Allen zwee. Voilà, merci. Schéine gudden Owend un Iech alleguerten fir haut déi véiert Sëtzung an dësem Joer. De Vote public vun der Sëtzung, dee geet haut mam Serge Thein un. D'Ali Altmeisch, hatt ass haut entschëllegt, krankheetshalber, an hatt huet dem Serge eng Procuratioun ginn, fir dann, dass hien a sengem Numm dann kann ofstëmmen. Mir géingen Iech och nach virschloen, den Ordre du jour liicht ze änneren. D'Leit vun der Post, déi hir Presentatioun solle maache kommen ënnert dem Punkt 4 eent, déi hunn duerno nach e Rendez-vous. Da géife mer proposéieren, dee Punkt dann direkt als Punkt zwee no der Schoulorganisatioun dann ze huelen. Dann eng Kéier kuerz, wat alles eent, zwee, dräi, lass war säit eiser leschter Sëtzung. Den eeleften Drëtten hate mer e Schëtter Moart, wou erëm vill Saache fir den Télévie verkaaft gi sinn. An do hat de Fotosclub och eng ganz flott Fotoshow gemat, mat ville flotten alen Erënnerungsfilmer. Dat war richteg schéi gemat. Da war den zwielefte Véierten d'Éierung vun de verdéngschtvolle Schüler am Centre mat engem flotte musikaleschen Encadrement. Hei muss ech mech beim Gemengerot entschëllegen. Ech hat zwar an der leschter Sitzung dat annoncéiert, datt dat wier, mee eis Servicer haten awer vergiess, Iech do offiziell eng Aluedung per Mail ze schécken, esou datt dat e Feeler vun äis war. Da war den dräizéngten véierten hat de Schäfferot och eng flott Entrevue mat mat enger jonger Entreprise, déi heescht WeConnect an dat si jonk Leit, déi probéieren Studente bei eelere Leit Zëmmeren ze vermëttelen. Dat heescht, dass Jonker kinnten da bei eeler Leit, déi eleng wunnen, wunne goen zu engem moderate Loyer a vläicht déi eng oder aner Klengegkeet gingen dann do mat upaken. Bon, dat ass e ganz flotten intergenerationelle Projet, dee wäerte mir deemnächst och eiser Familljekommissioun eng Kéier virstellen, mat hinnen doriwwer kucken an da wäerte mir dat hei an der Gemeng dann och e bësse lancéieren. Da war de fofzéngte véierten d'Séance académique am Centre fir den honnertsten Anniversaire vun der USAL. Der Unioun vun de Sociétés avicoles du Grand-Duché de Luxembourg, de Verband vun de Klengdéierenziichter. Dat wor och eng ganz flott Feier. Och hei muss ech mech entschëllegen, de Gemengerot, dass deen relativ kuerzfristeg invitéiert ginn ass. De Problem war awer elo awer hei net bei äis, mee d'USAL, déi, mir sinn dervun ausgaangen, dass si em Gemengerot eng Invitatioun geschéckt hätten, haten se awer net gemat. An dofir hu mer dat freides kuerz virdru gemaach. Bon, et war eng relativ flott Feier an ech wollt och do eisem Klengdéiereveräin e grousse Merci soe fir hiren Asaz a fir d'Organisatioun vun deem honnertsten Anniversaire. Mëttes war do och déi Staudeplanzaktioun vum SIAS, déi war zu Hesper. An an deem Kader hu mer hei an der Gemeng och elo iwwer 320 Staudeliwwerunge gemaach an et ass och relativ gutt bei de Leit ukomm, déi ganz Aktioun. Bon, relativ, se ass ganz gutt ukomm. De siwwenzéngte véierten hate mer dann och intern eng Presentatioun vun den Indicateuren am Kader vum Klimaupassungskonzept. Konzept, dat heescht, dat war dat, wat den Dan Flies äis d'lescht Kéier hei virgestallt huet, well et ass äis och ganz wichteg, dass eist Personal och déi ganz Indicateure kennt an och e bësse weess, wat hannert deem Ganze stécht. A si mussen och motivéiert ginn, do matzemaachen, well ouni si sinn déi Ëmsetzungen och schwéier. Dann hat mer den 18 Abrëll eng Reunioun vum Aarbechtsgrupp Masterplang fir de Schoulausbau. Do lafen d'Planungen elo fir déi éischt Phas vum Ausbau relativ gutt. Da war de leschte Samschdeg, den 22 véierte war Télévie-Dag dann hei zu Schëtter. Ech muss soen, dat war e ganz grousse Succès, deen Télévie-Dag. Mir konnten en Don vun 175.000 Euro un den Télévie maachen. Dat Geld hate mer och beim Ofschloss owes an eiser Keess. An d'nächst Joer wäerte mer och nach e klenge Scheck noreeche kënnen. Ech mengersäits krut nëmme positiv Retoure vun alle Bierger, déi do waren. An ech muss och, dofir wëll ech och haut den Owend hei e puer Mercien ausdeelen. Als alleréischt e ganz grousse Merci un de Serge Thein mat sengem Organisatiounscomité, déi iwwert alleguerten déi Méint hei vill an exzellent Aarbecht geleescht hunn. Dann awer och e ganz grousse Merci un eis Veräiner an un déi vill Privatleit, déi och gehollef hunn, Aktioune fir den Télévie op d'Been ze setzen. An ech mengen, et war wierklech och flott erëm eng Kéier ze gesinn, wéi mer an dëser Gemeng awer flott kënnen zesummeschaffen an och zesummenhalen, wann et awer drëm geet, esou Evenementer ze organiséieren. Dann mengen ech awer och nach e ganz grousse Merci un eis Servicer, eis Verwaltung, d'Relations publiques, eise Service technique, d'Conciergen, eis Aarbechter, well nëmme mat hirer Hëllef konnte mer déi super Organisatioun hei stëmmen, stemmen. An ech mengen, all, Dir hutt alleguerte gesinn, e Méindeg de Moien huet ee geduet, et wier ni eppes do lass gewiescht. D'Zelt war fort, alles geraumt, de Schoulsite war erëm an der Rei. Also ganz grousse Merci och u si. An dann och e Merci un d'Agence Maru, dem Christian an dem Sophie, well si hunn och gutt matgehollef an e groussen Deel dovun awer och benevol gemaach. An dann och Merci un d'Kollegen aus dem Gemengerot an eis Verstärkung dann, déi mat beim Vëlkerball ugetriede sinn an äis do och gehollef hunn, do de Schued e bëssen a Grenzen ze halen. Wéi gesot, et war e richteg flotten Dag, e volle Succès an ech mengen, et wor eng flott Reklamm fir d'Gemeng Schëtter no baussen. Den drëssegste véierten ass dann den éischten Classic Day, dat ass den nächste Sonndeg, mat alen Autoen hei zu Schëtter. D'Gemeng huet domadden net direkt eppes ze dinn, ech mengen dat ass e privaten Organisator. Ech wollt dat awer hei soen, well et kann dann awer sinn, datt do e bësse méi Verkéier, e bësse méi lass ass e Sonndeg wéi mir dat gewinnt sinn. Dann hu mer de sechste Mee eng Holzstee zu Waldschëtter am Katebësch, do gëtt dann e puer Stämm Laangholz versteet. An déi Stee, déi ass och ausschliisslech fir Bierger aus der Gemeng Schëtter, fir datt déi awer och nach e bëssen selwer dann Laangholz do kënne maachen. Owes ass do dann och den traditionelle Gala-Concert vun der Schëtter Musek. Dann hu mer de siwente Mee eisen éischte regionale Klimadag am Recycling Center, wou och e ganz Koup flott Aktivitéite virgesi sinn. Do sidd der all häerzlechst invitéiert. Den néngte fënneften ass dann den Europadag. Do giff mer eis moies um 9 Auer hei am Gemengerot begéine fir eng kleng Feier zesumme mam Gemengerot an Vertrieder vun eise Kommissiounen. Duerno ass d'Marche gourmande hei an der Gemeng, déi eis Sportskommissioun organiséiert huet. Dann hu mer den zéngte Mee d'Aweiunge vun deene 7 Zëmmer do am Haus 30 um Schënnbierg virgesinn. An dann duerno géife mer och d'Büroe vun, déi nei Büroen an der Schoul dann och aweien. Den zwielefte Mee hu mer d'Aweiung vun de Büroen hei uewen um Späicher vun eisem Service technique. Dann hu mer den dräizéngte Mee Schëtter Moart. Wéi gesot wäerte mer do Zelter fir déi verschidde Parteien a Gruppéierungen zur Verfügung stellen, wou da jidderee sech dann och virstelle kann. Dee selwechten Dag ass och erëm eis Nuit des Sports, och do mat ville flotten Aktivitéiten, wou der dann och alleguerten häerzlech wëllkomm sidd fir do dann derbäi ze sinn. Den 19 Mee hätte mer dann déi offiziell Aweiung vun eiser neier aler Quell. Dann den 21 Mee ass dee mëttlerweil och schonn traditionelle Biodiversitéitsdag. Den 23 Mee huet den Alain Iech och d'Invitatioun geschéckt, do wier de Buergermeeschterdag zu Mondorf. All déi, déi do wëlle matgoen, missten sech bei him dann och umellen. Dann hu mer de 24 Mee hu mer dann den nächsten an dann wahrscheinlech och leschte Gemengerot vun dëser Legislaturperiod. Dann nach e puer weider Informatiounen. Dir wësst, mir si scho laang am Gaang zu Altschëtter mat der, mat deem Juegdhaischen, wou mer bei der Ministesch gefrot hate fir dann dat Juegdhaischen als Abri pédagogique ëmzeklasséieren. Dunn hat mer, am Ufank ass gesot ginn, dat géing net goen. Du hu mer eng Autorisatioun kritt. An der Autorisatioun sting awer, mir, deen Abri dierf nëmmen zu 3 Säiten op sinn, fir äis awer egal wat ass, da misste mer do eng Wand erausrappen, dat heescht de ganze Buttek, hu mer besser mir rappen alles ewech. Dat heescht mir hu mol do e Recours gracieux gemat bei der Ëmweltministesch fir géint déi Autorisatioun a fir elo eng Erlaabnis ze kréien, dann do dat Haischen ze notzen, wéi et ass. Also et versteet kee wat do lass ass, mee et ass eng onméiglech Geschicht. Dann hutt Der och gesinn, dass dee fräie Posten am Sekretariat, dee war leschte Samschden an der Zeitung a mir probéieren deen nach kuerzfristeg ze besetzen. Wa mer dann och elo e Kandidat mat Erfahrunge sech da mellt, wäerte mer deen dann wahrscheinlech och an der nächster Sëtzung nach kënne besetzen. Wat de PAG ugeet, do war jo nach ëmmer ee Recours, deen nach unhängeg war an deen ass awer elo zréckgezu ginn, well dee PAP, deen am Fong, do ass e PAP geneemegt ginn an deen huet och am Fong deem entsprach, wat deemools deem Mann am Kader vu senge Reklamatioune gesot gi war géint de PAG. Dat heescht, deen huet säi Recours zréckgezunn. Dat heescht, de PAP, de PAG ass elo definitiv ofgeseent. Ech mengen, dat war eng Risenaarbecht. Do wëllt ech och nach eng Kéier hei all eisem Personal an och de Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot e ganz, ganz grousse Merci soe fir déi Mataarbecht, well en neie PAG an där Form, wéi mir dee elo gemat hunn, ech mengen, dat ass eppes zimlech Eemoleges. Ech weess net, ob dat an den nächste 50 Joer nach eng Kéier erëmkommt, kënnt. An dat war fir all Gemengen en Risenopwand. Dann hu mer och en neien Elektroauto kritt, deen am Budget virgesi war fir eis Aarbechter. Dee wäerte mer deemnächst och eng Kéier offiziell iwwerreechen. Mee. Am Moment gesitt Der e vläicht ronderëm fueren ouni nach, ech mengen, ass nach net bepecht, dat misst deemnächst geschéien. Do hutt Der och gesinn, dass d'Aarbechte vun der neier Kläranlag gutt viruginn. Do sinn, ginn am Moment déi Pieuen gegoss, déi Bueren, da ginn déi Pieuen betonéiert a verankert an dann duerno wäerten dann d'Terrassementer weidergoen. Et ass esou, am SIDEST hu mer och am leschte Comité en neien Organigramm arrêtéiert a mir hunn och, dat war gëschter, mir hunn do och eng Directrice adjointe elo agestallt, déi den aktuellen Direkter soll ersetzen. Dee wäert elo, dee fänkt elo un, nëmme méi hallef ze schaffen an da wäerten déi nei Persoun aweisen an fir dass dann awer, wann hien dann definitiv a Pensioun geet, dass hien dann, dann do och ersat gëtt. Mir wäerten och kucken, do sinn nach ëmmer déi Rapporten nach net komm vum CIDES, ech hunn haut eng Kéier Rappel gemaach, dass déi och kommen an dass déi de Conseil déi kritt. Do si mer schonn laang derhannert an dass mer dat awer maachen. Voilà, dann hu mer nach dee Chantier zu Minsbech an der Haaptstrooss beim Smatsch Richtung Autobunn. Ech mengen, do geet et och net esou séier viru wéi dat erwaart gi war. Do läit esou vill an der Strooss, dat ass immens Gekniwwels do an dat wäert och nach e bëssen daueren, bis mer do derduerch sinn. Ech mengen, all déi, déi laascht fueren, gesi wat d'Jongen sech do musse ploen. Also dat ass wierklech keen einfache Chantier, mee dat muss elo awer eng Kéier gemat ginn an dass mer dann och do Rou hunn. Voilà, wat de Rescht ugeet vun eise Chantieren, d'Rue du Village, bah, déi ass praktesch fäerdeg. Do sinn nach e puer Klengegkeeten ze flécken an ze maachen. Do wäerte mer elo an den nächsten Deeg, gëtt nach un den Trëttoire e puer Saache geschafft. Et mussen awer och nach eng Kéier an der Strooss puer Kanal, also puer Deckelen, Kanaldeckelen ersetzen, déi sech scho gesat hunn. Dat muss den Entrepreneur maachen op Garantie, mee dat wäerte mer an der Päischtvakanz maachen, wou awer manner Verkéier ass an och kee Schoulbus fiert. An der Rue de Senningen, do si se mat, also déi ganz Réseausaarbechte sinn do fäerdeg. Do si se am Gaang d'Borduren an d'File de Pavéen ze setzen. Et ass och esou, do hu mer och deen Terrain kaaft, wou hannen déi Vëlospist soll drop kommen. Deen hu mer, si mer mam Proprietär eens ginn, mir hunn deem deen elo ofkaaft. Mir haten do jo e Contrat de location gemaach. Mee dann ass et eisen an dann si mer do och fir d'Zukunft gutt. Bon, dann hu mer nach an der Rue de Luxembourg dee PAP, wann ee Richtung Bielerbronn erausfiert lénks, do si mer nach mat Ponts et Chaussées am gaang fir ze kucken, wéi déi Strooss gefléckt gëtt, well do sinn ëmmer nach déi Traverséen do net propper gefléckt. Do musse mer mat hinne kucken. An d'Syndikat vu Schraasseg, déi haten elo hir Generalversammlung, déi hunn eis och nach un d'Häerz geluet, do nach ze kucken, fir nach e puer Ofännerungen un där Insel ze maachen, well déi awer anscheinend deelweis iwwerfuer gëtt vu Camionen an esou. Muss dat dann eng Kéier kucken. Gutt, de Wee op de Quai vun der CFL, vun deem mer och scho e puermol hei geschwat hunn, do soll moar Creos dann endlech déi Luute montéieren, dass dat dann och fäerdeg ass. D'Entrée Schlassgewan, do si se nach ëmmer mat de Réseaux amgaang déi Réseauen ze leeën. Dat ass och net deen einfachste Chantier. Ech mengen, de Problem ass, dass mer och ëmmer do mussen de Schoulbus duerchkréien an d'Leit da eraloossen. Mee et geet awer virun an dat misst och an den Délaië goen. D'Sanéierung vun eiser aler Quell, wéi gesot, déi ass och ofgeschloss. Dat soll, déi soll elo definitiv, soll do elo alles a Betrib geholl ginn an den nächsten Deeg. Dann, jo, de Klapp, dat hu mer elo just gesot, de Ralenteur um Ralentisseur, wann een an d'Neiäschen erakënnt, ech weess net, ob Der schonn all eng Kéier do driwwer gefuer sidd, bei der Kapell do, deen ass fäerdeg, deen ass relativ gutt ze fueren, wann ee mat 50 fiert, mee et ass awer net esou, datt wann ee mat 50 fiert, datt dat da esou rabbelt wéi verschidden aner Ralentisseuren, wéi deen zu Iwwersiren, dee Berliner Kissen. Hei ass am Fong net schlecht a wéi gesot, mir hate jo gesot, mir géifen deen als Test maachen an da géife mer kucken, fir därer dann an der Rue Principale um Neihaischen vläicht nach puer ze maachen, well d'Leit bekloe sech do, dass do ëmmer relativ séier gefuer gëtt, am Moment vläicht e bësse manner, well net grad esou vill Verkéier duerch d'Rue de Senningen do geet. Mee do sinn ënnen déi Parkbuchen och agezeechent, wou jo och de Verkéier géing berouegt ginn, mee do steet ni en Auto an dat ass e bëssen de Problem, soudass do jidderee relativ duerch. Séier duerchfiert. De PAP Schënnbierg, do sinn d'Infrastrukturaarbechten am gaangen. Do si se mam Kanal am gaang. Hei ënnen hutt Der gesi wou dee klenge Wee erageet vis-à-vis vum Cat Hotel, do schaffe se do. Wat den Héichbau ugeet, do ass hei um Späicher d'Büroen, déi si souwäit fäerdeg. Do si se nach, hu se nach d'Trap hei ugestrach, dat hutt Der warscheinlech geroch wéi Der erakomm sidd, mee Déi missten da fir d'Aweiung fäerdeg sinn. De Schënnbierg, hunn ech elo grad gesot, do sinn d'Schlësselen un d'Wunnengshëllef schonn iwwerreecht ginn, dass déi Jonk och do kënnen, dass si sech schonn do kënnen ariichten, dass dat och deemnächst misst klappen. Masterplang Schoul, do lafen d'Aarbechten och. Reunioun mam CGDIS, ITM ass elo virgesinn, dat klappt och alles. Dann de, wat de Multifunktionell ugeet, dat heescht fir eis ass dat de Recycling Center, den Atelier vun der Gemeng, Pompjeeën an Ponts et Chaussées. Do si mer elo mam Syndikat zwee si mer esouwäit am Gaang, dat ass do hu mer en Arrangement, Nidderaanwen ass och eens, fir datt mer do dee Wee kréien. Et ass awer esou, datt elo bemol Ponts et Chaussées do nach erëm Problemer huet. Déi sinn eis am Ufank nogelaf, fir do kënne matzemaachen. Elo bemol soe si, jo, nee, mee mir hätten awer gär, datt eist Gebai fäerdeg ass an ier mer do, ier mer fir deen Terrain hierginn. Mir hunn awer elo mat der Direktioun vun der Ponts et Chaussées e Rendez-vous elo mol gefrot, fir datt mer dat awer klären. An well den APS ass esouwäit fäerdeg vun deem Ganzen, mir hunn déi ganz Zäit mat hinnen hin an hier diskutéiert a lo, gutt, mee dat wäerte mer och dann den nächsten Deeg klären. Voilà, d'Extensioun vum Centre culturel, déi Büroen, déi sinn och fäerdeg. Mir sinn elo och amgaang, déi ëffentlech Toilettë wäerten och elo opgoen fir déi gutt Saison, soudass dat och leeft. Dann hei 107 rue Principale, do hate mer jo e bësse Startschwieregkeete mam Noper. Do war elo nach eng Kéier, dass op eemol eis Aarbechter um Noper sengem Daach geturnt sinn, ouni hien eppes ze froen. Do war elo mol eng ganz kloer Reunioun um Chantier, wou awer elo den Entrepreneur Bescheed gesot kritt huet, wou de Patron och do war. Dat misst elo klappen. Se däerfen och net méi samschdes schaffen, well ëmmer samschdes ginn déi gréisste Kalwereie gemat, wa kee wäit a breet ass. Mee do si se am Gaang, de Rénganker do ze betonéieren, an soudass dann och elo den Daach do kann da gemat ginn. Rue des Jardins, do si mer am gaangen. Dann hu mer den FC Minsbech, do soll elo endlech déi Soumissioun lancéiert ginn. Dat misst an den nächsten Deeg Och geschéien. An dann d'Spillplaz an der Uecht, do, dat wäert ufanks Mee wäert et do ugoen. Mir hunn den Noperen och do geschriwwen, datt déi Aarbechten och elo uginn, fir déi an d'Rei ze maachen. Dann hutt Der och gesinn, um Groussbuer, do sinn e puer nei Spiller installéiert ginn, Klotergerüst, eng kleng Lokomotiv an e puer esou Saachen. Déi sinn nach zou, well d'Abnam duerch de Kontrollbüro nach net gemaat ass. An déi ass elo fir de fënnefte Mee virgesinn. Éischter ass dat net gaang. Duerno wäerten déi Spiller da kënne benotzt ginn. An Dir hutt och gesinn, dass déi Sonneseegelen, déi geliwwert gi waren, och elo ersat gi sinn. Déi waren net gutt, déi se geliwwert hu se elo ganz neier gemaach. A dann hu mer vis-à-vis am Leeëgronn hu mer och nach ëmmer esou Spill, wat déck gezeecht war, zou war. Do hat mer do der Firma elo Drock gemat, dat misst fir dës Woch ersat ginn. Du waren d'Jonge gëschter do. D'Stécker, déi d'Firma geschéckt hat, sinn ze kuerz anscheinend fir d'nächst Woch. Giff mer dat dann och hikréien fir e puer Brieder ze ersetzen. Do gesitt der wat heindo wéi laang esou Chantiere kënnen daueren. Dann wat de Klimapakt ugeet, do krute mer viru kuerzem d'Zertifizéierung fir déi 65 Prozent iwwerreecht. Do hu mer awer elo den 12 Mee den erëm en Audit fir dann iwwer 80 Prozent si mer am Moment an, soudass mer do och Gold wäerten erreechen an deem Audit. Dann hu mer och d'Naturpakt-Zertifizéierung, hu mer och 40 Prozent erreecht. Déi wäerte mer och elo um Naturpaktdag iwwerreecht kréien. Dann, bon, hu mer nach d'Mbox an der am Parc d'activités. Do si mer amgaangen, do ass eng Offer ugefrot. D'Mobilitéitskonzept wäert Der herno hei virgestallt kréien. Dann hu mer och, si mer och amgaange fir Vëlosopluedstatiounen bei der Gare zu Minsbech ze maachen fir Elektrovëloen. Do hu mer d'Permission de voirie ugefrot an da misst dat och deemnächst kënnen installéiert ginn. Fairtrade wäert de Claude nach e puer Saache soen. Digitaliséierungskonzept si mer och am Gaang, verschidde Saachen ëmzesëtzen. Do hu mer och eng Iddi fir Schëtter ouni Pabeier. Dat heescht, dass an Zukunft d'Leit äis, déi de Gemengebot, also all, alles vun der Gemeng a Pabeier wëlle kréien, äis musse soen, hei, ech wëll dat am Pabeier. An da mussen déi och e Flyer, en Depl, en Autocollant op hir Bréifkëscht maachen an da kréien se just déi Pabeier verdeelt an déi aner kënnen alles elektronesch kréien. Mir sinn am gaangen do e System en place ze setzen. Dat heescht, kritt een all kleng Notifikatioun, wann eppes Neis do ass an da kritt een dat informateschem Wee. Voilà, dann hu mer, jo, nach wat d'Kommissiounen ugeet, d'Klimateam, also Klimateam, Naturteam, d'Ëmweltkommissioun, do, déi hunn eis gesot, dass et am Fong déi, ëmmer déi selwecht Leit an der Ëmweltkommissioun sinn, am Klimateam, am regionale Klimateam, dass do oft dat selwecht geschwat gëtt, och dann an der Landwirtschaftskommissioun. An do sinn d'Kommissiounen amgaangen, sech Gedanken ze maachen, fir ze kucken, wéi, fir och eng Recommandatioun un den nächste Gemengerot ze ginn, wéi een am beschten déi Kommissioune kinnt opstellen an déi Teamen, datt awer net d'Leit dräimol dat selwecht mussen oft héieren, datt dat wierklech jiddereen e bësse méi vläicht se anescht zesummenzesetzen, mee do si si amgaang och eng eppes auszeschaffen. Voilà, an dann fir de Rescht, mä ech hutt och gesinn, datt iwwerall un eise Gebaier Këschten opgaang ginn fir Fliedermais, Vullen an dat leeft och weider. Dann meng allerleschten Informatioun, déi dann vläicht e bësse méi witzeg ass, ech mengen, dass, ech wollt lech awer elo soen, dass mer elo den Jugendkommunalplang dann awer elo komplett ëmgesat hunn. Ech mengen, Dir wësst et jo alleguerten, deen eenzege Manktem, deen déi Jonken an der Gemeng gesinn hunn, dat war, datt mer kee Kebab-Restaurant haten. Deen ass elo säit e Méindeg hei op. Ech mengen, dee Mësstand ass elo behuewen. Mir hu jo do kee Mérite drun, mir alleguerten, mee dat leeft och. Voilà, ech mengen, dat ass alles, wat ech ze soen hat. Dann giff ech d'Wuert nach viru ginn un de Serge, dee wollt och nach e puer Wuert soen iwwert de SIGI. Jo, gudden Owend alleguerten. Bah, merci mol nach fir deng Wierder wat den Télévie betrëfft. Dat war wierklech eng flott Experienz. Heiansdo méi ustrengend, heiansdo manner ustrengend, mee gutt. Wéi s du elo gesot hues vum SIGI, ech mengen, Dir hutt jo alleguerte matkritt, datt den Yves Wengler jo schonn am Mäerz demissionéiert hat vu sech aus. Do ass et dann mat dem 209. an 210. Comité weidergaangen. Den 18. Mäerz war den 209. Do ass dann d'Sitzung a sech vum éischte Vizepresident, vum Nico Jacobs, presidéiert ginn. An dat war awer allerdéngs net vu laanger Dauer, well an där nämmlechter Sitzung war och um Ordre du jour, fir den neie President ze wielen. An doranner ass dann de Philippe Meyers, de Schäffe vun Dippech, bestätegt ginn. An dorops hin, op déi Wiel, ass dann och d'Diskussioun erëm eng Kéier opkomm iwwert den éischte Vizepresident, iwwert den Här Jacobs, well hien am Fong geholl net esou richteg agesinn huet vu senge, vu senge Problemer, déi en och am Comité hat. Do ass dann effektiv och e Vote secret gemaach ginn an hien gouf doduerch dee Vote dann demissionéiert. Soudass a sech am Büro dann och d'Plaz vum éischte Vizepresident elo erëm fräi ass. An där nämmlechter Sitzung sinn awer och, de Reporter huet geschwat vun engem, de Reporter.lu huet geschwat vun engem holprigen Neustart. Dat war effektiv och e bëssen de Fall, well den Här Jacobs huet dee Moment och direkt de Sall verlooss. An do ass et da mam neie President weidergaangen. dass am Ordre du jour, wat all verschidde Punkten, wat d'Nominatioune waren, déi sinn dunn erofgeholl ginn. An elo an der, wat awer an deeër, an deeër Sitzung wichteg war, dat ass, dass eng Commission de redressement genannt ginn ass, déi dem Büro a sech bäisteet. An dat sinn a sech d'Memberen, déi elo déi ganze Zäit am Aarbechtsgrupp waren an déi nach net Member vum Büro waren. An do sinn ech dann och elo an deer Commission de redressement mat derbäi. Gläichzäiteg ass awer och op Fuerderung vun der Déifferdenger Gemeng eng Commission micro-informatique an d'Liewe geruff ginn, wou dann a sech d'Informatiker vun e puer Gemengen sech dann regelméisseg wäerte mat de mat de Direktiounen, mam Büro vum vum SIGI elo gesinn, fir a sech e bëssen aus deeër Situatioun, déi jo e bëssen holpreg ass, erauszekommen. Gutt, elo am leschte Comité, net méi spéit ewéi gëschter, do konnte mer effektiv de ganzen Ordre du jour duerchzéien an et sinn Nominatioune gemaach ginn an effektiv ass et elo, et mierkt een och innerhalb vun den Delegéierten, et waren interessant Diskussiounen, wou virdrun e bëssen d'Leit souzen alleguerten do, d'Delegéierte souzen do, et si weider keng Froe komm. Mee elo awer, et mierkt een, dass dat Ganzt awer elo lieft an dass dat Ganzt vill méi dynamesch gëtt am SIGI. Voilà, ech mengen, méi kann ech elo dozou net soen, mee ech denken, dass mer op engem flotten a gudde Wee sinn an dass elo eng flott Equipe en place ass, déi wäert fir d'Zukunft vum SIGI suergen an domadder och dem Personal garantéieren an déi brauchen dann, déi kënnen hir Ängschten e bëssen ofleeën, déi se elo déi ganzen Zäit haten. Merci. Voilà, merci Serge. Ech meng Merci och fir däin Asaz am Kader vun deem Ganzen, well ech hu jo matkritt, wéi vill Reuniounen do waren am SIGI an wéi vill Stonnen och do drop gaange sinn. Dann hoffe mer, dass dat elo besser weidergeet, wéi et bis elo gelaf ass. Da géif ech dem Claude d'Wuert ginn, dee wollt eis och nach e puer Saachen iwwer e puer Syndikaten e klenge Rapport maachen. Jo, och vu mir e schéine gudden Owend a villmools Merci fir d'Wuert. Ech fänken dann, wéi s de schonn ugekënnegt has, Jean-Paul, mam Fairtrade un. Ech mengen, duerch d'Fairtrade-Zertifikatioun hu mer jo missen e Fairtrade-Grupp grënnen. Dee kënnt dann och reegelméisseg zesummen. Ech mengen, d'Haaptacteuren an deem Grupp sinn awer d'Schoul an d'Maison Relais, wou et ganz vill Atelieren a ganz vill Projete ginn, wou mat de Kanner zesumme geschafft gëtt. An ech mengen, dat ass jo och pedagogesch ganz wichteg. An da gëtt déi Notioun vu Fairtrade och fréi un si erubruecht. Ech mengen, Fairtrade ass jo och ëmmer complémentaire zu lokale Produiten notzen. An an deem Sënn siche mir dann och ëmmer Aktivitéiten ze maachen. Mir hate jo och schonn eng Kéier Stand hei um Moart, mam, dee vum Fairtrade Comité organiséiert war. A wat mer elo amgaange sinn ze maachen, dat ass, mir sinn amgaangen eis Restaurateuren ze demarchéieren. Mir gi se bei se, mir schwätze mat hinnen. Mir hunn der elo zwee hannerun eis. Mir wäerten awer den Tour maachen. An do hu mer och scho ganz gutt Resultater. Do huet schonn een, deen éischte wou mer hi waren, ech mengen ech dierf se hei nennen, fir deen Effort dee se gemat hunn, de Restaurant Bivio, déi elo op oder op hirer Kaart Fairtrade Menüe fannt, also Menüen déi dann extra bewosst mat Fairtrade Produiten hiergestallt sinn an dann op der Kaart och esou ausge Wise sinn. Et geet also hei ëm Promotioun. Ech menge mir selwer maache jo keng Zertifikatioun, mir verbidden och kengem Restaurateur eppes, mä mir hätte gär, datt se mat op dee Wee ginn. An ech muss eigentlech soen, datt mer do ganz e flotten Echange haten elo déi zwou Kéieren an datt déi och ganz gewëllt sinn, do Efforten ze maachen a mat op dee Wee ze goen. Da wëll ech nach soen, datt d'Fairtrade-Wochen 2023 vum éischte bis de véierzéngte Mee sinn. Dat ass dann déi national Sensibiliséierungscampagne fir de Fairtrade. Dann giff ech zum ORT kommen, zum Office Régional de Tourisme. Do war Generalversammlung, dat war den 21. Mäerz am Centre Culturel Al Schmelz zu Stengfort. Do ass fir d'éischt emol den neien, oder de Président faisant fonction elo virun de Gemengewahlen, Henri Kreyer bestätegt ginn. Den Tom Faber, dee virdrun President war, dee kann dat net méi sinn, well en net méi Member vum Conseil d'administration ass. Firwat dat esou ass, kann ech leider net erklären, weess ech net. Et ass einfach esou. Hien huet awer op där Generalversammlung och Merci gesot kritt fir seng gutt a flott Aarbecht, och vum Minister Lex Delles, deen och present war, deen eigentlech och ëmmer present ass, wann den ORT Generalversammlung huet. Dann hu mer den Aktivitéitsbericht do virgestallt kritt, ginn ech net am Detail drop an. Hei ass e, wann een e wëllt kucken. Do ass och de Budget mat dran, deen ass awer net richteg, do ass et e Complément derzou ginn. Dat soen ech just, fir wann ee sech d'Broschür ukuckt, dass dat aner Zuele sinn, déi derno ofgestëmmt gi goufen. Ech menge wat gutt fonctionnéiert, dat ass de Slow Tourism. Also d'Leit, och vill Lëtzebuerger, déi hei zu Lëtzebuerg profitéiere vun Aktivitéite mat ebe Leit zesummen, déi an deem Beräich esou Saachen ubidden. Et geet drëm, net hektesch dorëmmer ze reesen, mee eben un Aktivitéiten deelzehuelen a sech ze interesséiere fir déi national oder lokal Kultur an déi lokal Produktioune vu Produiten an esou weider. Ganz gutt ass och den Tourismus mam Vëlo geboomt. Wahrscheinlech huet d'Pandemie do natierlech mat ragespillt, muss ee kucken, wéi et weidergeet, mee do war op jidden Fall ganz kloer en Trend ze erkennen. Dann ass awer och virgesinn, eng Statutenännerung ze maachen, déi soll nach am Juli gestëmmt ginn. Dat ass da wahrscheinlech ier deen neie Conseil d'administration steet, mee do geet et nëmmen ëm Klengegkeeten, haaptsächlech administrativ Saachen. Et soll zwar och den Numm vum ORT soll ugepasst ginn, dee soll ORT Guttland genannt ginn, well dee Centre Ouest, dat ass éischtens emol komplizéiert, schwätzt net jiddwereen un a mir gesinn eis och do méi als mat der Identifikatioun Guttland gutt vertrueden. Do soll also den Numm ugepasst ginn. Da sollen Klengegkeeten drageschriwwe ginn, wéi dass eben de Courrier ka per Mail geschéckt ginn an esou weider. Dat wat haut üblech ass, wat awer nach net esou an de Statute stoung. Dann ass och eng Upassung virgesi vun den Unzuel vun den ASBLen, déi do dierfe Member ginn. Déi war am Ufank war dat begrenzt, mee mir mierken awer, datt mer gutt mat all deenen ASBLen, déi do eben an deem Beräich täteg sinn, zesummeschaffen an déi Begrenzung soll einfach opgehuewe ginn. Dat mécht kee Sënn. All asbl, déi do wëllt Member ginn a vun der Generalversammlung akzeptéiert gëtt, kann och dann oder soll Member ginn. An dann ass nach eng kleng Ännerung, D'Horesca, déi ass haut net am Comité exécutif vertrueden an dat ass awer och zum Nodeel vun den Décisiounen, déi do geholl ginn, soudass do och soll eng Plaz opgemat ginn, dass dee Vertrieder och do ka matschaffen. Da gëtt de Beitrag vun 3 Euro pro Awunner op 4 Euro gehuewen, well et soss mam Budget net méi opgeet. Ech muss awer dozou soen, dass och de Subsid vum Ministère och an d'Lut gaangen ass. Dee war am Bilan 2022, nee am Budget 2022 mat 238.000. Euro virgesinn. Et sinn der 214.000 ausbezuelt ginn. Dat hänkt och ëmmer deelweis vun de Projeten of. An dann ass awer elo am Prévisionnel 2023 mat 242.000 Euro virgesinn. Also och de Ministère bezilt méi an dat Dëppen, mee och d'Gemenge musse bäileeën. Et muss een dozou soen, dass jo och den ORT elo emol seng Rythme, seng Fréquence de croisière do fonnt huet an dass ebe méi Ressourcen, méi Personal do sinn, dass méi Projete lafen, d'Publikatioun verbessert gouf. Also ech mengen, do sinn e ganze Koup Saachen, déi erklären, firwat déi Dépensen elo méi héich ginn, niewent d'Klamme vun de Präisser allgemeng, vun den Indextranchen, déi och do mussen ausbezuelt ginn. Ech mengen, dat ass ze justifizieren an dat ass jo och nach kee Montant, deen zesummekënnt, wa mir do 4 Euro pro Awunner bezuelen. Dann hu mer och Projeten an der Gemeng, déi lafen. Do ass de Projet vun de Wanderweeër, déi nei organiséiert ginn, wou nei Kaarten a besser beschëldert solle ginn. Dat leeft, deen Dossier, dat ass esouwäit fäerdeg. Do hu mer just, och d'Droits de passage sinn do elo mol formaliséiert ginn. Do ass nach mat engem Proprietär dat ze klären, well d'Situatioun do fir hien net esou kloer ass. An dat leeft nach an da misst deen Dossier fäerdeg ginn an da kann een hei och méi nach doriwwer Informatioune ginn. Da soll awer och nach e Projet, deen ass nach net amgaangen, mee dee soll awer kommen, och fir de Vëlos, fir de Vëlo, awer hei ass de Mountainbike dann ugeschwat, also e Parcours ausgezeechent ginn extra fir de Mountainbike. Zu Nidderaanwen hu mer dat schonn, och mam ORT zesummen, an do gëtt awer elo deemnächst dru geschafft. Och do ass den Daniel Flies, meng ech, mat am Coup a mir hunn de Mëtten nach zesumme geschwat. An hie bleift och do hannendrun. Dann gëtt de sechste Mee ginn déi nei Qualitéitswanderweeër Guttland-Réiz, déi ginn do offiziell agewien, och an der Presenz vum Minister Claude Haagen. De Lex Delles ass do leider entschëllegt. Dat war elo eng Informatioun, déi d'Member vum Conseil kritt hunn. Ech deelen dat einfach esou hei mat. Dann war ech gëschter de Schäfferot vertrueden, déi excuséiert waren op d'Generalversammlung vun der Enercop. Déi ass, war gëschter am Centre culturel um 7 Auer. Do waren ëm déi 40 Coopérateure waren do, vun 140 Aktionären, also déi Parten an der Enercop hunn. An de Statut, iwwer nieft dem statuareschen Deel, wou d'Konten natierlech virgestallt ginn ass, den Aktivitéitsbericht, wou een och gesinn huet, datt de Comité vun der Enercop och soss vill schafft niewent den Anlagen, déi se geréieren, hu mer do och déi Anlagen alleguer presentéiert kritt. Et sinn der siwe Stéck, déi am Moment fonctionnéieren, zwou zu Schëtter, déi kennt Der, eng um Pavillon, eng op der Maison Relais, zwou zu Contern, eng zu Sandweiler an zwou zu Nidderaanwen. D'Kapital ass plus minus 330.000 Euro. An et ass och decidéiert ginn, datt de Benefice vun 2022, ronn 26.000 Euro, datt do näischt ausbezuelt gëtt, mee datt déi Suen an nei Anlagen investéiert ginn. Et gëtt och Potenzial fir nei Anlagen. Do soll eng ganz grouss Anlag, dat gëtt dann déi gréissten, op den CIPA vun Nidderaanwe kommen. Do ass dann gëschter och gefrot ginn, d'Generalversammlung, ob se dermat d'accord wier oder et ass de Verglach gemat ginn zwëschent enger Anlag, déi eleng aus europäesche Baudeeler géing gebaut ginn oder eben eng, wou och aus Asien Deeler kommen. Déi Anlag, déi gëtt 8 Prozent méi deier, mee et ass awer du gesot ginn, fir dann awer op dee Wee ze goen, also déi Méikäschten, déi sinn accordéiert ginn, fir dass dann hei just europäescht Material verbaut gëtt. Also vun der Qualitéit hier ass dat dat selwecht. Déi sinn och zu 100 Prozent recycelbar dono an anscheinend sollen se souguer liicht besser sinn an der Performance. An dat ass gëschter do decidéiert ginn, an well den Optrag, dee misst elo nach erausgoen, am Abrëll elo, fir dass eng Garantie do ass, dass bis den 31. Dezember dës Anlag kënnt a Betrib geholl ginn. Dat ass d'But, well dann erëm eng Kéier d'Aspeisepräisser änneren. Also déi sollen nach dëst Joer un d'Netz goen. Elo ass et awer esou, dass do awer op der Säit vum CIPA nach Saachen ze kläre sinn. Also fir d'Anlag, dat klappt, vun der Enercop, do ginn et keng Problemer, mä et muss een elo kucken, ob de Chantier um CIPA do net e Stréch duerch d'Rechnung mécht. Mir hoffen natierlech alleguer, dass dat net esou wäert sinn. Voilà, da war awer och, ah jo, dann nach ee Punkt, deen steet op där aner Säit, dee hat ech elo bal vergiess. Et gëtt och d'Méiglechkeet fir eventuell eng Photovoltaiksanlag, dat géif och eng ganz grouss ginn, déi ass just begrenzt duerch d'Leeschtung vun deem Traffo, deen do steet. Dat wär um Schéisstand uewen um Senningerbierg. An dat ass awer do esou, dat ass jo dann e Privatdaach. An do muss nach gekläert ginn, also den Här Kopp huet elo mol gekuckt, wat eng Anlag do géing kaschten, wéi eng Méiglechkeeten datt et ginn, wéi eng technesch Viraussetzungen. A wa se déi Informatiounen alleguer hunn, da musse se nach eng Kéier sech mat dem, mat der asbl vum Schéisstand treffen, fir ze kucken, vue datt dat e Privatdaach ass, zu wéi enge Konditiounen datt se deen dann zur Verfügung gestallt kréien. Dir wësst, datt alleguer déi Gemengendiecher zu engem Locatiounspräis vun engem Euro zur Verfügung gestallt ginn. Ob dat hei och esou wäert sinn, déi Fro ass nach op. Mee do wier dann och Potenzial fir eng grouss Anlag ze bauen. Da kommen ech op de Comité vum SIAS. Dee war, elo hunn ech den Datum hei net méi. Bon, ech mengen, dat ass och elo net esou wichteg. Do waren net elo all ze vill Punkten um Ordre du jour. Ech mengen, do ass eng Kéier emol de Procès-verbal ofgestëmmt ginn. Da ass awer och d'Approbatioun provisoire vun de Comptes et profits et pertes vum Bilan gemat gi vum Exercice 2021. An et ass awer och, et sinn awer och verschidden Dekonten fir den Exercice 2022 gestëmmt ginn. Dann ass nach de PPF 2023 bis 2026 presentéiert ginn. Dann hu mer verschidden Informatioune kritt iwwer de Pacte Nature an dono hu mer Informatioune kritt iwwer d'Subsiden, déi mer vum Ëmweltministère musse kréien a wou et am Moment e bësse Problemer gi fir déi auszebezuelen. Dat hänkt net un hinnen. Dat ass alles esou preparéiert ginn, déi Dekonten an alles, wéi dat an de Conventioune festgehale ginn ass. Mee dass de Contrôle financier, deen elo Problemer do gesäit, dee mengt, dat hätt missen anescht gemaat ginn. Dat si Kontrakter, déi elo 5 Joer lafen, déi 4 Joer laang elo esou ausbezuelt ginn. An elo ass op eemol e Problem do. An dat si se amgaangen ze klären, alleguer d'Parteien zesummen. A mer hoffen, dass mer do geschwënn eng Léisung fannen. Et ass och keen dergéint, fir dat ze änneren. Wann de Modus eben ännert, da soll dat ugepasst ginn. Mee eben da bei den neie Kontrakter an net elo, wou elo schonn dat esou laang leeft a kee Problem war, dass mer do elo op eemol Dat geet ënnert anerem ëm Stonnentariffer, déi elo esou net méi akzeptéiert ginn, déi awer ëmmer esou waren, wou een och noweise ka firwat déi esou opgestallt goufen. An bon, dat ass ëmmer eigentlech iwwer d'Flächen och ofgerechent ginn an doduerjer sinn déi Rechnungen esou gemat ginn, wéi se eben do sinn. An wéi gesot, dat schéint elo net méi gutt ze sinn. Dann hu mer nach iwwer e Projet geschwat, Holz vun hei. Do geet et drëms, dass mer eigentlech als SIAS wëlle just de Promoteur si fir esou e Sigel an dass et dann eben och einfach war, ënnert deene Gemengen, déi Member am SIAS sinn, Holz ënnerteneen ze liwweren, ze tauschen, dass ëmmer nach dann awer Holz vun hei an eben an där Gemeng, wann elo zum Beispill Schëtter wëllt seng Bänke bauen a mir hunn dat Holz net, dann hätt een dat kënnen oder kann een dat op Weiler-la-Tour siche goen oder wéi et dann och ëmmer ass, dass dann ëmmer nach vun Holz vun hei, et geet jo ëm de regionale Status, quitte dass en déi Bänken, also de SIAS stécht do guer keng Suen dran, de SIAS bezilt och keng Bänk, dat muss ëmmer deen nach selwer maachen, deen déi Bänk gären hätt, mee et geet einfach drëm, dass mer e gemeinsamen Sigel hunn an d'Plattform ass eben de SIAS fir dat ze maachen. Dat ass eigentlech vun de Gemengen och elo gutt ukomm, mä dat hëlt elo mol jiddweree mat bei sech heem an d'Schäfferéit an an d'Gemengeréit. Mee wéi gesot, et stieche keng Suen dran, et geet just drëm fir gemeinsam dat dann ze promovéieren. Dono war den traditionelle järleche Banquet vum SIAS, dofir war dann och also de Comité e bësse méi kuerz. Dann wësst Der jo, dass mer am SIAS och de Comité fir regional Zesummenaarbecht fir de Quelleschutz hunn, de SIVA, an deen hat elo 4 Informatiounsversammlungen organiséiert fir d'landwirtschaftlech Kooperatioun. Do war eng Versammlung zu Mondorf, eng zu Éiter, eng zu Fluessweiler an eng zu Jonglënster. Zu Mondorf waren elo manner wéi 10 Interessanten an an den aner Versammlunge waren der vill. Hei zu Éiter waren der ganz vill, also ech géing mol mengen 40 Leit, déi sech dofir interesséiert hunn. Dat war en interessanten Austausch. Ech mengen, do sinn interessant Froen op den Dësch komm. Dat si jo och lauter Experten eigentlech, eis Landwirtschaftsleit, déi aus der Landwirtschaft kommen. A mir hunn och elo schonn véierels vun Kooperatiounsverträg ënnerschriwwen zeréckkritt. Den Delai geet awer nach bis de 15 Juli. Do kann ee sech also erwaarden, datt, am Ganze sinn et 70 Leit, déi do kënne matmaachen, datt do nach vill erëmkommen. De Beitrëtt ass jo, kascht d'Leit och näischt. Si engagéiere sech do eben mat ze schaffen an un deene Mesuren, vun deene Mesuren ze profitéieren. Si kréien also do Servicer offréiert. déi natierlech och zum Deel ze bezuele sinn, mee et ass am grousse Ganzen awer, menge mir, eng Win-win-Situation, fir do zesummen ze schaffen. Also vläicht hunn ech nach just eng Informatioun fir déi Leit, déi interesséiert sinn, das Klimabündnis, wou d'Plenière elo de 15. Mee am Oekozenter Pafendall ass. Voilà, wann zu deene Punkten nach Froe sinn, probéieren ech ze äntweren. Merci. Jo, Nico huet eng Fro. Jo, ma ech soen dem Claude Merci fir déi ganz interessant Virféierungen. Ech hätt just do e Commentaire zum Tourismus oder villméi eng Indikatioun. Dir hutt wahrscheinlech all matkritt, dass gëschter an der Chamber e Gesetz gestëmmt ginn ass, wat de Minister Lex Delles proposéiert huet, dass et geet drëms en e Fënnefjoresfinanzéierungsplang fir Investissementer am Beräich vum Tourismus. An et sinn Investissementer, déi kënnen, déi sollen Gemengen, Gemengesyndikater oder ëffentlech Infrastrukture maachen. An Claude, du hues virdrun do geschwat vun deem Projeten oder vun zwee Projeten, wann ech dat richteg verhalen hunn, Vëlosweeër hei an der Gemeng. No deem, wat ech verstanen hunn an deem Projet de loi oder an deem Gesetz, wat gëschter gestëmmt ginn ass, kënnten esou Projeten och vun der Finanzéierung, vun den Finanzéierungsméiglechkeeten do profitéieren. Duerfir ass meng Fro un dech, Huet ons Gemeng oder huet ons Gemeng dru geduecht oder ass schonn do iergendeppes arrangéiert, dass mer Sue vum Ministère fir déi zwee Projeten do kréien? Bon, ech mengen, datt de Käschtenopwand net immens héich ass bei deene Projeten, mee am Moment hu mer, also deen ee gëtt jo elo eréischt ofgeschloss, de Wanderwee, deen aner, deen ass nach iwwerhaapt net invest, do ass nach näischt investéiert ginn, dee fänkt eréischt un ze lafen. Also ech soe Merci fir déi, fir déi Bemierkung an ech mengen, wann do Suen ze kréie sinn, da maache mer dat och, ginn ech dervun aus, datt d'Gemeng muss dat jo dann ufroen, ne, mir si jo am Fong déi, déi déi Weeër en place setzen, quitte datt d'Zesummenaarbecht mam ORT ass, datt een dat dann ufreet, mee. Ech huelen un, datt den ORT bei sengem Minister wäert drun denken, do déi Subsidien unzefroen, mä als Gemeng muss een dann och oppassen. Iwwregens ass och d'Roseraie beim Schlass, déi hunn och scho beim Minister ugefrot, fir an deem Kader do och Aarbechten an Zukunft kënne subventionéiert ze kréien. Dat heescht, dat leeft schonn, datt een do ka Subside kréien. Gutt, da giff ech, Merci Claude, dir, dass de eis vertrueden hues gëschter. Wéi gesot, ass net, dass mer näischt mat Anerkop wollten ze dinn hunn, mä d'Serge am SIGIERG, am Sud-Est an d'Nora hat e Klimateam, also et ass e bësse vill beineen. An ech mengen och, wann Der déi Rapporten héiert vun deene Syndikater, Dir hutt elo vun dräi héieren, also dat ass och net méi eppes, wat een einfach esou niewelaanscht mécht an deene Büroen. Dat gëtt ëmmer méi Aarbecht, dat ass enorm an ech mengen, do muss an Zukunft och, misst de Stat sech och emol d'Fro stellen, ob do net awer aner Fräistellungen oder esou fir alleguer déi Leit sinn, déi an deene Syndikaten sinn, well dat si rise Budgeten, déi do verwalt ginn, mat, et si Syndikater mat wierklech ville Leit an do muss ee wierklech an Zukunft, meng ech, méi konsequent do déi Büroe besetzen an och Zäit hunn, och de Suivi ze maachen, well soss gesäit ee jo, wéi et geet. wann een dat net anstänneg mécht. Voilà, lo genuch heizou. Dann géife mer elo mol op den éischten offizielle Punkt kommen. Do geet et ëm d'Schoulorganisatioun. D'Dame Joël sëtzt elo scho laang hei ze waarden, mee da géif ech dem Joël mol d'Wuert ginn, fir äis dann d'Schoulorganisatioun virzestellen. Ech mengen, Dir hutt gesinn, déi war an der d'lescht Woch an der Schoulkommissioun. D'Schoulkommissioun, déi war d'accord, déi huet e positiven Avis ofginn. An dann, Joël, kanns du äis dann d'Schoulorganisatioun fir d'nächst Schouljoer virstellen? Gudden Owend zesummen. Ech sinn dann hei fir Iech déi provisoresch Schoulorganisatioun ze presentéieren. Dir hutt jo am Virfeld dat Dokument scho geschéckt kritt. Dir hat och vläicht Zäit fir driwwer ze kucken. Ech géing et Iech dann kuerz presentéieren. Wichteg ass ëmmer virop am Hannerkapp ze behalen, datt dat e provisorescht Dokument ass an datt déi Zuelen an dat Dokument ëmmer nach kann änneren, well déi Gegebenheeten awer och emol nach kënnen an den nächste Wochen a Méint kënne changéieren. Dat ass wichteg, datt een dat ëmmer am Hannerkapp hält. D'Schoulorganisatioun baséiert sech eigentlech op der Trame, déi mir vum Ministère zur Verfügung gestallt kréien. Do kréie mir gesot, welleche Contingent d'Schoul zur Verfügung gestallt kritt fir d'nächst Schouljoer, fir 23, 24. Wéi gëtt dat berechent? Ech mengen, dat wësst Dir jo mëttlerweil jo och schonn. Dat ass, Dir ginn d'Zuelen, d'Schülerzuelen aus dem Scolaria gëtt geholl an gëtt mat engem Koeffizient multiplizéiert. Dat ass fir Schëtter de Koeffizient 1,8494. Doduercher entsteet dann e Contingent vu 736 Stonnen. Da kritt all d'Schoul zwou Stonne supplémentaire fir säin PDS ëmzesetzen an nach verschidde Surplus-Stonnen. Dee Moment wéi mer dat heiten Dokument kritt hunn, hate mer 17 Surplus-Stonne fir eng IEBS, also eng Institutrice pour enfants à besoins spécifiques, an soss hat mer nach keng. Mee mir haten awer eng Demande eragereecht, fir e Cours d'accueil ze kréien, a mëttlerweil hu mer dorobber schonn eng Äntwert. Dat ass awer elo an deem doten Dokument nach net dran, well dat ass eréischt d'lescht Woch komm. Mir hu 17 Stonnen zousätzlech kritt fir e Cours d'accueil. Dat heescht am Endeffekt, ënnert dem Stréch hu mer net 755 Stonnen, wéi dat hei an der Trame steet, mee mir hu 772 Stonnen, déi mer zur Verfügung gestallt kréien, fir d'nächst Joer eis Schoul ze Schëtter ze assuréieren. Dann e klenge Bléck vläicht op eis Zuelen. Mir géingen dann am Cycle eent ufänke mam Précoce. Do hu mer e bëssen eng Opstellung gemaach vun den, der Evolutioun vun den Effektiver vun deene leschte Joren. An Dir gesitt, dass mir fir 23, 24 eigentlech theoretesch gesinn 69 potenziell Kanner gehat hätten, déi sech hätte kéinten aschreiwen. Dat ass awer net de Fall. Mir hunn elo Enn Mäerz d'Aschreiwunge vun 53 Kanner, dat heescht 47 Kanner, déi de 15 September direkt kënnen ufänken an nach 6 Kanner, déi am Laf vum éischten Trimester hir 3 Joer da kréien an da kënnen se den Dag no hirem drëtte Gebuertsdag kënnen se am Précoce ufänken, wa se ageschriwwe sinn. Dat heescht, mir géingen do mat 53 Kanner duerch d'Joer goen. Mir géingen dofir proposéieren, fir eis 3 Précoce-Klasse bäizehalen, esou wéi mer dat aktuell och hunn. An Dir wësst, datt am Précoce ëmmer eng zweet Persoun derbäi ass. An déi géingen dann duerch dës Persounen, déi hei ënnen am Tableau opgelëscht ginn, assuréiert sinn. Do ännert näischt par rapport zu dem lafende Schouljoer. Wa mer dann an de Cycle eent préscolaire kucke ginn, do gesi mer, datt fir 23, 24 mir elo mol aktuell 76 Kanner hunn, 39 an deem éischte Joer a 37 Kanner an deem zweete Joer. Mir géingen awer och do proposéieren, fir déi 6 Klassen, déi mer do hunn, bäizebehalen. Éischtens hu mer schonn d'Erfahrung gemaach, dass am Laf vum Summer ganz oft op eng Kéier nach Kanner an d'Gemeng eraplënnere vun deene mer awer déi Méint virdrun nach näischt woussten. An am Cycle eent muss vill Basisaarbecht gemaach ginn, soudatt dat och net schlecht ass, wa mer mol eng Kéier e Joer dertëschent hu wou déi Effektiver net esou grouss sinn an deene Klassen. Mir hätten dann am Total am Cycle eent fir d'nächst Schouljoer aktuell gesinn 129 Kanner. Wa mer dann an de Cycle zwee bis véier kucke ginn, do gesitt Der och, mir hunn do eng kleng Evolutioun opgestallt, wéi déi Effektiver sech entwéckelt hunn. Dir gesitt, dass mer eis eigentlech ab dem Joer 2019, 2020 ass et eropgaangen, datt mer all Joer ëmmer nach weider Kanner derbäi kritt hunn. Mir hunn elo mol aktuell déi Zuelen, esou wéi mer se elo hunn, wier mer beim Cycle zwee bis véier am September 23 bei 271 Schüler. Déi géinge sech dann an deenen 3 Cyclë folgendermoossen opdeelen, Dir gesitt dat am Tableau, kënnt Der déi novollzéien. Mir hunn déi elo weidergesat, wou mer wëssen, déi weiderginn. Mir hunn och déi scho ewechgeholl, wou mer genau wëssen, datt se wäerte fortplënneren. Mee mir wëssen awer nach net, wien nach alles an der Gemeng nach wäert eraplënneren. Dat hei ass dann déi Zuelen, esou wéi mir se elo aktuell kennen. En anere Volet vun der Schoulorganisatioun ass ëmmer déi Déchargen, déi ee schonn d'office weess. Dat ass éischtens déi vun der Bibliothéik. Do assuréiert de Ministère eis eng Décharge-Stonn pro 50 Kanner. A well mer just ënner der Limite vu 400 leien, wieren dat dann 8 Stonnen Décharge fir d'Bibliothéik ze assuréieren. Dann hu mer eis Décharge fir d'LASEP kënnen unzebidden. Do sinn 3 Enseignanten, déi sech gemellt hunn. Mir hunn eventuell nach e véierten, dee géing dat, géing sech och doranner engagéieren. Do géing et awer net iwwer Décharge goen, dee géing einfach déi Stonnen op säin CET wahrscheinlech setzen. A mir hunn eng lescht Décharge, dat ass den Délégué à la sécurité, wou d'Nadine Hinger sech erneit bereet erkläert huet, fir d'nächst Joer déi Fonctioun ze iwwerhuelen. En anere Punkt an eiser Schoulorganisatioun ass eise Projet go, dat heescht de Groupe orthopédagogique. Dat ass, deen hu mer zënter 2019, dee kennt Der mëttlerweil och schonn, ech hunn Iech dee jo schonn emol e puermol erkläert. Dat ass eigentlech e Grupp, wou mer déi Kanner dran opfänken, déi eigentlech vum Alter hier an eng Klass gehéieren, mee awer an där Klass net méi dat schaffen, wou se vum Alter hier higehéieren. An do kënne mer méi spezifesch op déi Kanner agoen. Mir kënnen do och aner Saache maachen. Mir preparéiere se och op eng aner Aart a Weis, fir dono an eng weiderféierend Schoul kënnen ze goen. Dat ass schonn e Projet, deen net an all Schoul ass. An et ass e Projet, vun deem mir, fir dee mir vum Ministère keng zousätzlech Stonne kréien. Mir hunn zwar scho e puermol probéiert, fir dat, fir do eis do eng kleng Ënnerstëtzung ze froen, hu mer awer net kritt. Mir fannen dee Projet wichteg fir eis Schoul. Mir fannen dee, datt dee Projet och an eise PDS erapasst an dofir wëlle mer dee bäibehalen. Dat heescht, mir finanzéieren eis deen eigentlech selwer mat Contingentstonnen, an dat si 17 Stonnen, déi mer vum Contingent eriwwerzweigen, fir datt mer kënnen dee Projet bäibehalen. Da géinge mer ofschlossend e klengen, hu mer e klengen Tableau récapitulatif gemaach. Also mir hunn 397 Kanner, déi a Fro kommen. Mat eisem Koeffizient verrechent hu mer e Contingent vu 772 Stonnen. Déi Leit, déi aktuell op d'Schëtter Schoul nominéiert sinn, Déchargen ofgerechent, géinge 662 Stonnen assuréieren a mir missten dann 110 Stonnen ausschreiwen. Mir hunn do proposéiert, fir dat mat 4 Posten op der éischter Lëscht ze maachen, zwee definitiver, dat sinn déi zwee Posten, wou mer elo aktuell och zwee Enseignants-stagiairen drop hunn, an dann zwee provisoresch Posten, déi mer géingen d'nächst Joer ausschreiwen. Firwat? Mir hunn een Enseignant, deen ass an de Ministère detachéiert, an dee Poste muss mer dann bäibehalen. Dat heescht, mir kënnen deen nëmme provisoresch ausschreiwen. A mir hunn en deen zweete Posten, dat ass een, deen entsteet eigentlech déi duerch déi Accueilsstonnen, déi all Joer provisoresch verdeelt sinn. An da muss mer déi Stonnen ausschreiwen an da kënnt, geet dat nëmmen iwwert e provisoresche Posten. Bei den Educateure fir an de Précoce hu mer kee Posten, dee mer mussen ausschreiwen. An esou wéi et dann aktuell géing ausgesinn, wa mer déi 4 Poste vun der Lëscht eent kéinte besat kréien, dann hätte mer op der zweeter Lëscht nach e provisoresche Poste vun 18 Stonnen. De Rescht vum Dokument, wat mer, wat Der geschéckt kritt hutt, dat sinn eis Sorties pédagogiques, déi opgelëscht sinn. Dat ass à titre informatif. An déi lescht zwou Säiten, dat ass Engersäits den Tableau vun den, vun der Anciennetéit vun den Enseignanten. Dir wësst, datt all Schoul sech deen esou hält. Dat ass, wéi d'Leit der Rei no an d'Schoul nominéiert ginn. An deen allerleschte Säit vun deem Dokument ass eigentlech d'Tâche vun den Enseignanten, wou Der kënnt noliesen, wie schafft mat wellecher Tâche, wellech Déchargen assuréiert en. An dat ass och dat, wou Der hei ënnen déi 662 Stonnen erausfonnt, wou ech Iech virdru gesot hunn, dat sinn déi, déi mir aktuell assuréieren. An doduercher entsteet dann déi Zuel vun 110 déi mer, Stonnen, déi mer mussen ausschreiwen. Voilà, dat wier et fir d'Schoulorganisatioun. Voilà, merci Joël. Ech mengen, wa Froen elo zur Schoulorganisatioun sinn, da misste mer dat vläicht elo direkt maachen. Merci awer fir déi exzellent Presentatioun all Joer erëm. An Et ass tiptop esou. Ech mengen och zimlech verständlech. Sinn do Froen? Serge, jo? Nee, ech hu keng Fro. Also ech mengen, et ass, wéi de Jean-Paul seet, ganz verständlech. Et ass eben och dat, wat mer just all Joer feststellen, datt eis Schülerzuelen all Joer klammen. Dofir vläicht éischter d'Fro un dech, Jean-Paul. Ech mengen, du sees et ëmmer am Alaf, datt de Projet, also de Masterplang vun der Schoul an déi Aarbechtsgrupp dodrunner schaffen. Mee ech mengen, et wär awer och interessant fir eng Kéier fir d'Leit dobaussen, fir eng Kéier ze soen, wat ongeféier den Timing ass, wéini haaptsächlech och déi nächst Extensioun mat deem Puffer gebaut gëtt, fir do just indikativ ze soen, wéini dat geplangt ass, well ech mengen, d'Leit dobausse stellen sech awer Froen, wann ëmmer méi Schüler dohinner kommen, ëmmer méi Klassen entstinn, wou d'Kanner ënnerkommen. Dofir mengen ech, wär et eng Kéier eng grob Déngen, fir do eng Indikatioun ze ginn. Jo, bon, ech mengen, ech wëll mech haut do net festleeën, ech géif dat d'nächst Kéier maachen. Mir haten effektiv, ech mengen, mir hunn an deem Aarbechtsgrupp hin an hier diskutéiert, am Ufank war virgesinn, den, de Cycle eent vir bei der Strooss ze loossen. Dunn koum d'Iddi fir de Cycle eent no hannen ze sëtzen an dat war eng déi ass einfach eng Kéier hei lancéiert ginn. Ech mengen du waars deemools och an där Reunioun, dat war awer net esou bis an de leschten Detail duerchduecht. An dunn hu mer gesot, Stopp, da komm mir kucke elo, mir iwwerleeën dat awer elo nach eng Kéier am Detail. A lo waren zwou Reuniounen an ech mengen dat waren ganz intensiv Reuniounen mat éischtens emol ënnert dem Schoulpersonal, och zesummen Schoulpersonal, Maison Relais. wou mer jo am Ufank hate mer ëmmer virgesi sou Provisorium do opzeriichten, wat herno erëm géif verschwannen. Elo si mer awer esou, datt mer einfach en éischten Ausbau maachen, wou de Cycle eent drakënnt, wou am Ufank nach anerer derbäi sinn, mee wat herno e Gebai ass, wat stoe bleift. Dat heescht, mir brauche keng Zwëscheléisung ze maachen. Dat wier do e groussen Avantage. Mir hunn den Architekten och gesot, ech mengen d'Iddi war dann och am modularen Holzbau ze bauen an et sollt awer net mat Container gemat ginn. Mir hu gesot, et soll eppes Anstänneges gebaut ginn a si sinn elo mat de Planungen am gaangen. Mee et ass awer virgesi, Joël, wéini war et, nächst, an zwee Joer soll dat fäerdeg sinn. 26, jo, an 3 Joer, da wier definitiv dat hënnescht Gebai da fäerdeg. An et ass och esou, dass dann net nach muss siwemol hin an hier geplënnert ginn. Et ass emol e ganzen, déi, déi lescht Reunioun hu mer emol e ganze Flux gehat, wou ee gesäit, dass et zu all Moment ëmmer duergeet, dass ni Kanner musse während 10 Joer iergendwéi a provisoresche Säll setzen. Dat heescht, d'Iddi ass elo, dat Gebai bäibauen, parallel a kuerzfristeg da fir dat Gebai ëmzebauen. Dat ass elo kee Risenopwand, fir fir déi, den, de Cycle eent ëmzebauen, fir dann déi méi grouss do dran ze setzen. An da kinnt een och an der bestehender Schoul verschidden Ëmbaute maachen. Do kinnt een, also et ass elo u sech virgesi fir dann bäizebauen, mee do war am Ufank jo esou e groussen L nach virgesinn, dee bräicht een dann net méi. Dat heescht, dat kinnt am Fong hannert d'Maison Relais stoen. Et ass och esou, datt elo den Tennis an dat alles ka stoe bleiwen, datt mer elo un näischt opgehale sinn. An duerfir huet dat elo e bësse geschleeft. Mir waren eis awer eens, datt mer elo näischt giffen iwwert de Knéi briechen an iergendeppes elo maachen, fir dann 6 Méint éischter fäerdeg ze sinn. An et gesäit awer aus, wéi mer einermoossen nach iwwert d'Ronne kommen. Mir hunn haaptsächlech och Problemer am Moment mat der Maison Relais an de Mëttesstonnen, méindes, mëttwochs a freides. Bah, déi huet u sech den Educatiounsminister äis e bëssen agebrockt, doduerch datt op eemol d'Maison Relais fräi ginn, also gratis ginn ass an datt do vill Kanner bäikomm sinn. Do si mer am Moment amgaange fir de den Agrément ze kréien op déi Pavillonen bei der Sir, wou elo déi ukrainesch Kanner dra sinn, fir dann do kënnen dann an de Mëttesstonnen deen Accueil ze maachen, soudatt dee Problem da mol geléist wier. A wéi gesot, ech mengen, d'Léierpersonal an d'Maison Relais war sech awer eens, fir datt een awer soll, kucken, dass ee elo net mat Provisorium an Zukunft weiderfiert, dass mer léiwer elo 6 Méint méi laang géinge waarden. Mee dat leeft, d'Planunge lafen och, déi si scho relativ wäit. Ech mengen, elo kann een den Avant-projet sommaire, kënnen d'Architekte elo ausschaffen. Si hunn am Fong d'lescht Woch e bëssen de Go kritt, fir dat elo ze maachen. An et war jo och d'Fro, wat d'Fluen ugesi vun de, ugi vun de Kanner, wann een, déi musse jo dann um Site hin an hier goen. Mee dat ass elo alles gekläert. Ech mengen, de Projet steet elo. Op dëser Plaz och do, mengen ech, eng Kéier e ganz grouse Merci un esouwuel d'Elterevertrieder wéi och d'Maison Relais an d'Schoul besonnesch, déi awer wierklech vill Aarbecht do dragestach hunn. Dee Grupp huet eng gutt Aarbecht gemat an ech mengen, mir hu elo awer e Projet, deen awer elo de Wee hält an och mat de Chifferen, ech, dat ass och nach eng Kéier nogerechent ginn, mir hunn nach eng Kéier de Schréider Associé gesot, hei elo wann ech glift, kuckt awer och mat deem Wuesstum, wat elo wierklech kënnt, dass dat alles prezis klappt an dat misst esou awer elo goen. Voilà, gutt, ech mengen, wa soss keng Froen dozou wier, géif ech dann der Schoul Merci soen. Ech wëll awer och nach, also mol dem Joël Merci soe fir d'Schoulorganisatioun. Ech wëll an deem Kader hei awer och nach, Dir hutt gesinn, do sinn Dechargen, do sinn och Sportsgruppen an alles wat leeft. An ech wëll awer och dem Sportsgrupp vun der Schoul hei Merci soen. Déi haten och am Kader vum Télévie deen d'ELAV do organiséiert, wou schlussendlech awer iwwer 40.000 Euro erakomm sinn, wat net schlecht war. Si haten dann d'Elteren an d'Bomien an d'Bopien do schéin zur Keess gebueden. Ech mengen, dat war awer eng ganz flott Iddi. Deenen awer och e Merci, well dat war awer och schonn net schlecht. Wéi gesot, et si vill Saachen, wou mer ëmmer erëm, och ëmmer erëm Associatiounen a jiddereen op äis duerkënnt, Kënnt Der mat de Schoulen dat maachen? Kënnt Der mat de Schoulen dat maachen? Heiansdo si Leit e bësse queesch, wann ech hinnen och soen, mir kënnen net mat allem an d'Schoule goen. Mee ech mengen, mir mussen äis däers awer och bewosst sinn, wann do emol Refuse kommen, dat ass net, well d'Schoul net wëll, mee d'Grondaarbecht, mengen ech, ass awer mat de Kanner ze léieren. An et kann ee puer Projete maachen, mee mir kënnen net ëmmer alles do ëmsetzen. An ech mengen, dofir muss een och ëmmer Verständnis dann hunn. Voilà, Joël, dann Merci heifir. Mee well s dat esou gutt gemat hues, géif ech der dann direkt dann och dann d'Wuert gi fir den nächste Punkt. Nee, mir stëmmen dat do of fir d'éischt, richteg? Gutt, da stech hunn all. Da géife mer dat ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Dali Altmeisch? Jo, par Procuratioun, jo. De Vic Back? Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Merci. Voilà, Joël, dann kriss du d'Wuert nach eng Kéier. Deen nächste Punkt, dat wier dann de Rapport vum PEP, de Plan d'encadrement périscolaire. Dat Dokument hutt Der och geschéckt kritt. Do sinn elo net esou grouss Ännerunge par rapport zum leschte Joer. Et sinn nach ëmmer déi selwecht Leit, déi dofir en charge sinn. Et sinn och nach ëmmer déi selwecht Leit, déi zoustänneg si fir d'Koordinatioun vun den Ekippen um Site. Un den Infrastrukturen huet och elo net näischt Grousses geännert an un den Horairen fir dëst Joer huet och näischt geännert. Mir sinn umgaang zwar ze kucke fir d'nächst Joer d'LASEP zu enger anerer Auerzäit unzebidden, well mer do organisatoresch dann vläicht aner Méiglechkeeten och nach hätten als mat der als Zesummenaarbecht mat der Maison Relais. Mir sinn do umgaangen nach ze plangen, fir dat eventuell an eng Mëttesstonn ze leeën. Dann un eise Projeten, gemeinsame Projeten, déi hu mer bäibehalen. Mir, Dir wësst, datt mer en Aarbechtsgrupp hunn, Maison Relais a Schoul. Un eiser interner Organisatioun tëschent der Schoul an der Maison Relais huet och näischt geännert. Den Austausch ass och am Alldag ëmmer erëm ginn, ëmmer wann et déi Transferte sinn, wa d'Schoul fäerdeg ass an d'Ekipp vun der Maison Relais kënnt hir Kanner ofhuelen, a sinn ëmmer Méiglechkeeten do fir e kuerzen Austausch, wa mol Saache waren, déi dann dee Moien oder dee Mëtten op d'Tapéit komm sinn. Mir bleiwe bei eise Règles de bonne conduite. Dat wat Moien, Äddi, Pardon, wann ech gleewen a Merci bei eis gëllt, gëllt och an der Maison Relais. Do si mer eis eens. Eise Projet vum Educateur mam Pit Kales, deen dat jo zënter Jore scho mécht, dorunner huet och näischt geännert. Mëttlerweil, wat mer e ganz flotte Punkt fannen, gi mer vill méi vun der Maison Relais ënnerstëtzt bei Sortien, wou Educateure vun der Maison Relais kënne matgoen, mee si kënne mat an d'Kolonie goen. Dat do sinn och Punkten, déi si lo gekläert ginn, datt d'Zesummenaarbecht bësse méi einfach ass. An eben dann och déi Ënnerstëtzung bei der LASEP, déi lo zënter e puer Wochen ugelaf ass an déi mer wëllen an d'nächst Joer mat eriwwerhuelen. De Projet Recyclage, deen ass och bäibehale ginn, deen ass virdru schonn eng Kéier erwähnt gi bei de Fairtrade-Wochen, dee gehéiert fir eis do mat derbäi. Dann hu mer de Projet éducatif YouKids an der Dällt, dat ass de Projet, wou de Cycle 4 zwee mat Bee Secure zesummen eng Preparatioun op de Lycée mécht. Eis gemeinsam Fester, déi mer hunn, wou d'Schoul an d'Maison Relais sech dran engagéiert. De Makerspace, dee souwuel wärend der Schoulzäit wéi och wärend der Zäit vun der Maison Relais ugebuede gëtt. D'Alpakaen, wou lo d'Schoul no net esou vill dran involvéiert ass, mee d'Maison Relais méi. Dat brauch bëssen Zäit, dee Projet dee muss wuessen an do ass elo mol an éischter Stell mol d'Maison Relais, déi do den Haaptacteur ass. Dann eise Kannergaart. deen sech gutt entwéckelt. Mir haten d'lescht Woch Schoulkommissioun, do sinn, hu mer hinne gezielt, datt mer mëttes Grompere gesat haten. Elo kommen esou Reentonnen, déi esou installéiert ginn. D'Kanner hunn dës Woch vill do dra geschafft. Et ass umgaangen eng Feierplaz gebaut ze ginn an et kënnt nach esou e Barfußpad dran. Si hunn déi lescht puer Deeg waren se ganz vill Stonnen doiwwer a sinn do mat grousser Begeeschterung dra geschafft. Dann eis Participa-, eis gemeinsam Participatioun un deem ganze Projet Schoulausbau, dee virdru schonn erwähnt ginn ass. De Jean-Paul huet gesot, do wou mer zesumme Schoule kucke gaang sinn. Mir hu verschidden Hospitatioune gemaach an déi Aarbecht, déi geet do och weider, fir dann e gemeinsame Konzept auszeschaffen, wéi dat herno kann an deem Ausbau ausgesinn, wann dat mol alles bis do steet. Voilà, dat wär dat. Merci Joël. Wéi gesot, ech mengen déi Zesummenaarbecht tëscht Schoul a Maison Relais, déi fonctionnéiert ëmmer besser an et ass och immens wichteg an et ass, wéi s de och gesot hues, déi selwecht Kanner si bei deenen zwee. Et ass och wichteg, wann bei den Ausflich Leit matginn, déi d'Kanner kennen an esou. Dat ass schonn eng flott Zesummenaarbecht. Wann do keng Froe méi wieren. Ah, jo, Serge. Jo, ech komme just kuerz op d'Remarque vun der LASEP, fir déi an d'Mëtt Stonn ze leeën. Ech hu elo direkt à chaud net esou, net esou direkt waarm dofir als Elterendéngen. Dofir géif ech alt just d'Iddi mat op den Dénge wier, fir dat och vläicht wierklech mat de gewieltenen Elterevertrieder eng Kéier ze schwätzen, och fir ze kucken, wéi d'Eltere sech dozou positionéieren, well d'Mëttesstonn jo awer e bëssen eng Zäit soll sinn, wou d'Kanner sech Entspanen an relaxéieren an wann se dann och nach do de Sport maachen, da sinn se mëttes nach méi midd vläicht. Mee dat ass awer just eng méi vläicht elterentechnesch Fro, mee dat ass awer vun dem politeschen hier fir d'Elterevertrieder, déi jo dofir gewielt sinn, fir déi mat do anzebannen, wann ech gift. Jo, gutt, ech mengen, dat ass och eng Fro vun iwwerhaapt nach kënnen LASEP halen, well dat war och e bëssen de Punkt, well mer keng Leit méi fannen, och fir owes no der Schoul dann nach d'LASEP ze halen. Dat ass och e bëssen de Grond, fir dann d'Mëttesstonn ze leeën, wou et dann och méi einfach ass, meng ech, fir jiddereen. An gutt, mee wéi gesot, dat kënne mer da mat op de Wee ginn. Voilà, wa soss keng Froe méi do sinn, géife mer och doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Serge? Par procuration, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Jo. Merci. An da kéime mer zum leschte Punkt, wat d'Schoulorganisatioun ugeet. Dat ass de Plan de développement scolaire. An do géif ech dem Joël dann nach eng Kéier d'Wuert ginn. Voilà, dat drëtt Dokument ass effektiv de Plan de développement scolaire. Dee geet iwwer dräi Joer. Dee geet eigentlech vun 2021 bis 2024. An dat, wat an deem heiten Dokument steet, dat ass dat, wat mir elo an dësem Schouljoer geschafft hunn am Beräich vun der Schoulentwécklung. Eise PDS ass ganz bësse vague gehalen. Dat gëtt eis d'Méiglechkeete fir op ville Beräicher kënnen ze interagéieren. Dir wësst, datt mir eis als Objektiv gesat hunn, fir d'Kanner an hirem Léierprozess ze begleeden an an hirer Perséinlechkeet ze stäerken. An doranner hu mer eis verschidden Ënnerziler gesat. An eent dovunner, dat war d'Optimiséierung vun eise Fördermoossnamen, ënner anerem vum ganzen Appui pédagogique. Mir hunn dat dëst Joer richteg op de Leescht geholl. Mir hunn eis do verschidden Etappe geholl. Mir hu gekuckt, wat ass, wat sinn d'Besoinen genau, wouropper schaffe mer, Wéi leeft et? Mir hunn eng Zwëschenevaluatioun gemaach. Mir hunn, wäerten um Enn vum Schouljoer elo nach eng kleng Evaluatioun maachen. Mir gesinn, datt do eng Entwécklung ass, mee mir gesinn awer och, datt do nach Loft no uewen hu, datt mer do nach Loft no uewen hunn an datt mer dat d'nächst Joer nach eng Kéier wäerte widderhuelen. Mee fir eis ass et awer wichteg, datt dat emol an der Schoul thematiséiert ginn ass. Dat Zweet ass vun eise Sous-Objektiven, dat ass d'Gewaltpreventiounskonzept. Do schaffe mer ganz enk mat eisem Educateur Pit Kales zesummen an och mat eiser IEBS, mam Sonny Agnes. Do schafft och all Cycle drun an et ass einfach wichteg, datt ee sech do eens mécht, Wat sinn eis Problemer, wat wëlle mer en place setzen? Do sinn an deene verschiddene Cyclë ganz vill Aktivitéite gelaf. Deen drëtte Sous-Objektiv war deen d'Zesummenaarbecht vun alle schouleschen Acteuren, ënner anerem eisen Aarbechtsgrupp Schoul-Maison Relais, mee och trimestriell hu mer do Aktivitéiten organiséiert gehat, als Schoul an och als Personal vun der Schoul. An eis Mathëllef um Schoulfest zum Beispill, déi gehéiert och mat derbäi. Dann hu mer ëmmer erëm vun eisen IDS gesot kritt, eisen Instituteur pour le développement scolaire, mir hätten enorm vill Aarbechtsgruppen, déi mir géinge fir den eise PDS huelen. Dat ass och wichteg, do gëtt vill Aarbecht gemaach. Dat ass eigentlech vum Ministère net esou virgesinn, mee mir maachen dat awer, well mer eigentlech fannen, datt mer do flott en Input an de Schoule kënnen drakréien zu verschiddene Beräicher an déi kommen de Kanner eigentlech zegutt. Deen een ass zum Beispill eisen Aarbechtsgrupp vum FUDO, dat ass deen, deen alles vum Kannergaart, Schoulgaart, wéi soll ech soen, d'Gestioun dovunner mécht, deen do zesummen och mat der, mat den eenzele Cyclë schafft an deen och mat der Maison Relais do zesumme schafft, wéi se dat am beschte kënnen opbauen. Deen zweeten ass deen eise Sportsgrupp, deen effektiv elo de zweet Trimester gewisen huet mat der Organisatioun vun sengem Télévie-Laf, datt dat jidderengem zegutt kënnt an där Schoul. En aneren Aarbechtsgrupp ass dee vum Schoulausbau, wou relativ intensiv geschafft gëtt. An e weideren Aarbechtsgrupp ass deem vum Groupe de pilotage vum digitale Léieren. Innerhalb vun deem Grupp hate mer dëst Joer vill Reuniounen, well mer eis einfach hu misse mol d'Fro stellen, Wou si mer technesch drun? Wat sinn eis Besoinen? Wou wëlle mer hin? Wat ass eis Visioun? Wou wëlle mer an dräi Joer sinn? Wou wëlle mer a fënnef Joer sinn? A mir hu gemierkt, datt dat e ganz grousse, wichtege Volet ass, wou mer nach vill Aarbecht hunn. Mir hunn eis do nach eng Kéier ënnerdeelt. Mir hunn do nach eng Kéier eng Ënnergrupp gemaach, an zwar eng vum SharePoint, wou mer wëlle kucken, datt mer all Cycle op e SharePoint kréien. An da kommen eben och wichteg Froen, déi mussen intern gekläert ginn, vum Austausch vu Material, wéi wäit gi mer, wien ass bereet wéi wat ze assuréieren. Mir hunn en zweeten Ënnergrupp nach kreéiert, dat ass dee vun enger neier Website fir eis Schoul. Wann Der dat schonn eng Kéier mol probéiert hutt, ass net esou einfach fir d'Schëtter Schoul um Internet ze fannen. Mir géingen eis do e bësse méi, mir wëllen eis do e bësse méi visibel maachen an e bëssen eis Aarbecht anescht duerstellen. Dat geet awer elo net vun haut op mar. Mir mussen eis do eens sinn, wat mer gären do drop hätten a wéi mer dat wëllen, wéi mer eis do wëlle weisen. An deen drëtten Grupp, dee mer do dozou kreéiert hunn, dat ass deen, dee schafft un engem Konzept fir d'Förderung vun de Schüler an d'Enseignanten am Beräich vum digitale Léieren, wat wierklech och eng grouss Erausfuerderung ass a wat ganz vill Beräicher betrëfft, wat d'Schoulesch ubelaangt, dass net einfach nëmme just e bësselche mam iPad esou hin an hier hantéieren, mee dat verknäppt sech mateneen, d'Fächer mateneen. Den iPad kann een a ville Beräicher zum Beispill asetzen, net nëmmen an der Mathé an an de Sproochen, mee wéi kann een wat domadder maachen, dat ass, an et muss herno awer eppes derbäi erauskommen, et ass net einfach nëmme just fir esou do bësselchen domadder ronderëm ze hantéieren, et muss awer e Konzept dohannert sinn. Voilà. Dat ass dat, wat mer am Beräich vum PDS dëst Joer geschafft hunn. An dann d'nächst Joer ass dann dat drëtt Joer dovunner. Da kënnt et dann zur Evaluatioun an da muss mer eis fir déi Joren dann dono en neie PDS ginn. Voilà. Merci Joël, nach eng Kéier och fir de PDS. Ech weess net, ob do elo nach dozou Froe sinn. Dir gesitt, mir sinn iwwerall am Gaang mol Konzepter opzestellen. Ier mer, et gëtt vill Geld investéiert, mee ech mengen, et gëtt awer sënnvoll investéiert, et gëtt geplangt, besonnesch wat och d'Informatik ugeet, mengen ech, ass e ganz wichtege Schratt, dee mer do ugefaangen hunn. Voilà, wann do soss keng Froe méi sinn. Da géif ech der definitiv dann och Merci soen heifir. Ech wollt do nach awer kuerz soen, mir wäerten och elo en Avis, dat hu mer an der Schoulkommissioun presentéiert, mir wäerten och elo en Avis un d'Kanner ausdeelen, datt et net erlaabt ass, am Schoulbus an och net um Campus en Handy unzehunn. Et kann een e bei sech hunn, et muss een en an der Täsch halen, respektiv an der Posch däerf een en net unhunn. A wann een erwëscht gëtt mat engem, da gëtt den Handy akasséiert vun deene Responsabelen an da mussen d'Elteren den Telefon da siche goen, well mir haten a leschter Zäit relativ oft, dass een deen aner filmt an do si onméiglech Geschichten op d'Tapéit komm, soudass mer do wäerte elo en Ziedel ausdeelen. Deen ass vun der Schoul ausgeschafft ginn, mat der Maison Relais, ass och vun den Elteren ofgeseent ginn a vun der Schoulkommissioun, dat och nach gesot. Voilà, dann géife mer och nach de PDS ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Progressioun, jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Ech nach. Voilà, merci. Ah, de Claude huet nach eng Fro. Ech, jo. Wéi? Ah, hunn ech dech vergiess? Wéi konnt ech dech da lo hei vergiessen? Ah jo, pardon. Gutt, dann si mer awer unanime derfir. Merci. Merci Joël. Voilà, da géif ech de Vertrieder vun der Post bieden, ech mengen, Dir hat gefrot, fir e bësse virgezunn ze ginn. Fir eis dann, Serge, du stells du dat kuerz vir. Ech menge mir si scho laang amgaangen. Mä effektiv, wéi s de sees, mer si schonn strapp amgaangen. Mä mer hunn ugefaangen, do kann de Claude nach matschwätzen, wou de Claude nach mat Member am Schäfferot war, wou mer déi éischt Treffen hate mat der Post, wou och schonn deemools Pläng virlouchen. An déi Pläng, déi sinn elo ëmmer méi ergänzt ginn, ergänzt ginn iwwert d'Joren. Mir hunn eis ganz oft gesinn mam Här Bjelkic an och mam Här Neises derbäi. An ech mengen, an der Presentatioun, déi elo erauskënnt, déi elo gewise gëtt, do gesitt Der, wéi punktuell dass an Zukunft kann eise Réseau, eise Glasfaserréseau hei an der Gemeng, an deenen eenzelnen Uertschaften erweidert ginn. Mä ech mengen, ech iwwerloossen Iech elo mol d'Wuert an da kënne mer jo weider diskutéieren. Merci. Jo, merci. Also, wéi gesot, ech sinn Haris Bjelkic, ech schaffe bei der Post an bei der Planung a mir haten dee Projet lancéiert, fir d'Gemeng Schëtter eben op 100 Prozent Glasfaser ze kréien. An do hate mer de Plang ausgebaut an da presentéiert an do si mer eis eens ginn. An do wollte mer Iech elo eng Kéier presentéieren, wéi dat dann deemnächst wäert dann oflafen, de ganze Chantier. Esou fir eng Kéier elo ze weisen, do hu mer d'Lëtzebuerger Land, wéi eis Couverture vum Glasfaser ass. A wa mer do d'Gemeng Schëtter kucken, also hallef-hallef, fir eng Kéier op d'Zuelen anzegoen, insgesamt op der Gemeng hu mer 50 Prozent Glasfaser ausgebaut. Fir elo op déi eenzel Uertschaften drop anzegoen, hu mer zu Mënsbech 47 Prozent Glasfaser, Neihaischen hu mer nach keen Glasfaser, Schraasseg 63 Prozent, Schëtter 64 Prozent an Uewersiren 35 Prozent. Fir elo eng Kéier de Plang eng Kéier duerchzegoen, wéi mer et virgesinn hunn. Mir hunn et opgedeelt op d'Joeren 23, 24 a 25, wou mer och schonn elo amgaange sinn. Mir hunn ugefaangen, do ginn ech elo e bëssen méi an den Detail, dat heescht, mir hunn Neihaischen hu mer ugefaangen, do leeft jo de Chantier an der Rue de Senningerbierg, dee leeft, a mir hunn elo nach parallel dozou op der Haaptstrooss Chantier lancéiert mat der EGC. Dann hu mer en Chantier PAP an zu Schraasseg an der Rue de Luxembourg, dee leeft, an zu Mënsbech lo op der Haaptstrooss, do leeft jo och de Chantier mat Hopinor. Dat sinn déi 3 Chantiere wou mer och schonn amgaange sinn an matmaachen. Wat mer nach fir 23 virgesinn hunn, dat ass elo och zu Schëtter nach aner Stroossen, wou mer wäerte schaffen. Déi hu mer esou virgezunn, well mer do mat der Gemeng kucken, fir Gene vun der Gemeng als Locatioun ze kréien. An dofir wäerte mer déi do virzéien, fir dann och kënnen do honnertprozenteg ze soen, esou vill Meter Gene krute mer vun der Gemeng zur Verfügung. Sou, an voilà, dat ass fir dëst Joer nach ugesinn. Do si mer nach mam Entrepreneur amgaang ze kucken, datt en eis eng zweet Equipe zur Verfügung gëtt, datt mer parallel och nach dozou nach hei ufänken. Sou, dann op, wa mer op 24 eriwwer ginn, do hu mer d'ganz Zone industrielle zu Mënsbech nach ze maachen an dann zu Schraasseg. Dat ass och alles haaptsächlech nach mat Fouillen ze maachen, bis do op der Haaptstrooss, wou dee PAP ass. Hu mer e bëssen no hanne geluecht wéinst deem PAP eeben, fir datt mer do, mir kënnen do net schaffen, bis si do eis net d'Réier an der Strooss geluecht hunn. Dofir hu mer deen op d'24 geluecht. An da kënnt 24, 25, dat heescht, mir wäerten Enn 24 ufänken an dann 25 fäerdeg ginn. Do huele mer de ganze Rescht, deen eis nach feelt, an dat sinn haaptsächlech dann nach Tranchéen ze maachen, wou mer nach ganz vill mussen oprappen. An do gesäit een, datt dat nach haaptsächlech Schëtter an Uewersiren ass. Dann kënnt nach e neie Pop bei hei um Zentrum bei der Kierchplaz, kënnt direkt bei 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 d'CFL, bei d'Eisebunn, merci. An do gesitt der eng Kéier wéi en ausgesäit, also e Beispill wéi esou e Pop ausgesäit. Deen do hu mer och schonn alles lancéiert, do si mer nach mat der CFL am gaang ze kucken, wéi vill Ofstand an alles mer mussen vun hirem Terrain anhalen. Mee dat leeft dann och schonn. Sou, an dann eis Objektiv fir elo d'Gemeng Schëtter, dat ass eben op 100 Prozent Glasfaser ze bréngen, alleguerten Awunner. Fir dat hinzekréien, hu mer eis als Objektiv eben do gesat, fir mat der Gemeng gutt zesummenzeschaffen an och ëmmer en Kommunikatioun ze bleiwen, wou mer wat schaffen a mat hinnen ofzeschwätzen. Dann wäert de Projet, hu mer eis Hëllef geholl vun Schréider an Associés, déi eis de Projet dann och wäerte leeden, awer och, datt mir ëmmer mat hinnen do en Kontakt bleiwen. A mir kucken dann och mat deenen anere Concessionnairen, ob dat Elektresch, Gas, Eltrona oder egal ass, ob déi och e Besoin hunn, fir matzemaachen, datt, wa mer schonn oprappen, datt alles dann nach eng Kéier frësch gemaach gëtt. Sou, dann nach eng Kéier zum Glasfaser. Wat do elo Virdeel ass, dat ass eben de VoIP, Voice over IP. Dann den Highspeed-Internet, den HDTV, den Video on Demand, Smart Home, Réseausopbau, Medizin leeft iwwer Glasfaser mëttlerweil, Reuniounen, kann een Saachen nosichen, Gaming an Cloud. Wat ganz wichteg ass, ass dee Réseau dee mir hei opbauen ass en open open source network, dat heescht deen ass zougänglech fir all Operateuren déi et hei zu Lëtzebuerg gëtt. Et ass elo net nëmmen datt en fir een Operateur ass, fir Post, mee wenn och en Awunner bei Tango oder bei en aneren Operateur ass, dee kann och vun deem Glasfaser Notzen hunn. An fur et à mesure wéi mer virukomme mam eisem Chantier, kritt Der, bevir mer dann bei Iech kommen, kritt Der nach esou e Bréif mat esou engem Flyer, wou dann d'Erklärung ass, wat deemnächst geschitt, ween, wéi eng Firmaen bei Iech an d'Haus kommen, och ganz wichteg, datt Der wësst, ween dann do tockt. A falls Der Froen hutt, hutt Der dann och d'Telefonsnummere vun deene Leit, déi sech dorëm bekëmmeren. déi dann Iech op déi eenzel Froen kënnen agoen. Sou, dat wär et vu menger Säit, wann Der elo Froen hutt. Villmools Merci fir déi doten Erklärungen. Ech wollt nach just eppes soen zum Pop. Ursprünglech war de Pop geplangt, fir en op eng Extremitéit vum Duerf hinzesëtzen. A mer hunn awer elo zesumme gekuckt gehat, fir e vläicht éischter an den Zentrum, méi an den Zentrum vum Duerf ze kréien. Well wann een elo op enger Extremitéit huet an et gëtt an enger Strooss oder wou och ëmmer geschafft an den Entrepreneur oder de Maschinist um Bagger, dee vergräift sech eng Kéier, dann ass ganz schnell eng Glasfaser duerch an dee Moment fiert d'ganzt Duerf platt, fir dee Moment wat den de Réseau betrëfft. Dofir hu mer eis entscheet, fir et heihinner an dësen Eck hei ze bréngen, well Et si jo, mer hunn zwar vill Entrepreneuren elo am Moment hei am Duerf schaffen, mee si wäerte jo net allen zwee zesumme vläicht dann den d'Waasser geroden. Dat heescht, déi Chancë sinn da schonn e bësse méi kleng. Voilà. Mir hunn och. Kinnt ee vläicht eng Kéier fir d'Leit, déi normal Leit aus dem Duerf, déi nokucken, kuerz erklären, wat e Pop ass? Dat wier vläicht och net schlecht. Jo, richteg, pardon. Also e Pop ass bei eis e Point of Present. Do hu mir ganz Glasfaser Kabelen, déi dann vun all den Haiser do ukommen an do eis Equipementer dra stinn, déi dat ganzt Internet, soen ech mol, geréieren. An déi sinn dann och ënnerteneen alleguerte verbonnen, déi Poppen, mat engem Sécherheetsréseau vun zwee Weeër. Dat heescht, falls eng Kéier ee Wee, wéi zum Beispill duerch e Bagger, sollt ausfalen, hu mer nach ëmmer en zweete Wee. An wéi den Här Thein gutt erkläert huet, dat war och ee Punkt, firwat mer zentral gaange si fir eeben esou stäreförmeg kënnen aus dem Zentrum ze verdeelen a wenn dann eng Kéier eng geschitt, dann hu mer een Aus, also e klengen Ausfall an net direkt dat Ganzt. Richteg. Merci. Jo, ech mengen, den, mir wësse jo all, datt den Urbanisteconcours leeft fir d'Kiercheplaz an do déi Architekten, déi wäerten, déi hunn dat do och kritt, also déi wäerten och mat do gefrot ginn, wou mer dat doten histellen. Voilà, sinn ëm dech nach Froen, Nico? Jo, merci och fir déi flott Presentatioun. Ech wollt och froen, ob mer eng Kopie vun dem PowerPoint kéinte kréien, well dat do si wichteg Informatiounen. Déi zweet Fro, Wann elo eng Tranchée gemaach ass an d'Glasfaser ass an der Strooss geluecht, da stellt sech jo d'Fro, Wéi kommen ech elo vun der Strooss bis an d'Haus oder respektiv wéi verdeelen ech am Haus? Kënnt Der ons vläicht eng Kéier erklären, ech ka mer virstellen, dass dat d'Leit och dobaussen interesséiert, wat da Viraussetzungen do musse geschafe ginn, dass ech dann och d'Glasfaser bis zum Punkt, wou d'Endconsommatioun ass, leien hunn. Jo, also fir déi Kopie, den Här Thein huet schonn d'Kopie kritt vun dem, vun dëser Presentatioun, dat, dat hu mer schonn. A fir d'Glasfaser, et ass elo esou, iwwerall wou mir existent Genen hunn, wou mer schonn deemools, wou mer Koffer geluecht hunn an et waren a Genen, notze mer déi aus. Dat heescht, elo kann et sinn, wa se bannen net direkt accessibel ass, datt mer bannen e klengt Lach mussen opmaachen am Mau, an der Mauer oder am Buedem, fir un déi Geen drunzekommen. Problem ass awer éischter, wa mer elo keng Geen hunn, kënnen eis déi Leit eng Geen zur Verfügung hunn, wa si Reservgeenen hunn, dat ass guer kee Problem. A wenn net, rappe mir op op eis eegen Käschten. Da musse mer eben de Virgäertchen oder esou oprappen, fir nei an d'Haus eranzekommen. Dat kascht natierlech och näischt den d'Awunner. Dat geet alles, déi ganz Frais ginn op eis. An voilà, dat ass awer e bësse mat Aarbecht verbonnen. Bah, ech mengen, mer hu jo och dëst Joer am Budget hu mer e Montant virgesi fir déi Aarbechten, déi am Fong geholl elo lafen. An ech mengen, et ass jo och flott, déi Zesummenaarbecht och tëscht dem Michel Schommer an Iech, déi Koordinatioun wierklech vun de Chantieren och dee Moment, dat Zesummeschaffen, dass Dir zu deem richtegen Zäitpunkt op der, op der, um Chantier sidd, dee Moment, wann do schonn op ass, dass Der einfach e bësse méi eng eng vereinfacht Aarbecht hutt. Jo, merci. Also. De Budget, deen ass fir wa mir als Gemeng och Aarbechte musse maachen an deem Kader. Net, datt elo heescht, d'Gemeng bezuelt der Post fir de Glasfaser ze. Ech mengen, d'Post, déi mécht déi Aarbechten. Et ass e Réseau, wou jiddereen, an dat ass och wichteg, muss een och soen, wou all Opérateur kann notzen. Et ass elo net e Réseau just fir d'Post. An ech mengen, wou mir Aarbechte maachen, maache mir déi. Mee de Rescht, mengen ech, gëtt awer alles vun der Post finanzéiert. An Wéi gesot, déi Gainen, dat si Reserve-Gainen och, déi d'Gemeng an der Zäit ëmmer matgeluet huet, déi ni gebraucht gi sinn. An do hu mer am Fong eng nëtzlech Verwendung. Déi stelle mir zur Verfügung, kréie mer awer och bezuelt. Ech mengen, dat ass och net gratis. Net, dass herno elo dobaussen d'Déngen opkënnt, d'Schëtter Gemeng géing der Post hei Grief bezuelen. Voilà, ech menge villmools Merci fir d'Presentatioun. D'Aarbechte sinn am Gaang. D'Leit iergere sech ëmmer, dass iwwerall opgerappt gëtt a geschafft gëtt. Dat gesitt Der alleguerte, wäert elo déi nächst Joren och net besser ginn. Mee mir profitéieren awer wierklech, wéi elo just gesot ginn ass, an all Chantier dann awer alles dranzeleeën. Mee dat do ass eben einfach e gutt Beispill. Jiddereen hätt gär e Maximum un Infrastrukturen, et wëll awer keen e Chantier. Dat eent geet awer net ouni dat anert an duerfir meng ech och, bieden ech och all Matbierger ëmmer erëm ëm Versteesdemech, wa se dann eng Kéier bei enger rouder Lut stinn. Leider ass an all Gemengen dee selwechte Problem, dass ee bei ville roude Lute steet a vläicht, wann een op Schëtter kënnt, schonn zimlech nervös ass, mee dat ass esou. Voilà. Merci Iech nach eng Kéier fir d'Virstellung an dann Merci. An da komme mer un den nächste Punkt, do geet et dann och ëm d'Mobilitéit. Dann giff ech den Jacques, ah pardon, jo d'Nora kritt d'Wuert an hatt mécht dat. Merci. Also am Kader vum Klimapakt hu mer e Mobilitéitskonzept ausgeschafft, dat dem erwaarten exponentielle Wuesstum vu 40 Prozent vun der Mobilitéit bis 2030 Rechnung dréit an d'Ziler, déi vum Plan national de mobilité bis 2035 definéiert sinn, ëmsetze wäert. Fir d'éischt ass den Ist-Zoustand vu Stroossen, Verkéier, Parken, mee och Bushaltestellen, Foussgängeriwwerweeër, Fouss a Vëlosweeër festgehalen a Mesurë festgehale ginn, déi schonn ëmgesat gi sinn, wéi Verkéiersberouegungen, Drëssegerzonen um Gemengegebitt, Parkraummanagement a reegelméisseg Verkéiersopnamen, souwéi d'Zesummenaarbecht mat den Nopeschgemengen. Dorops hin ass e Konzept mat de Moossnamen, déi bis 2030 ëmgesat solle ginn, ausgeschafft ginn. An dofir ginn ech awer elo d'Wuert dann eriwwer un de Jacques Dostert vu Schroeder an Associés. Dee kann Iech d'Konzept da genau erklären an, wann Der Froen hutt, déi och bestëmmt beäntwerten duerno. Merci. Jo, merci. Schéine gudden Owend och da, wéi gesot, vu menger Säit. Jo, effektiv, wéi gesot, mir hunn am Kader vum Klimapakt 2.0 dee Volet vun der Mobilitéit fir d'Gemeng behandelt. An wéi d'Nora et elo genau richteg erkläert huet, ass et esou, datt mer fir d'éischt eng Bestandsanalys gemaach hu vun deene verschiddene Mesuren op déi verschidden Themen, déi an deenen Entretemps ëmgesat sinn, a ginn eis eigentlech vun deem Punkt aus dann eng Strategie, bësse de Kader, wat bis 2030 soll zu den, an deene verschiddenen Elementer dann ëmgesat ginn. An 2030 ass dann u sech, wou dann eng Kéier de Bilan gezu gëtt a wou op där Basis, wéi gesot, dann evaluéiert, de Klimapakt fir d'Gemeng evaluéiert gëtt. Mir hunn do verschidden Themen, déi do mat erapassen. Dat ass dann eemol alles, wat soen ech, den Auto betrëfft, Verkéiersberouegungen a Parkraummanagement. Dat ass den öffentlechen Transport, déi aktiv Mobilitéit, déi nohalteg Mobilitéit, wéi zum Beispill eben Elektrogefierer. An dann kënnt och nach d'Öffentlechkeetsaarbecht an déi regional Zesummenaarbecht. Déi verschidden Theme si mer da, wéi gesot, esou no an no ugaangen. An d'Idee ass dann eben eng Kéier ze kucken, wéi gesot, wat ass haut do a wat giff an den nächste Joren ustoen, wat sinn déi Punkten, wéi d'Gemeng, déi d'Gemeng sech do gëtt, fir e Minimum bis bis dohinner ëmgesat ze hunn. Dat, wa mer da bei den Thema Auto graff kommen, zum Beispill hu mer jo haut scho regelméisseg Verkéierserhiewungen, déi d'Gemeng selwer mécht mat hire Radaren. Do ass et d'Idee, eben an den nächste Joren dat méi konsequent duerchzeféieren an all 5 Joer wierklech eng Verkéierserhebung ze maachen, déi et och erlaabt, dann mat der Zäit e Bilan do ze huelen, zousätzlech déi Geschwindegkeetsmoosstellungen da matzehuelen, fir och eng Evolutioun besser kënnen an Zukunft ze verfollegen. Wat d'Verkéiersberouegungen ugeet, do ass et jo schonn haut, datt mer op de Gemengestroosse praktesch iwwerall flächendeckend Tempo 30 hunn. Ech mengen, et sinn zwou Stroossen, déi, wou et nach net de Fall ass. Dat ass an der Rue du Parc, wou mer elo, meng ech, keng direkt Haususchlëss hunn, wou et awer och e Projet gëtt vum Ministère aus, fir do eng Vëlosstrooss u sech z'aménagéieren, ausseruerts, elo net esou, wéi Der et vläicht an der Stad kennt, mee wou et eigentlech do eng, eng Pilotidee gëtt, wou dat soll ëmgesat ginn. D'Rue de Neihaischen, déi am Prinzip och ugeduecht ass, fir d'Vitess do op 30 Kilometer an der Stonn ze limitéieren. An da sinn eng ganz Partie bestehend Stroossen, wou soll dann och gekuckt ginn, ob se kënnen als Wunnstrooss, also als Zone résidentielle, wou d'Geschwindegkeet op 20 Kilometer an der Stonn reduzéiert ass, wou ech eigentlech och eng ebe Fläch hu wou jidderee sech begéine kann, wou dat kann ëmgesat ginn. An eng Plaz, wou dat sécher de Fall wäert sinn, ass eben de Schlasswee zu Mënsbech. Dann e Punkt, wat et jo haut nach net gëtt, dat ass dann d'Diskussioun vun den 30 Kilometer an der Stonn op de Staatsstroossen. Ech mengen, do ass et fir d'éischt emol am Kader vun den zwee Projete ronderëm d'Mënsbecher Schoul an awer och ronderëm den Duerfkär hei zu Schëtter, wou jo geplangt ass, eng och op dem CR 132, also op der Rue Principale, d'Geschwindegkeet op 30 Kilometer an der Stonn ze begrenzen. Och do bestinn Diskussiounen, déi derfir sinn, datt een dat eventuell och eng Kéier kéint verlängeren op méi engem groussen Tronçon, soudatt praktesch herno vläicht e ganz gudden Deel vun der Traversée vun den Uertschaften effektiv op 30 wär. An dat ass dann eben och en Zil, deen d'Gemeng sech gëtt, well dat, meng ech, e wichtege Schrëtt wär a puncto fir méi Verkéierssécherheet. Esou wéi mer bei de Verkéierserhiewunge wëllen all Joer, all 5 Joer, wéi gesot, e Bilan zéien, ass et och beim Parkraum de Fall, wou et dann drëms geet, eben aus deene Parkraumerhiewungen eigentlech konkret Moossnamen erauszehuelen, wann een dat eng Kéier objektiv opgeholl huet, fir dann eben op déi Problematiken, déi et gëtt, ze reagéieren. Dat kann dann, kéint dann och, jee nodeem wat d'Resultat ass, eben gegebenfalls d'Aféierung vun engem Stationnement résidentiel sinn. Prinzipiell ass et esou, datt d'Gemeng probéiert, laanscht d'Haaptachsen d'Parkplazen éischter ze reduzéieren, fir méi Parkpla-, also méi Fläch, pardon, ze schafe fir d'Mobilité active, fir de Foussgänger an de Vëlo, an déi Parkplazen duerfir awer och éischter dann ze zentraliséieren, wéi dat zum Beispill eben och hei beim, beim Kierfecht de Fall ass, wou déi Par-, wou e Parking aménagéiert ginn ass a wou jo elo am Kader vun dem Projet an op der Rue Principale déi aner Parkplazen ewechfale fir do e méi breeden a confortabelen Trëttoir kënnen z'aménagéieren. Dann aner Punkte wär zum Beispill dann och nach haut, wou mer 4 Elektro-Luedestatiounen hunn, där sollen der 10 zousätzlech bis 2030 derbäikommen. Dat ass da wéi gesot eeben och en Zil, wat ginn ass. An dann, wat den Duerchgangstrafic ugeet, sou ass dat natierlech eng Problematik, op déi d'Gemeng elo net eleng en Afloss huet, mee D'Idee ass et awer, mat konsequente Berouegungsmoossnamen, déi d'Geschwindegkeet reduzéieren, och den Duerchgangstrafic manner attraktiv ze maachen an esou ze probéieren ze reduzéieren. Ginn eben och op déi verschidden Elementer sollen, ginn dann eben Indicateure fixéiert, wéi dat elo kéint si ganz einfach d'Unzuel vun de Luedestatiounen an esou weider, déi engem dann natierlech och sollen erlaben, 2030 am Kader vum Klimapakt e propere Bilan dozou ze zéien. Beim öffentlechen Transport hu mer natierlech fir d'éischt a virun allem hei an der Gemeng de Bus mat senge 35 Arrêten, also do eenzel gekuckt, ne, net an zwou Richtungen, mee all Kéiers all Richtung eenzel, hu mer 35 RGDRs-Arrêten an der Gemeng. Do kommen eng Kéier 13 Arrêten, déi méi flexibel sinn, déi reng fir de Schoultransport sinn. Do ass et dann d'Idee, datt ee seet, datt een op d'mannst pro Joer eng d'Ëmgestaltung vun op d'mannst zwou Haltestelle giff maachen an datt een déi dann och esou gestalt, datt se accessibel sinn fir jiddereen, barrièrefrei a konform no all den Empfehlungen, wéi d'Ponts et Chaussées se dann eben och virgesäit. Wat den Zuch ugeet, do ass et engersäits. Nach ëmmer den Asaz, deen et jo scho méi laang gëtt, fir trotz dem Niveau vun der CFL, fir et vläicht hinzekréien, fir eng zousätzlechen Arrêt um Niveau vum Parc d'activités Syrdall ze kréien, deen et géif wesentlech méi attraktiv maachen, ebe fir och deen un den öffentlechen Transportréseau unzeschléissen. Dat ass natierlech net reng an der Hand vun der Gemeng, mee d'Gemeng engagéiert sech awer derfir, fir sech dofir anzesetzen. Dann och déi Situatioun ebe mat den 3 Plazen, déi mer hu vun de Barrièren, zweemol fir Autoen, eemol fir de fir de Foussgänger. An och beim Foussgänger mengen ech, wou et wichteg ass, datt och do eng Unterführung ugeduecht gëtt. Do ass et natierlech d'Planung vun der CFL, déi do de Lead hunn bei deene Planungen, fir eben déi Barrièren dann duerch, sief et eng Unterführung oder eng Überführung, dann dee Moment ze ersetzen. Wat dann nieft dem RGTR déi aner Angeboter ugeet, wéi den Nightlife-Bus, dee u sech vun der Gemeng offréiert gëtt, an och de Ruffbus zesumme mat der Gemeng Nidderaanwen, do gëtt dann eben opgrond vun de Besoinen, déi et gëtt, gekuckt, fir déi dann eventuell dann eben och auszeweiten. Ech mengen, datt do rezent zu Spëtzenzäite jo och e Bus derbäikomm ass, relativ, relativ rezent. Dann zur aktiver Mobilitéit. Do schwätze mer dann déi éischte Kéier eng Kéier esou vun de Foussweeër. Do ass et dann d'Zil, datt ee seet, bis 2030 probéiere mer 5 Kilometer nei Weeër ze amenagéiere respektiv bestehend Weeër ze konformiséieren, dat heescht u sech zum Beispill ze verbreederen an ze séchere par rapport zu haut. Wat d'Zebrasträifen ugeet, also Fussgängerüberwege, do ass et esou, datt mer, an dat gesäit fir d'éischt schlecht aus, datt mer nëmme 6 vu 73 Iwwerweeër hunn, déi zu 100 Prozent de Virgabe vu Ponts et Chaussées entspriechen. Et ass awer ëmmerhin, an dat ass eigentlech, géif ech soen, am Verglach mam Land e relativ héijen Taux, een Drëttel vun den Zebrasträifen, déi propper beliicht sinn. Do ass jo besonnesch op den Haaptstroossen an deene leschte Jore praktesch alleguerten d'Zebrasträifen, déi beliicht gi sinn. An och do ass et dann d'Idee, datt ee seet, op d'mannst ee Foussgängeriwwergang pro Joer zousätzlech konform ze amenagéieren. D'Ëmsetzung vum séchere Schoulwee, déi realiséiert ginn ass, do si jo verschidden Elementer, déi fir d'éischt kuerzfristeg ëmgesat gi sinn an déi och elo nach mëttelfristeg ustinn. Dat soll dee Moment weider goen. An an der Vëlosinfrastruktur ass et och esou, datt geplangt ass, ebe bis 2030 10 Kilometer nei Vëlosinfrastruktur ze amenagéieren an eben och gegebenfalls déi verschidde bestehend Situatiounen dee Moment mat ze optiméieren an déi Querunge vun de Stroossen do mat eranzekréien. Da komme mer bei bei de Vëlo, also d'Méiglechkeet fir de Vëlo ofzestellen, Fahrradabstellanlagen. Dir hutt haut 3 gréisser Fahrradabstellagen an Anlagen, pardon, an der Gemeng. Do sollen der 7 zousätzlecher derbäikomme bis 2030 an och eng Elektroladestatioun fir, pardon, fir d'Vëloen, déi geplangt waren. D'Gemeng hat eng Demande gemaach, fir mat, fir sech un de Vëlo-Réseau mat unzeschléissen. Ech mengen, do koum en Avis négatif dee Moment aus der Stad, oder? An d'Gemeng seet awer, datt se weider sech dofir asetzt, fir esou e regionaalt Vëloslocatiounssystem anzesetzen. Et ass dann och vläicht nach eng Kéier drop opmierksam gemaach, datt mer déi Carte de mobilité active säit dem leschte Joer an der entwéckelt hunn an och nach entwéckelen, fir eben d'Leit besser ze sensibiliséieren iwwert déi verschidde Verbindungen, déi et gëtt. Am PAG sinn och eng Partie Korridore fir déi aktiv Mobilitéit virgesinn, fir datt een den CR 132 eebe wa méiglech ka vermeiden, engersäits an de Quartieren, awer och laanscht d'Schinnen. A bei allen Neiplanunge soll natierlech och d'Barrièrefreiheit dat heescht d'Accessibilité pour tous mat mat geplangt ginn, wat souwisou och eng Obligatioun ass a gëtt mat deem Gesetz zur Accessibilitéit, wat ab dem Juli 2023 da wäert a Kraaft trieden. Dann och d'Wander-, Trëppelweeër, dat Netz, wat zesumme mam ERT ausgeschafft gouf, ech mengen elo nach eng Kéier rezent, an dat natierlech och mat hinnen zesummen da soll optiméiert ginn. Den nächste Punkt wär dann déi aktiv Mobilitéit an zum Beispill de kommunale Fuerpark, wou haut ëmmerhi schonn 18 Prozent vun de Gefierer eeben en elektreschen Undriff hunn. Bis 2030 soll dee Montant u sech op 50 Prozent klammen an et soll och domadder 50 Prozent u sech vun dem Verbrauch vun de fossille Brennstoffer dee Moment reduzéiert ginn. Dat heescht, datt ee sech dee Moment an déi Richtung verbessert. Hei zu Schëtter sinn och, pardon, hei zu Schëtter sinn och, ass och d'Loftqualitéit iwwerpréift ginn, fir d'lescht 2018. An deemools goufen déi Wäerter zwar agehalen, dat Joer virdrun net. Déi D'Wäerter wäerten awer allerdéngs weiderhin um CR 132, also op der Haaptstrooss, weiderhi kontrolléiert kontrolléiert ginn. An d'Zil ass et eben och, datt déi Wäerter erofginn. An dat ass zum Beispill ee Grond, firwat et och en Pilotprojet oder Pilotidee gëtt, ebe fir um CR 132 d'Vitess erofzesetzen an domadder den Impakt ze evaluéieren, deen deen letztendlech och op d'Loftqualitéit an der Gemeng selwer hätt. De Ruffbus, d'Nightlife-Bus, déi sinn haut och schonn elektresch. An wichteg ass eben och bei neie Gebidder net nëmmen, datt se, wéi ech virdru gesot hunn, accessibel sinn, mee datt se och multimodal erschloss ginn. Dat heescht, datt net nëmme gekuckt gëtt, datt den Auto propper, datt ech am allerbeschten an d'Garage kommen, mee och, wéi kann ech op déi, wéi ass et mat de Busverbindungen, wéi ass et mat de Verbindungen tëschent de Quartieren an déi bestehend Quartieren mat eran, datt un déi Elementer mat geduecht gëtt. Da soll e Carsharing-System fir de Parc d'activités Syrdall mat gefördert ginn an och d'Ënnerstëtzung, déi bei den Entreprisë selwer soll déi nohalteg Mobilitéit méi staark vun der Gemeng nach ënnerstëtzt ginn. An zum Schluss kéime mer dann bei déi zwee Themen, wat d'regional Zesummenaarbecht an Ëffentlechkeetsaarbecht ugeet. D'Gemeng hëlt jo haut schonn deel zum Beispill u sou Initiative wéi de Vëlosimmer, respektiv déi europäesch Mobilitéitswoch organiséiert jo och do an deem Kader dann reegelméisseg Konferenzen zu deem doten Thema. Dat soll och weiderhin esou sinn. Et sollen och reegelméisseg nach ëmmer, wéi an den lescht Jore bei de grousse Projete, Workshoppe stattfannen an d'Bierger sollen u sech an dee ganze Prozess, esou wäit et geet, mat agebaut ginn. Och do ass dann den Engagement, datt ee seet, datt een da och an Zukunft op d'mannst eemol pro Joer esou eng Veranstaltung mécht. D'Carte mobilité active ass dann, d'Verëffentlechung ass jo dann och een Deel an d'Sensibiliséierungscampagnen, wéi zum Beispill eben zur Vitesse, datt d'Leit méi lues fueren, sinn och en Deel dervunner, wou d'Gemeng sech wëll zousätzlech engagéieren, fir d'Leit eben dohinner gehend ze engagéieren. Och wat elo den Autopartage ugeet, also Fahrgemeinschaften, giff d'Gemeng sech weider dohinner mat mat engagéieren a si engagéiert sech dann eben och, esou wéi haut, iwwer den Internetsite, iwwer déi verschidde sozial Medien a Veranstaltungen, déi aktualiséiert ze halen, esou datt d'Leit wa méiglech ëmmer um neieste Stand sinn. Wat elo déi regional Zesummenaarbecht zum Schluss nach eng Kéier ugeet, esou schafft d'Gemeng jo regelméisseg mat den Nopeschgemeng zesummen, sief dat iwwert de SIAS, sief dat natierlech och selbstverständlech mam mam Ministère, mam MATP, sief et elo fir de Busréseau, dat ëmmer erëm Thema ass, oder sief et awer och am Kader vum Regionalforum Zentrum, wou et eigentlech ëm d'Entwécklung dann ronderëm d'Stad Lëtzebuerg geet. An d'Gemeng seet dann eben och, och an Zukunft wëll se déi Zesummenaarbecht weiderféieren a proposéiert dann och eben festzehalen, datt ee bis 2030 op d'mannst ee konkrete Projet a senger kommunaler oder an engem regionaler Zesummenaarbecht giff mat ëmsetzen. Wéi gesot, dat ass eemol Ophuele vum Bestand, eemol Konzept, dorauser Indikatoren definéieren, fir datt een eben an der Zukunft dann déi Entwécklung kann evaluéieren, wéi mer um Thema vun der Mobilitéit an deem am Klimapakt virukommen. Voilà, merci. Voilà, merci Jacques fir déi Presentatioun. Sinn dozou nach vläicht déi eng oder aner Fro? Nico. Jo, ech soen dem Här Dostert villmools Merci fir déi flott Presentatioun an dat flott Dokument, wat mer och kritt hunn. Dat ass ganz interessant. Do si ganz vill positiv Aspekter. Et ass fir d'éischt, wéi et och scho gesot ginn ass, eng detailléiert Bestandsopnam, Wou sti mer haut, den Ist-Zustand. Do gesäit een, dass de groussen Deel vun onse Gemengestroossen, ech präziséiere Gemengestroossen, jo schonn op 30, als 30 Kilometerzonen ausgeluet sinn. Bon, ob d'Vitess elo ëmmer do respektéiert gëtt vun den 30, dat ass dann eng aner Fro, mä mindestens hu mir déi Ziler hei festgeschriwwen. An et gesäit een och, dass mer haut schonn e Parkraummanagement hunn, wéi mer un den öffentleche Verkéier ugebonne sinn. An, bon, Dir weist och an Irer Etüd op eng Rei Schwaachstellen, dat ass awer normal, hin, wéi zum Beispill, dass ons Bushaltestellen, ausser déi eng oder aner Ausnam, net barrièrefräi sinn, net richteg beliicht sinn an net richteg virum Wand a virum Ree geschützt sinn. Mee de Projet D'Zil, d'Konzept ass jo, dat esou schnell wéi méiglech ze redresséieren. Ech hunn och notéiert, dass ledeglech 6 vun den 73 Foussgängeriwwerweeër de Standarde vun de Ponts et Chaussées entspriechen. Dat huet mech zwar e bëssen impressionéiert. Bon, wat do feelt, dat si jo déi Blanneleitlinien an déi Beliichtung. Mee dat misst een dann awer och esou schnell wéi méiglech do nohuelen. Bon, mir sinn, dat ass e Constat, mir sinn u keen nationaalt Radweenetz ugebonnen. An et muss een och feststellen, dass ausser der Verbindung zwëschent Minsbech an Nidderaanwen an deene leschte 6 Joer kee Kilometer Vëloswee hei an der Gemeng geluet ginn ass. D'Gemeng mécht vill Efforten an der Elektromobilitéit duerch hir Fuerpark an och duerch d'Sensibiliséierung, duerch déi Aiden, déi de Leit accordéiert ginn, fir sech Elektrovëloen ze kafen, fir och Bornen z'installéieren, fir d'Elektroautoen ze lueden. Och ganz vill Effort an der Kommunikatioun, ech denken do un déi flott Mobilitéitswochen, déi all Joer hei stattfonnt hunn, wou vill Leit matgemaach hunn an och ganz vill Leit gewisen hunn, dass dat fir si e wichtige Sujet ass. Mir hate jo och héich politesch Vertrieder ëmmer bei deene Mobilitéitswochen derbei. Mee da muss een och soen, de Verkéier, Dir hutt et och hei ervirgehuewen, dee belaascht d'Qualitéit vun der Loft. A mir wëssen, dass dat haaptsächlech duerch den, duerch d'NOxen ass, de Stéckstoffdioxid. An, bon, ech hunn elo gelies, dass am Januar, dass mer 2020 Moossungen, also 2018 hutt Der jo gewisen, dass Moossungen do gemaach gi sinn, do kenne mer d'Resultater och dervun, mee 2020 sinn och Moossungen gemaach ginn, do si mer 2023, an Dir schreift awer an Irer Etüd, dass déi Moossungen, déi Resultater vun deene Moossungen nach net Virleien. Ech hat am Januar 2021 schonn eng schrëftlech Fro hei am Gemengerot iwwert dee Sujet gestallt. Ech hat awer do verstanen, dass mer déi Resultater kréichen. Ech hat och sou gefrot, dass een déi Resultater op den Internet, op d'Internetsäit vun der Gemeng soll soen, well dat interesséiert jo Leit, wéi d'Qualitéit vun der Loft ass. An ech sinn am Fong e bëssen enttäuscht, dass mer do nach keng Resultater hu vu Moossungen, déi 2021 gemaach gi sinn. Dofir kënnt Dir net derfir. Ech mengen, dat doen ass och net d'Gemeng, déi dat mécht. Dat ass iergendwéi de Ministère, deen dat mécht. Mee do misst een awer da vläicht eng Kéier reklaméieren. Da si mer jo och un d'RGTR-Netz ugebonnen. Ech mengen zwar, an de leschte Joren huet dofir d'Awunner vun der Schëtter Gemeng déi Ubannung un d'Stad sech iwwer d'RGTR-Netz net verbessert. Ech hunn emol einfach gekuckt de Mëtteg, wann ech elo wéilt op d'Coque, also an d'Coque schwamme goen oder iergendeppes aneschters an d'Coque maache goen, da brauch ech nach mam Bus 33 Minutten. Wann ech dat awer mam Auto maachen, da geet dat, à moins dass ech elo wierklech an e Monsterstau geroden, da da maachen ech dat an der hallwer Zäit. Oder wann ech zum Beispill an de Centre hospitalier wëll fueren, da brauch ech haut mat dem öffentlichen Transport zweemol méi Zäit, wéi wann ech mat mengem eegenen Auto fueren. Dat ass engersäits doduercher, well ech muss um Kierchbierg bei der Luxexpo ëmklammen, wou mer virdrun méi direkt Verbindungen haten. Mä bon, an engem nationale Kader versteet een awer, dass dat esou gemaach ginn ass. Bon, et ass och schued, dass mer keng Vëlosharing-Statioun hunn, wéi aner Gemengen dat hei ronderëm ons hunn. Ech weess net, wéi déi et fäerdeg bruet hunn. Esou eppes giff sech zum Beispill am Gewerbegebitt par excellence maachen, enfin net maachen, mä dat wier gutt, wann dat do zur Verfügung stéing. An dann ass et och e bësse bedauerlech, dass dee Carsharing vun CFL, deen hei wor, dass dee suppriméiert ginn ass. Lo zum Konzept selwer. Ech sinn absolut mat Iech d'accord, dass et wichteg ass, dass een Daten iwwert de Verkéier brauch, wivill Verkéier een huet, wat den Ursprong an d'Zil vun deem Verkéier ass, wivill ass puren Duerchgangsverkéier, wivill entsteet duerch d'Gewerbegebitt a wivill ass gemengeninterne Verkéier. Op Basis vun deenen Date kann een natierlech geziilt Aktioune maachen, fir d'Situatioun am Grëff ze behalen oder ze verbesseren. Ech sinn awer och d'accord, dass, wann een déi Informatioune wëll kréien, muss een opwendeg Operatioune maachen, dat sinn déi Zielungen, déi Dir och scho gemaach hutt, an dass dat net esou einfach ass. Ech sinn och d'accord, dass een iwwerall, wou et méiglech ass, déi 30 Zone soll aféieren. Dat si jo dann nach zwou Plazen an der Gemeng. An dass een awer och dat op de Staatsstroossen, souwäit d'Proprietäre vun de Staatsstroossen domadden d'accord sinn. Dir hutt och vum Parking résidentiel geschwat. De Parking résidentiel, deen hu mer virun e puer Joer hei ëm den Dësch decidéiert anzeféieren an der Rue du Château. D'Décisioun ass awer ni exekutéiert ginn. Dir verbannt déi Idee mat der, mam Parking résidentiel fir en zweeten Agent municipal anzestellen. Ech weess net, ob Der dat elo an der Presentatioun hei gesot hutt. Dat huet mech e bësse frappéiert, dass mer elo nach en zweeten Agent municipal missten hunn an der Gemeng fir Parking résidentiel. Ech hunn dat vläicht falsch verstanen, mee esou steet et mindestens am Text. Da begréissen ech, dass Der 10 zousätzlech ëffentlech Luedestatioune fir d'Autoen an och Luedestatioune fir d'Vëloe wëllt bis 2030 realiséieren, 10 behënnertegerechte Parkplazen, wou een awer och vläicht eng Kéier muss kucken, wéi d'Benotzung vun deene behënnertegerechte Parkplazen an der Gemeng ass. Et wier interessant, mol eng Kéier doriwwer vläicht e Chiffer ze kréien. Da wëllt Der déi Bushaltestelle konform maachen, dat schéngt mer evident ze sinn. An dann, wat Der och uféiert, dat ass de Kaméidi um Flughafen, vum Flughafen. Mir wëssen, datt d'Fluchschneisen, Fluchschneisen net ëmmer respektéiert ginn an datt och vill Kaméidi vun deene klenge Porteure kënnt. An ech weess, datt de Schäfferot iwwer Joren ëmmer erëm bei den zoustännege Stellen intervenéiert ass an ech kann en nëmmen encouragéieren, net labber ze loossen, fir datt d'Recht op Liewensqualitéit vun den Awunner vun der Gemeng Schëtter an deem Beräich respektéiert gëtt. Ech wëll och drop hiweisen, datt viru kuerzem an der Chamber vun DP-Deputéierten Lamberty an Hahn eng Question parlementaire iwwert dee Sujet do agereecht gi wor an ech ginn dovun aus, datt Der d'Äntwert op déi Question parlementaire kennt, déi weist, dass dee Problem do nach net geléist ass. Et ginn och Ursaachen, firwat et esou fonctionnéiert, wéi et fonctionnéiert. Da schwätzt Der och vun dem ÖPNV, deen op de Kräizungsberäicher op der Haaptverkéiersachs Rue Principale soll prioriséiert ginn. Ech wier nach frou ze héieren, wéi Der Iech dat do konkret virstellt. Bon, bravo fir d'Gemeng oder de Schäfferot, dass Der Iech fir d'Schafung vun enger Bahnhaltestell an der, am Gewerbegebitt asetzt. Ech mengen, iwwert déi Saach hu mer scho vill hei um Dësch geschwat. Der wësst, dass d'Zich no Däitschland verduebelt an esouguer nach méi wéi wahrscheinlech, also d'Zuel vun den Zich, d'Frequenz vun den Zich immens wäert gesteigert ginn an den nächste Joren. Doduerjer gëtt et nach méi interessant, fir esou eng Haltestell do ze maachen. An Terrainen sinn disponibel an der öffentlecher Hand. Un den Terrainen, un der Disponibilitéit vun den Terrainen dierft et net scheiteren. Dir schwätzt och vun engem Korridor fir déi aktiv Mobilitéit. An e Korridor, dee giff op der westlecher Säit vun der Rue Principale, dat heescht do zwëschent dem Schënnbierg an der Rue Principale verlafen. An ech mengen, dat ass eng gutt Idee an do si jo och Méiglechkeete fir dat ze realiséieren. An deeër Saach soll een dann och eng Prioritéit ginn. Da wëllt Der, do steet an deem Rapport, et géife Planunge gi fir eng zousätzlech Vëlosverbindung laanscht d'Eisebunn. Dat ass elo fir d'éischt, dass ech dat héieren. Dat ass erfreelech. An et géif mech awer interesséieren, wéi wäit déi Planungen do sinn, ob Der ons e bësse méi iwwert déi Planungen do kéint zielen. Ech sinn awer e bëssen enttäuscht, dass dat Konzept, wat Der virleet, net op déi grouss Erausfuerderungen ageet, fir an deenen ons Gemeng steet vis-à-vis vum Wuesstum vum Verkéier duerch ons Uertschaften. Wuesstum, dee schonn erschreckend Moossen ugeholl huet an nach riskéiert sech weider z'entwéckelen. Ech hunn dat hei um Dësch schonn och ervirbruet. Ech mengen, haut hu mer, et weess een net genau wéivill, 10.000, 11.000 Autoe pro Dag an der Haaptstrooss, eng Loftverpeschtung, Kaméidi, Gefor fir d'Sécherheet. A mir stellen ons all d'Fro, Wéi geet et mat deem Verkéier do weider? An dat ass fir mech eng wichteg Fro och bei engem Konzept, Wat erwaarde mer mam Verkéier? Et ass hei vu 40 Prozent gesot gi méi. Wou kënnt déi Zuel do hier? Well mir wëssen, dass an deenen nächsten zwee, dräi Joer an der Zone d'activité Syrdall op der Minsbecher Säit e puer grouss Projete vu Produktiounsanlagen a Bürosgebaier realiséiert gi mat tëschent 1.000 bis 1.500 nei Aarbechtsplazen. Mir hunn haut grosso modo 5.000 Aarbechtsplazen an där Zone. Dat bedeit also kuerzfristeg en Zouwuess vu bis zu 30 Prozent. An ech loossen Iech selwer nodenken, wat dat fir de Verkéier duerch ons Uertschafte wäert bedeiten. An domadder geet et net duer, well an der heiteger Industriezon, dat wësst Dir, sinn nach Plaze fräi. An am Plan sectoriel vun der Regierung ass eng appréciabel Ausweitung vun där Undistriezon souwuel op Minsbecher wéi op Nidderaanwener Säit virgesinn. An dat kann à la rigueur zu enger mëttelfrësteger Verduebelung vun der Zuel vun den Aarbechtsplaze féieren. Verduebelung vun der Zuel vun den Aarbechtsplazen heescht och méi Verkéier duerch ons Haaptstroossen. Dat stellt och e Problem duer op der Kräizung, wou d'Autobunn münd op d'Haaptstrooss zu Minsbech. Wéi fonctionnéiert herno déi Kräizung? Also brauche mir menger Meenung no, wa mer wëlle mat deem Dilemma do fäerdeg ginn, eng besser, Schëtter Gemeng brauch eng vill besser Ubannung un den öffentleche Verkéier a mir brauche vill besser Infrastrukture fir d'sanft Mobilitéit. Dat ass jo och d'Zil vun deem Konzept. Et ass just d'Fro, wéi wäit gi mer do dranner. Den Tram, wësst Dir, kënnt ongeféier an zwee Joer um Héijenhaff, op den Héijenhaff an op de Findel. A vum Héijenhaff bis an d'Zone d'activité hei ass et net wäit. An déi zwee Pole musse menger Meenung no effikass mat engem öffentleche Verkéier, mat engem öffentlechen Transportmëttel verbonne ginn. An d'sanft Mobilitéit, déi kann och zur Léisung vun onse Verkéiersproblemer, Mobilitéitsproblemer bäidroen, awer nëmme wa mer Vëlospiste getrennt vum Stroosseverkéier hunn. An do dréckt de Schong an der Gemeng Schëtter. Mir si frou, dass d'Vëlospist vu Minsbech op Nidderaanwen endlech realiséiert gouf. Si wor scho virun 10 Joer geplangt, oder d'Pläng louche scho virun 10 Joer um Dësch. An ausser deeër Verbindung ass keen zousätzleche Kilometer Vëloswee gebaut ginn. D'Verbindung Gare-Gewerbegebitt, säit Joren ugekënnegt a versprach, mir kruten awer bis haut nach keng Pläng presentéiert. DP hat proposéiert, kuerzfristeg eng Pist tëschent der Rue de Kanach, also der Kanecher Strooss, iwwer de Kierchepad laanscht d'Kierch, de Kierfecht, d'Rue du Verger an de Schënnbierg op de bis op de Campus an der Dell ze schafen. Déi Propositioun ass net berücksichtegt ginn. Wat d'Vëlospist Minsbech bis op Sennengerbierg op d'Tram-Haltestell ubelaangt, Si mir enttäuscht, dass de Schäfferot sech bei de Ponts et Chaussées net konnt duerchsetzen, fir déi Pist op d'Trass vum Kollekter laanscht d'Autobunn ze leeën. Mir verstinn net an akzeptéieren net dem Schäfferot seng Propositioun, dee Vëloswee elo duerch d'Rue du Parc, also vun der Rue du Château laanscht d'Schlass iwwer dee ganz geféierleche Wee vum Sauerbësch ze loossen. Mir appréciéieren awer de Rapport vun der Verkéierskommissioun, déi och an deem Sënn eng Rei interessant Iwwerleeunge gemaach hunn. Voilà, mir stëmme fir dat Konzept, well mir mengen, dass et e gudden Usaz ass. Mir ënnersträichen awer, dass mat deem Konzept eleng déi grouss Problemer vun der Mobilitéit an der Gemeng Schëtter net wäerte geléist ginn an ongenügend behandelt ginn. Merci. Voilà, merci Nico. Ech mengen, ech géif als éischt emol dozou äntweren. Ech mengen, et mierkt een, datt den 11 Juni awer ëmmer méi no kënnt. Wann een dat do héiert, da mengt een, Dir hätt och vill Sëtzungen hei verpasst, wou Der net matkritt hutt, wat d'Erklärunge vum Schäfferot waren, och déi ganz Aarbecht, déi gemat ginn ass. Ech mengen, et ass kloer, mir hunn e Konzept, et ass villes gemat ginn. Mir hunn endlech emol och erëm e Konzept, wéi fuere mer an Zukunft virun, wat kënne mer nach alles maachen. Ech wëll awer och elo net alles, wat hei opgestallt ginn ass, op äis sëtze loossen, well et ass och elo net, wéi wa mir guer näischt gemat hätten. Ech mengen, mir hunn d'Foussgängerweeër alleguerte beliicht, ass ënnert dëser Majoritéit déi lescht 6 Joer geschitt. Virdru war iwwerhaapt keen oder e puer net konform beliicht. Wat d'Bushaltestellen ugeet, mengen ech, hu mir iwwerall propper Bushaisercher, se si propper gezeechent. Och do muss een den Terrain mol kréien. Ech mengen, Dir wësst et alleguerten, et ass net einfach, iergendwou eppes opzeriichten. Wann een den Terrain net huet, vun de Vëlosweeër gëtt hei gesot, déi lescht 6 Joer näischt geschitt. Ech mengen, virun 12 Joer, du waren aner Leit hei an der, am Schäfferot, och aner Buergermeeschteren, du hu mer och ugefaangen, fir ze kucken, fir eng Vëlospist vu Schraasseg dann laascht d'Eisebunn, déi Säit laascht d'Eisebunn duerch de Sirdall ze leeën. Et ass net, datt mir dunn, datt alles praktesch hei fäerdeg luch viru 6 Joer a mir hunn dunn näischt méi gemat. Mee do war och guer näischt geschitt, dat emol eng Kéier niewebäi gesot. Do war och e Büro beoptraagt ginn, do eng Etüd ze maachen, dat ze plangen. Ech mengen, de Büro Schréider, deen huet am Moment och nach deen Optrag, dat nach eng Kéier ze kucken. Dat ass net gescheitert, well am Schäfferot der Leit da waren, déi näischt gemat hunn. Ech mengen, dat ass einfach e Riseproblem hei an deem Land, dass mer mussen Terraine kréien, fir kënne Vëlosweeër ze bauen. Mir giffe moar 10 Kilometer Vëlospist bauen, wa mir den Terrain hätten. An et ass alles net esou einfach. Ech mengen, herno kommen och nach mat Emprisen hei, déi och elo emol endlech gemat gi sinn, déi och schonn 30, 40 Joer am Tirang leien. Ech mengen, et ass e bësse bëlleg, awer wierklech bëlleg, hei ze maachen, wéi wann elo hei éiweg geschlof gi wär. Och wat d'Loftqualitéit ugeet, ech mengen, ech hunn et e puermol ass et hei gesot ginn, mir sinn an engem Projet mat dran. Hei gëtt op, zu Minsbech gëtt d'Loftqualitéit regelméisseg gemooss. Mir sinn an engem Pilotprojet mat dran, fir da mat der Ëmweltverwaltung, wou mir regelméisseg do Moossunge maachen. D'Loftqualitéit am Sirdall ass gutt, dank deem Loftaustausch, deen hei permanent ass an deem Sirdall. Also dat ass elo net fir de Leit hei Angscht ze maachen, dass duerch de Verkéier déi Loftqualitéit esou schlecht wier. Déi ass net schlecht an ech mengen, dass, wéi elo just gesot ginn ass, mir sinn an engem Projet, mat dran, fir ze probéieren, op der ganzer Haaptstrooss hei 30 ze kréien, fir eben ze kucken, wat fir en Impakt dat op d'Loftqualitéit nach huet, ob déi nach besser gëtt. An ech mengen, och dat hu mer fäerdegbruet, fir do mat eranzekommen an dee Projet. An dat ass och eng ganz interessant Saach. Wat dann déi Vëloen ugeet, et ass einfach gesot, an der Industriezon wier esou eng Statioun gutt. Ech mengen, ech hunn et hei scho gesot, mir hunn eng Demande bei der Stad Lëtzebuerg gemat, fir an dee Vélo mat eranzekommen. Nidderaanwen, déi sinn derbäi. D'Stad Lëtzebuerg huet gesot, mir musse kucken, datt mer dat dote mol alles anstänneg organiséiert kréien. An am Moment gëtt keen, kënnt kee bäi. An dat hei ass och net onbedéngt esou einfach, fir hei erof an de Sirdall ze kommen, fir hei weiderzefueren. Mee ech mengen, den, et ass virdrun hei gesot ginn, mir schaffen am Regionalforum Zentrum zesummen, wou mer als Gemengen alleguer ronderëm d'Stad zesumme schaffen a wou mer genau déi do Problemer léisen. Well et sinn och Gemengen, déi hunn eege Vëlosstatioune gebaut, déi hunn déi erëm agepaakt, well dat kanns de net eleng maachen, du muss an engem Verbond sinn. A mir wäerten och kucke fir do weider derbäi ze bleiwen. Wat de Carsharing vun der CFL ugeet, do huet d'CFL déi Autoen ewechgeholl, net well d'Schëtter Gemeng gesot huet, huelt d'Autoen ewech, mee well se net genotzt gi sinn. An ech mengen, fir Carshaриngsautoen duer ze stellen a schéi Fotoen ze maachen an d'fiert keen dermat, dat ass net d'Zil. A mir hu gefrot och, mir hate mat der CFL eng Entrevue, si hunn äis gesot, mir huelen déi ewech, well et huet kee Sënn, datt mer dat do stoe loossen, notzt keen et. Mir brauchen déi Auto fir aner Plazen, wou se wierklech genotzt ginn. A mir haten och mat hinne rieds, fir an der Zone d'activité déi Carsharings-Statioun ze maachen, wou se eis awer gesot hunn, Kommt emol an engem oder zwee Joer erëm, well mir hunn immens Problemer, fir iwwerhaapt Autoe genuch erbäizekréien, fir eis Statiounen iwwerall ze besetzen. Dat ass d'Ursaach, firwat déi Déngen net, déi dee Carsharing do fort ass. A mir wäerte mat hinnen enke Kontakt ophuelen, fir datt dat dann erëm, ob mir oder déi nächst, déi an der Responsabilitéit sinn, mä ech muss eng Kéier da kucke fir mat hinne Kontakt ophuelen, fir dat erëm ze maachen. Da schwätze mer vum Parking résidentiel, vum zweete Pechert. Ech mengen, och do schéint Dir absolut keng Anung ze hunn, wat de Pechert hei, de Pechert, den Agent municipal mécht. Dat si Leit, déi schaffen och nëmmen 8 Stonnen den Dag, déi hunn och Congé zegutt, dee war elo eng Zäit laang krank, dee geet all Dag an d'Zone d'activité. Ech mengen, ech hunn d'lescht Kéier hei gesot, wéi vill awer och do erakënnt. De Mann, deen ass ënnerwee. Gutt, jidderee gesäit ëmmer iergendwou ee parken, wou hien am léifste giff direkt e Prëttekoll maachen, an dann ass de Pechert net direkt do an dee spréngt och net ëmmer direkt, wann een deem aner wëll en Express maachen. An duerfir mengen ech, dee Mann, den Agent municipal, deen huet vill Aarbecht, a wa mer e Parking résidentiel aféieren, Mengen ech, dann geet dat och net méi ouni en zweeten. An d'Nopeschgemeng huet en zweeten agestallt. Ech mengen, et ass net einfach, datt mir hei wëlle Personal astellen. Mee déi Personaldiskussioune fänken och net méi un. Do war jo och éiweg, ass ëmmer gesot ginn, mir brauche keng Leit. Mir hätten d'Halschent vun eise Leit net, wa mer iergendmär nogelauschtert hätten. Dozou, ech mengen, do wëll ech och net weider drop agoen. Wat de Kaméidi vum Flughafen ugeet, Do ass de Schäfferot effektiv, dee steet, deen ass do permanent an der Kommissioun, Commission aéroportuaire si mer vertrueden. Mir kommen, mir sinn ëmmer mam Ministère amgaangen. Et ass awer schwiereg, fir déi ganz Departe vun der kommerzieller Aviatioun, déi fléien hei eraus. Ech mengen, do hu mer dem Minister elo kuerz nach geschriwwen, dass e soll dann, ëmplaz dass se kënnen ab enger gewëssener Héicht no riets dréien, wa se hei Richtung Oste fléien, dass se do sollen 3 Kilometer wäit fléien, wou de Minister eis awer, wou mer awer geäntwert kritt hunn, dat geet net, well da komme se an den däitsche Loftraum eran an do ass Sperrgebitt, militärescht Sperrgebitt, dat kënne mer net änneren. Dat heescht, elo ass et esou, dass ab enger gewëssener Héicht d'Fligeren däerfen dréien. Elo ass déi Héicht ass e bësse gehuewe ginn, déi war virdrun, meng ech, op 17 oder 1800 Fouss, déi ass op 2.200 Fouss du festgesat ginn. Elo maache se an den nächste Méint wäerten se en Test maachen, dass se mussen op 2.700 Fouss sinn, ier se dierfen no riets dréien, fir dann ze kucken, dass se manner iwwer eis Dierfer fléien. Och do geschitt eppes. Och do ass et net, dass guer näischt geschitt. Wat déi ganz Sportsaviatioun ugeet, do sinn anscheinend déi éischt Fligeren, Elektrofligere bestallt. Do ass e Sportsclub, deen d'accord ass, fir Elektro, mat Elektrofligeren ze fléien. Ech mengen, och do si Léisungen. Och do ass et net, dass näischt geschitt ass. Dann d'Prioriséiere vum OPNV, dat, ech mengen, do hu mer driwwer geschwat, do hate mer och rieds driwwer, fir eng rout Lut nach an der Kräizgaass opzeriichten, fir datt do och vläicht heiansdo e bësse besser virugeet. An der Kräizgaass hu mer d'Gainen an alles leien, dat war scho virgesi ginn, soudatt do och nach esou munches ze maachen ass. Dann d'Bushaltestell am Parc d'activités Syrdall, déi war virgesinn schonn deemools, wéi mir dee Parc d'activités do geplangt hunn. Dat ass schonn e laangen Dag hier. Do ass effektiv deemools virgesi gewiescht, fir dat ze maachen. Och do muss d'CFL drugoen. Ech mengen, mir hate jo scho mat deenen och Kontakt, wou mer gesot kritt hunn, wann Der esou eng Gare wëllt, da musst Der se selwer bezuelen, wat jo onméiglech ass. Ech mengen, do muss een derhannert bleiwen. Dat, ech huelen un, datt de Gemengerot dat och an Zukunft wäert maachen. Dann déi Diskussioun Verkéier. Ech mengen, dee Verkéier hei, deen duerch dat Duerf hei geet, dat, do huet Schëtter en Deel vun enger Handhab. An, mee de Verkéiersproblem, dat ass de Problem vum Wuesstum vun dësem Land. An dofir hu mir eng Regierung, an déi muss dee Problem, mengen ech, léisen. A mir sinn iwwerall virbäi an hannewidder. An net nëmmen zu Schëtter. Ech mengen, dat ass net e Problem spezifesch vu Schëtter. Wa mer elo awer soen, déi Zone d'activité, déi do kënnt, déi am Plan sectoriel Zone d'activité virgesinn ass, wa mer elo hei do den Däiwel un d'Wand molen, do kommen esou vill Aarbechtsplazen a esou vill Verkéier. Do wëll ech nach eng Kéier hei ganz kloer betounen, dass d'Schëtter Gemeng an d'Nidderaanwener Gemeng allen zwee unisono gesot hunn, An eise Gemenge kënnt kee Meter carré Zone d'activité méi, wann net de Problem vun der Ubannung un den öffentlechen Transport, wann dat net geregelt ass, an d'Schëtter Gemeng an d'Nidderaanwener Gemeng wäerten sech dergéint wieren, dass hei nach iergendeppes geschitt, bis déi Problematike geregelt sinn. Ech mengen, mir hu ganz kloer gesot, dass mer wëllen, dass mer un den Héienhaff ugebonne sinn. Dat hunn ech oft genuch schonn hei gesot. Dat ass elo net fir de Leit ze zielen, wéi wa mir eis keng Gedanken hei géinge maachen. Et ass och eng Planung do, de ganzen CR, hu mer och hei gesot, do hu mer als Gemeng eng Etüd an Optrag ginn, Do leeft eng Planung, fir de ganzen CR, de Verkéier nei ze reegelen, fir mat roude Luuten ze fueren tëscht Nidderaanwen a Schëtter, fir d'Entrée vun eiser Zone d'activité nei ze maachen, och wou et do bei de Weis erageet an déi Zon. Do sollen d'Kräizungen nei gestallt ginn. Et ass esouguer virgesi fir nieft dem CR och nach eng Kéier d'Nidderaanwener an d'Schëtter Zone d'activitéen, déi spéider Zone d'activitéen eng Kéier mateneen ze verbannen. A wat dann och d'Vëlospist ugeet fir op de Sennenger Bierg, do ass et ganz kloer, do ass vu Ponts et Chaussées proposéiert ginn, eng Vëlospist elo mol op den, op den, an dem Sauerbësch ze maachen, e Chemin cyclable ze maachen. A selbstverständlech hu mer als Gemeng gefrot, dass een do och muss kucke fir dann eben déi aner Säit, déi Säit vun der Autobunn, ze probéieren, eng Vëlospist ze aménagéiere vu Minsbech op den Héi, tëscht Minsbech an Nidderaanwen erop op den Héienhaff, wou awer d'Gefäller dra sinn, déi ee mat engem Vëlo ka fueren. Well fir elo eng Vëlospist ze bauen, fir eng Vëlospist ze bauen, just fir dann ze soen, voilà, mir hunn eis 10 Kilometer, nee, esou funktionéiert et och net. An ech mengen, et gëtt Reegele mat gewëssene Penten, déi hunn d'Schëtter Gemeng net erfonnt, déi huet d'Ponts et Chaussées, déi sinn international. An duerfir wäerte mer Mengt ech, muss een no enger anerer Léisung sichen an dat wäert och klappen. Voilà, wéi gesot, ech mengen, mir hunn elo e Konzept hei virleien. Et ass net, datt zu Schëtter iwwerhaapt näischt geschitt ass, datt alles ganz schlecht ass. Et gëtt Vëlosweeër. Ech mengen, mir hunn dee Projet geneemegt, fir laascht d'Haaptstrooss ze fueren. De PAP hei am Schënnbierg gëtt gemat. Do wäert och zukünfteg eng Verbindung kommen hei vu Schëtter Richtung Minsbech. Et ass e ganz, sinn e ganz Koup Saachen an der Maach. D'Vëlospist, do hu mer iwwregens den Accord vun de Proprietären, och tëscht der Gare an der Zone d'activité. Och do hu mer näischt gemaach. Mir hu mol den Accord vun de Proprietären, genau esou wéi mir den Accord vun de Proprietäre kritt hu fir dat lescht Stéck tëscht Al-Schëtter an Iwwersiren ze maachen, wouvun och kee schwätzt, wou virdrun och laang dru gedoktert ginn ass, hu mir fäerdeg bruet, do endlech no Joren a Joren en Accord ze fannen a mir hunn dat Stéck gebaut. An esou hu mer och d'Accorden zu Minsbech. Ech mengen, do si lo nach Detailer. Do ass eng Ëmweltverwaltung, déi do muss Autorisatioune ginn. Och eng CFL muss Autorisatioune ginn. Dat leeft alles. A jidderee weess ganz genau, dass dat net vun haut op muer aus dem Steen ze schloen ass. An duerfir, ech mengen, mir hunn net nëmmen hei e Konzept virgeluet, mir hunn och an der Zwëschenzäit geschafft, fir reell Projeten ëmzesetzen. An och de Projet tëscht Nidderaanwen A Minsbech an Nidderaanwen, dee luch net jorelaang iergendwou am Tirang. Dee Projet ass esou oft ëmgeännert ginn, well bal sollten d'Beem stoe bleiwen, bal sollten d'Beem net stoe bleiwen. Dat luch och net an eiser Hand, fir dat ze maachen. Ech mengen, et ass richteg, deen ass elo endlech fäerdeg. Mir sollen net hei een deem aner Virwërf maachen, et géif keen eppes maachen. Dat ass net de Fall. Mee mir hu vill gemat. Et ass net einfach, dat muss een de Bierger dobaussen och soen. A mir mussen e Maximum, mir mussen einfach Efforte maachen. Mir hu lo hei e proppere Wee opgewisen, wéi mer dat maache wëllen, wéi mer dat och kontrolléieren, dass mer permanent derhannert bleiwen. An ech mengen, do wäert awer an Zukunft wäert nach esou munches geschéien. A wat de Verkéier ugeet, ech mengen, Du hues gesot, elo sinn ech an, mam Auto sinn ech dann an 20 Minutten um Kierchbierg. Dat erënnert mech esou e bëssen un d'Geschicht vun der Schwämm, wou mer gesot hunn, Wat solle mir zu Nidderaanwen an där Schwämm do deier bezuelen? Mir sinn an enger Véierelstonn um Kierchbierg. Haut brauche mer 3 Véierelstonn fir op de Kierchbierg. Eis Kanner sinn eng hallef Stonn am Waasser, wa se zwou Stonne schwammen hunn. Esou ännert dat. A esou ännert dat och eng Kéier, wa mer alleguer nach ëmmer mat deenen Iwwerleeunge mam Auto weiderfueren. Gutt, et geet mir einfach mam Auto, mee dann kënne mer direkt soen, mee iergendwou héiert dat och eng Kéier op, dass et mir einfach mam Auto geet. Ech sinn deslescht eng Kéier mat engem Net-Lëtzebuerger am Zuch gefuer, dann halen ech awer op hei Geschichten ze zielen, sinn ech mam Zuch gefuer an de Mann dee wunnt zu Minsbech, schafft zu Rouspert an du sot ech, oh Mamm, muss du elo esou mam Zuch fueren? Oh Mamm, sot deen, dat ass tiptop, ech fuer mam Zuch op Waasserbëlleg, dann huel ech de Bus, da sinn ech direkt zu Rouspert. An den ëffentlechen Transport, dee gratis ass, dat ass wonnerbar, dat gëtt et néierens op der Welt. Dee Mënsch war esou zefridden. An ech mengen, mir misste vläicht heiansdo emol kucken, wat am Ausland nach ëmmer lass ass, a mol, dass mer emol schätzend wëssen, wat hei, wat mir hei an deem Land hei hunn. Ech mengen, mir kritiséieren ëmmer a mir leeën eis d'Lat ëmmer méi héich. Och mat de Bushaltestellen, et deet mer leed, Ponts et Chaussées huet seng Idealvirstellung, mee wa mir awer all Bushaltestellen erausrappe ginn, dat kënne mer eis iwwerhaapt net leeschten, fir all Bushaltestell konform ze maachen, iwwerall déi Blanneleitlinien ze maachen. Ech mengen, mir sollen dat maachen, wou neier gemat ginn, och wou vläicht vill fréquentéierter sinn, mee fir op all Bushaltestell hei Blanneleetlinnen an alles ze maachen, ech mengen, dat ass eng Saach, dat dauert 20 Joer. Dat, esou éierlech musse mer och sinn. An am Moment hu mer nach vill Geld an hoffe mer nëmmen, datt mer dat och behalen, fir datt mer mat deene Saache esou kënne weiderfueren. Voilà. Mee Jacques, wat wollts du nach als Äntwerte ginn? Du hues vläicht och nach e puer Punkten. Also ech wollt vläicht just ganz op verschidde Punkten eng Kéier just ganz kuerz agoen, op d'Remarken, déi war. Wat d'Zebrabelichtung ugeet, ass et effektiv esou, datt der 673 honnertprozenteg konform sinn. Dat, wat fir eis als Büro ëmmer dat Allerwichtegst ass, ass, sinn d'Borduren am Prinzip ofgesenkt an ass d'Beliichtung konform. An dat ass op den Haaptstroossen hei geschitt. An do mengen ech, wierkt déi 6 zu 73 méi schlecht, wéi Der, mengen ech, an der Gemeng sidd, op alle Fall och wann een dat, kann ech ganz esou soen, och mat anere Gemenge verbessert. Beim Carsharing hutt Der vläicht matkritt, datt elo rezent de Code de la route respektiv en neit Gesetz kënnt, fir datt dann och am ëffentleche Raum Carsharing méiglech ass an och méiglech ka reglementéiert ginn. Bis elo huet dat ëmmer just d'CFL kënnen op hire Parkinge maachen, an Zukunft da vläicht eng Kéier an engem Parc d'activités, awer vläicht, an eigentlech vläicht och méi interessant, op deene Plazen, wou d'Leit wunnen, wou se dann och net mussen nach fir d'éischt mat engem Bus bis bei den Auto goen, fir da weiderzefueren. Dat gëtt vläicht och an Zukunft aner Méiglechkeeten, datt dee Service sech an Zukunft verbessert. Zu den handicapéierte Parkplazen ass et einfach esou, do gëtt et d'Accessibilitéitsgesetz, wat jo elo nach eng Kéier iwwerschafft ginn ass, wat Iech, wat een eigentlech dozou zwéngt, pro Tranche vun 20 Parkplazen eng handicapéierte Parkplaz ze maachen, bis e Parking vun 100 an dann an Tranchë vu 50 Parkplazen eng weider. Dat ass e Gesetz. Also vun dohier sinn déi elo fix, onofhängeg dovunner, wéi oft se benotzt ginn. Ech kann natierlech verstoen, datt heiansdo bei klenge Parkinge vun 22 zwou handicapéierte Parkplazen iwwerdriwwen schéngt, mee dat ass nu mol u sech a priori esou d'Gesetz, wéi et, wéi et gëllt. Zu der Prioriséierung vun de Bussen ass et effektiv esou d'Idee, ob een net ka kucken, anhand vun deenen Luuchtenanlagen, déi mer hunn, duerch en intelligente Steiersystem, deen d'Bussen an der Anfaart op der Kräizung erkennt an dann eben déi Säit méi laang gréng hält, fir datt de Bus besser duerch iwwert déi Kräizung ewech kënnt. Dat, dat wär eng Idee, datt een dat mat consideréiert. An da vläicht just ganz Oder nach zwou Saachen zum Schluss. Dat ass eng Kéier den Trafic. Firwat déi 40 Prozent? Déi kommen u sech aus dem Plan national de mobilité, deen einfach seet, datt mer bis 2035 mat 40 Prozent méi Verkéiersbeweegunge musse rechnen. An u sech, wéi Der richteg gesot hutt, dat wat mer jo net wëllen, ass, datt mer 40 Prozent méi Autoen hunn, mee datt et, fir datt mer net en Häerzinfarkt am Trafic zu Lëtzebuerg insgesamt erliewen, an Dir natierlech och net hei zu Schëtter, datt een duerfir déi Beweegungen anescht opdeelt an datt natierlech wäert do Autostrafic derbäi kommen, mee datt proportionell vill méi Leit den op den ëffentlechen Transport an op de Vëlo oder zu Fouss da wäerten zeréckgräifen. An da gouf elo grad hei verbessert, an dat wäerte mer dann och am Rapport verbesseren, ass, datt déi Zuele vun den NOxen anscheinend vun 2020 do sinn an och vun 2022 sinn déi Donnéeën entretemps do. Also dat heescht, an ech mengen, datt déi zweemol elo agehale gi sinn, also datt déi Resultater esou sinn, datt Der ënnert den Norme leit, déi, ech hunn, et ass eng europäesch Direktiv dee Moment do virgesäit. Voilà, dat war just zu deene puer eenzelne Punkten. Merci. Voilà, merci fir déi Explikatiounen. Wollt Serge, jo? Jo, gudden, jo, ech sinn elo e bëssen enttäuscht vun deer, vun deer laanger Diskussioun a vun deem Speech vum Nico, well et iwwerrascht mech e bëssen an ech hunn e bëssen d'Impressioun, datt den Nico Ech mengen, du waars laang genuch jo och an der Responsabilitéit an du waars laang, e puer Joer Buergermeeschter. An ech mengen, do muss de an denger ganzer Zäit och wahrscheinlech gemierkt hunn, wéi schwéierfälleg dass verschidde Mille sinn. An ech mengen, datt hei elo gesot gëtt, mir géifen näischt maachen, ech mengen, hei ass effektiv immens vill gemaach ginn. An an denger Ried oder an anere Gedanken hunn ech e bëssen d'Impressioun, Dir vergiesst e bëssen déi Covid-Zäit. Déi Covid-Zäit, dat waren zwee Joer oder ee Joer, wou mer mat Sécherheet näischt gelaf ass. An dat sinn och Saachen, déi hei ganz schnell vergiess ginn. A mir sinn hei, wann ech mech gutt kann erënneren, an engem Naturschutzgebitt. Et sinn iwwerall Flächen, wou ausgewise sinn als Naturschutzgebitt. An du weess selwer, dass et do relativ schwéier ass, fir iwwerhaapt emol kënnen eppes Korrektes oder iwwerhaapt eppes geneemegt ze kréien. Duerfir, ech fannen dat, ech sinn e bëssen enttäuscht. Pardon, sou ass et awer. Jo, gutt, Nico. Bon, ech wëll kee béist Blutt an déi Diskussioun hei bréngen. Ech hunn hei net gesot, et wier näischt gemaach ginn. Ech hu just gesot, ech hu festgestallt, dass verschidde Saachen aus dem Rapport sech erginn, vu positiven Aspekter iwwer d'Mobilitéit a Schwaachpunkten vun der Mobilitéit. Ech hunn hei gefrot, ob iwwer déi Schadstoffanalys oder déi Testen, déi op der Strooss gemaach ginn, ob do e Resultat géif ginn. Am Rapport steet, dass kee Resultat do. Elo ginn ech gewuer, dass e Resultat awer do wier. Mä dat ass jo eng positiv Entwécklung. Da war meng Remarque also net fir näischt. Ech hunn net gesot hei, dass de Schäfferot keng Aarbecht gemaach huet. An ech sinn och bewosst, dass während der Covidzäit dat e bësse méi schwéier wor. Ech wëll awer och soen, déi Zäit, wou de Jean-Paul elo drop higewisen huet, do wor de Jean-Paul och mat am Schäfferot. Voilà. Also, ech menge wa Responsabilitéiten hei solle verdeelt ginn, da musse mer se och solidaresch verdeelen. Ech wëll déi Diskussioun hei net verdéiwen, well dat bréngt näischt. Mir sinn hei fir ze schaffen, fir datt et weidergeet an net fir elo hei Verantwortungen ze sichen. Ech géif mat, ech géif mech domadder dorobber limitéieren. Voilà, merci. Ech mengen, et sinn elo Zäiten, ech hunn et Iech gesot, mir ginn op den 11 Juni duer. Mir sollen awer elo probéieren, hei d'Diskussioune vläicht sachlech ze behalen. A jidderee weess ëm den Dësch, wéi vill, wéi komplizéiert et ass, wéi de Serge et och elo gesot huet, datt mir net alles kënne selwer maachen. Jemp, du wors och nach der Pefferkär bei. Jo, elo, ech wollt awer eent ganz kloer soen, also et muss awer hei nach erlaabt sinn, Saachen unzeschwätzen, an dat si jo keng Ënnerstellunge gewiescht, dat sinn an engem ganz groussen Dokument, wat mer haut virgeluecht kritt hunn, wat mer och gelies hunn. Dat muss awer nach erlaabt sinn, doriwwer kënne Froen ze stellen. Dat ass net géint eppes. Mir hu jo elo Erklärunge kritt an dat ass, dorëms geet et jo awer. Mee ech wollt awer och elo nach eent awer soen, Ech hunn nach all Joers hei nogefrot mat deem Vëloswee respektiv Foussgängerwee vun der Gare op Mënsbech bis an d'Industriezon. An dann hunn déi alt gesot kritt, hei mir sinn amgaang mat den Leit ze schwätzen, dat leeft. Da froen ech elo de Jean-Paul, huet just gesot, mir hunn en Accord mat deene Proprietäre fir dee Wee ze maachen. Da wëll ech awer och elo emol froen, stëmmt dat, datt Dir en Accord hutt mat deene Leit, och mat deem éischtere Proprietär, datt Dir, hutt Der dann do schonn e Compromis virgeluecht, hutt Dir den Accord vun deem éischte Proprietär, hutt Der mat deem Gespréicher gefouert, fir dat ze maachen? Jo, ech hu mat deem Mann geschwat, ech kennen dee Mann och ganz gutt an ech war bei him an hien huet mir gesot, dat ass an der Rei. A mir solle just nach, ech hunn him dunn gesot, mir giffen eng Kéier bei hie elo kommen, fir dat ze ënnerschreiwen, well mir hunn den, ech mengen, et sinn och Leit hei ëm den Dësch, déi och hiren Accord ginn hunn. Et ass awer esou, datt duerno nach Oplage komm si vun der Eisebunn an esou. An du hu mer gesot, mir kucke fir d'alleréischt, datt mer elo emol wëssen, wéi vill brauche mer ganz genee. An ech soen der, Jemp, wann ech engem Mann, Mënsch trauen, op deem säi Wuert, dann ass dat dee Mann, vun deem s du schwätz. An deen huet mir säi mëndlechen Accord ginn. An ech sinn zu. 200 Prozent iwwerzeegt, datt dee Mann deen Accord och hält. Jo, da wëll ech ganz kloer dozou soen, jo, dee Mann hat mir d'Wuert scho viru 6 Joer ginn. Ech sinn awer ganz kloer hei, dann ass dat Gespréich awer eréischt elo ganz, ganz kuerzfristeg gewiescht, well en huet mir nach elo kuerz gesot, datt nach kee mat him geschwat. Dach. Voilà, méi kann ech net soen. Ok, gutt, dat ass alles, dat ass an der Rei. Leet Är Kap do a Rou. Mir hunn matenee geschwat, doudsécher. Also ech erfannen hei wierklech näischt. Gutt, ech menge mir sinn elo e bëssen am Detail ofgerutscht. Ech wollt awer nach zu den NOx-Moossungen schwätzen. Also ech menge mir schwätzen hei, jidderee seet, ech weess näischt. Dat steet um Site vum Ministère de l'Environnement stinn déi Miesscampagnen, do stinn d'NOxen drop, do steet hei Schëtter, d'Joresdénger 2022. Ech mengen dat fannt Der do alles. Also dat ass hei zu Schëtter. 178 rue Principale Minsbech, 17, wat ass et, Nanogramm oder Mikrogramm oder wat ass dat, mee dat fënnt een alles, dat steet um Internetsite, dat ass offiziell, kann een dat kucke beim Environnement, do si mer an enger Campagne mat dran. Also et ass net, datt mir hei déi Saachen net wëllten de Leit matdeelen. Voilà, sou, elo genuch däres, Claude. Ech kennen dee Mann och, deen huet scho virun 10 Joer gesot a méi, e wär d'accord, wann eng Kéier eppes géing kommen. Ech wollt awer eppes aneschtes froen. Ech, hunn ech dat mat deem Vëlo richteg verstanen? Well do war ech och eng Kéier an enger Versammlung an der Stad, do war dann och d'Firma do, déi deen, de Vëlospark bedreift an awer och d'Madame Buergermeeschtesch vun der Stad Lëtzebuerg. An et huet ëmmer geheescht, wann eng Kéier dat, eng Statioun bis op Nidderaanwe kënnt, dann wäert et och kee Problem sinn, fir e Schëtter unzeschléissen. Hunn ech dat elo richteg verstan, datt mer hei éischter an enger Phas sinn, wou dat sech elo schlecht maache léisst a wou aner Prioritéite sinn, mä datt et awer net ganz ausgeschloss ass, datt een awer eng Kéier un dee Réseau vun de Vëloen do ugeschloss gëtt? Oder ass dat definitiv en Dossier, deen net méi op den Dësch kënnt? Dat ass meng Fro. Ech mengen, et gëtt keng Dossieren, déi net méi op den Dësch kommen. Dat gëtt et net. Mee op eng aner Manéier ass et awer esou, datt, ech mengen, Nidderaanwen, d'Stad ass schonn net evident. Déi huet zwou Statiounen. An d'Nidderaanwener Gemeng ass jo och interesséiert, fir eng Zone d'activité ze maachen. Dat heescht, mir wiere schonn interesséiert gewiescht, der zwou do ze maachen. An, mee de Problem ass, et geet net duer fir, also déi Réseau ass méi komplizéiert wéi esou. Do si jo Statiounen, do si esou vill Vëloen drop. An wann, da muss een awer e puer Statiounen an enger gewësser Distanz hunn, dass, well wann s de an där enger Statioun de Vëlo net kanns ofginn, da muss en an enger aner Statioun kënnen ofginn, respektiv wann s de en fënns. An duerfir muss dat, dat Netz e bësse méi, méi dicht ginn. Mee genau, an dat ass de Problem, dat ass net méi elo ginn am Syrdall. Wat wier jo flott, wann een dat elo kéint maachen hei an da giff een Éiter, Mutfert, dass ee ganz do ronderëm kéim. Mee dat ass alles net esou einfach. Ech mengen, dat si flott Virstellungen, mee fir Statiounen ze bauen, déi Honnertdausende kaschten, déi 50, 60.000 Euro d'Joer kaschte pro Statioun, Entretien, wou Vëloe mussen, dat muss eppes si wat awer funktionéiert. A si hunn ee gewëssene Moment gesot, hei elo mol Stopp, Lo kucke mer mol, wéi dat doten alles funktionéiert, ier mer nach an nach an nach, ech mengen, wéi déi vun Nidderaanwen, mir hate scho virdru gefrot, du sinn déi zu Nidderaanwen agewie ginn, wéi laang ass dat hier, zwee Joer, an du ass gesot ginn, lo maache mer mol e Stopp, lo waarde mer mol. Wéi gesot, den, deen Dossier ass net vum Dësch an 't ass eben och am Regionalforum Zentrum, wou mer gesot hunn, deen ass do am Fong doduerch entstanen. Ech mengen, mir haten d'Air-Regioun an du si mer, do waren déi aner Regioune jo nach ronderëm d'Stad an do ass gesot ginn, hei komm mir sëtzen eis emol all un een Dësch a mir maache Konzepter, déi fir herno fir eis alleguerte gutt sinn, sief et d'Parkkonzepter, sief et déi Vëloskonzepter. An ech mengen, dat ass eng ganz wichteg Saach an do muss mer och derbäi bleiwen, derhannert bleiwen. An ech mengen, do komme Planungen, déi Sënn maachen. An, wéi gesot, et ass net definitiv vum Dësch, et ass net gesot ginn, d'Diere sinn zou fir ëmmer und ewig, mee et muss awer rationell funktionéiere kënnen. Ech mengen, et wëll keen hei Geld zur Fënster erausgeheien, wat am Endeffekt kengem eppes bréngt, well wann de Mënsch oder de Mann, dee mam Vëlo kënnt, oder, pardon, d'Fra oder de Mann, déi mam Vëlo kommen, wann déi de Vëlo net lassginn oder kee fannen, da maache mer eis och kee gudden Numm. An voilà, do si mer domat drun. Wollt dat just eng Kéier nofroen. Merci dofir. Ech hunn awer och eng Kéier gegoogelt, well ech wëll awer trotzdem fir den öffentlechen Transport awer eng Kéier schwätzen. Ech weess och, datt net alles perfekt ass. Ech fueren all Dag schaffen domadder. Ech benotzen öffentlechen Transport och fir op aner Plazen ze froen, fueren. Et mécht mech och rosen. An der Lescht hat awer, net an der Lescht, dat ass schonn eng Zäitchen, et huet ëmmer geheescht, wann d'Gare centrale ausgebaut ass, da kënnt dat net méi vir, datt esou vill Zich ausfalen. Mee ech mengen awer, wann ee googelt, da mam Auto op de Kierchbierg fir déi 12 Kilometer sinn elo 14 Minutten, wat wou keen Trafic ass, mam Bus 27 Minutten, woubäi ee jo da muss wëssen, vun der Gare bis en op der Autobunn ass, nach eng Kéier 3 Arrêten, wou e muss stoe bleiwen. Dann hu mer eng Differenz vun 12 Minutte fir da gratis an d'Coque ze fueren an och Leit, déi vläicht keen Auto hunn, Kanner, déi kee Führerschäin hunn, fannen ech awer nach akzeptabel, fannen ech awer fir déi 12 Kilometer, wat jo eng kuerz Streck ass, wou den Auto ganz kloer privilegéiert ass, fannen ech awer, dass dee Service do ass an dass een deen och esou muss akzeptéieren. An ech géif awer soen, dass dat eng gutt Offer ass, déi mir als Gemeng Schëtter hei hunn a wou mer awer nach e bësse verwinnt sinn als Gemeng ronderëm d'Stad. Jo, ech mengen, et ass ëmmer, vu wou een et gesäit. Wann ech mat deene Leit schwätzen, déi zu Beieren oder zu Gouschteng wunnen, déi soen, Dir wunnt am Schlaraffenland. Mir si waren natierlech ëmmer gewinnt, hei an de Bus ze klammen, op der Gare erauszeklammen oder egal wou an der Stad. Dat war natierlech en immense Luxus. Och do war awer de Problem, dass parallel Bussen zu enger Eisebunn gefuer sinn eng Zäit, dat kann ech mech éiweg erënneren. D'Schülerbusse ware sou voll, dass dass kee méi eragaangen ass, well dat flott war mat Musek an alles an den Zuch wollt keen huelen. Dat heescht, de Bus ass iwwer d'Gare gefuer An d'Stad. An dat sinn och vläicht Feeler, déi an der Vergaangenheet gemat gi sinn, wou een och schonn hätt misse méi konsequent dat fuerderen. Mee wéi gesot, et ass, ech mengen, do kënne mir och net alles maachen. Ech muss awer soen, mam RGTR zesummeschaffen ass flott. Mir hu elo nach, ech mengen, d'Leit kommen och mat Suggestiounen. D'lescht war den d'AG vum Syndikat vu Schraasseg, do koum d'Propos, do huet een eis gesot, mä firwat bleift dee Bus, deen dann duerch Schëtter fiert iwwer Neiaischen op de Findel, firwat bleift deen net och zu Minsk an der Rue du Château stoen, well mir géife sou gär mat deem Bus an de Profi akafe goen. Hu mer eng Demande gemat, fir dass deen do stoe bleift. Ech mengen, dat wäert alles sech lues a lues nach optimiséieren an ech mengen, mir hu schonn awer, wéi s du sees, mir leie gutt hei a mir wäerten dat schonn hikréien, och mam ëffentlechen Transport. A wat mam Auto méi schlecht geet, wat mer méi motivéiert wäerte si fir en ëffentlechen Transport ze hunn. Gutt, soss nach Fro? Serge, du wollts och nach eppes soen? Jo, ech wollt just vläicht op eppes agoen. Ech mengen, datt elo gesot gëtt, et wär den 11 Juni, deen eis Interventiounen dreift. Ech wollt just derun erënneren, ech mengen 2018 hu mer eng schrëftlech Ufro zu deem Thema gestallt. Ech mengen 2020 hu mer eng Motioun eragereecht, fir e Mobilitéitskonzept ze erstellen. Just dat als Remarque dodrop, datt dat e Sujet ass, deen eis ëmmer um Häerze luch an datt dat näischt mat iergendenger Échéance elo ze dinn huet. Dann vläicht just eng Remarque zum Dokument, op dat elo net weider agaangen ass. Ech mengen, an dem Rapport stung dran, oder am Dokument stung dran, et wären 8 aktuell Vëlosstatiounen oder Vëlosparkplazen, Parkstatiounen an der Gemeng. An der Presentatioun waren et der elo nach 3. Ech sinn och méi no bei deenen 3. Mee ech wollt awer och soen, et gëtt och esou gesot ginn, se ginn ausgebaut, et kommen der nach 7 dobäi. Fir mech hu mer haut aktuell nach keng, also mir hunn iwwer e puer Gesteller stoen, mee ech mengen, dat ass net dat, wat haut ënnert enger Vëlosstatioun ze verstoen ass. Ech mengen, haut Elektrobike sinn normalerweis meeschtens Mountainbiken, breet Pneuen, déi kommen net an déi Gesteller eran. Also mäin Déngen ass, meng Demande ass wierklech, datt mer do déi Ziler setzen, datt mer déi, och déi aktuell Statioune wierklech zu konsequente Vëlosparkplazen ausbauen, déi och esou ausgewise sinn an déi och esou ugepasst sinn. Dir schreift och vun enger elektrescher Luedestatioun. Ech fannen, och wa mer esou Gerüst, esou Statioune bauen, da sollten déi d'office ëmmer mat Stroum ausgestatt sinn, datt een déi kann oplueden. Ech mengen net, datt dat vum techneschen Opwand hier esou komplizéiert ka sinn. Dat war déi Umierkung dozou. An da wollt ech nach eng Kéier drop agoen, ech mengen zum Chemin cyclable op der Rue du Parc erop. Also mir si ganz kloer der Meenung, datt dat net d'Léisung ass. Okay, mir kruten dat refuséiert vun der Ponts et Chaussées oder vum Ministère. Mee ech, mir fannen einfach, dat kann net sinn, datt mir elo e Chemin cyclable, dat ass eng Alibi-Léisung, déi keng, keng Sécherheet bréngt, déi genau déi nämmlecht Problematike hunn huet, wann net méi schlëmmer an vun de Penten hier. Do war et wierklech eisen Ausdrock einfach, datt mir net averstanen sinn, datt mer eis domadder zefridde ginn. Ech soe jo net, datt mer, datt mir Schold drun hunn, datt mer déi aner Léisung net kréien, mee do feelt einfach den, de bon sens tëschent, wat kënne mer maachen a wéi kréie mer et hin. Et kann een jo soen, jo, et gëtt Normen, et gëtt Ëmweltoplagen, ech verstinn dat alles, mee iergendwou muss mer awer kucken, datt mer virukommen. An dat läit net un der Gemeng an dat läit net un engem Schäfferot, mee dat läit un engem, och un enger Regierung. Mee et muss awer d'Zil sinn, datt mer weider an där Diskussioun bleiwen, datt mer besser Solutioune kréien, wéi datt mer elo esou Alibi-Léisunge maachen, déi jo wierklech net am Interêt si vun der Sécherheet vun de Verkehrsteilnehmer. Dann, ech mengen, dat anert, jo, mir kommen ëmmer erëm, mir géifen net nolauschteren. Jo, mir maachen eis Suergen iwwert deen Accès vun der Zone d'activité. Mir maachen eis, froen eis, wou déi Accorde mat deene Leit dru si fir verschidde Weeër. Mir kënnen ëmmer net mat deem schaffen, wat mer soen. Mir verloossen eis do e bëssen op dat, mee mir gesinn einfach just, datt mer net e Pabeier oder eng Planung hunn, wéini komme mer zu engem Zil, wou sinn déi Point-chaussées-Planungen dran. Wa mer do wierklech e bësse méi konkret géife gesot kréien, jo, do ass bis 2035 ass deen oder bis 2030 ass en iwwerschafft, da wäre mer do méi zefridden, well esou ass dat esou e Flou, an deem mir liewen a wou mir och dann dobaussen d'Leit net kënnen erklären, wat dann, wou dat, wou dat higeet. Dat war e bësse just als Erklärung dozou. Jo, voilà, e puer Saachen. Ech mengen, ech hu virdru jo net gesot, dass, dass Dir ni fir e Mobilitéitskonzept, dass Dir dat gefrot hätt. Et war méi déi Diskussioun, wou ech gesot hunn, dass dat vläicht éischter den 11 Juni elo géing refletéiert. Mee wat dat anert ugeet, ech mengen, de Vëloswee, ech hunn et jo gesot, wat, wat mer elo als éischt Méiglechkeet hätte wier eben dee Chemin cyclable ze maachen. Mir hu ganz kloer gesot, mir mussen déi aner Säit vun der Autobunn dann eng Léisung sichen. Do geet jo och nach erop, wou de fréier de Campus war, ech mengen laanscht beim Schéisstand. Do muss een dann e Wee eng Kéier sichen, deen, deen, deen am Fong déi richteg Penten huet. Mir mussen eng Kéier do eropkommen. Et ass jo och gesot ginn, mir giffen eng Kéier un den Héienhaff mat iergendengem Transportmëttel ugeschloss ginn an d'Zone d'activité. An dat si genau déi Saachen, wou mir gesot hunn, mir wäerte keng Zone d'activité ausweisen, bis dat mat där Vëlospist a mat deem Raccord, sief et mat Bussen oder wéi och ëmmer, un de Pôle d'échange Héienhaff geregelt ass. An dat hu mer esouwuel der Point Chaussée gesot, mir hunn och dem Ekonomiesminister dat gesot. Ech mengen, jidderee géif gär Zone d'activité maachen, sech entwéckelen. Dat ass e bëssen d'Problematik, déi mer hei hunn. An dann och wat de CR ugeet, do leie Planunge vir, dat huet Jore gedauert. An ech menge jidderee vun eis weess och, Ponts et Chaussées, déi si virbäi an hannewidder. Kuckt och mol eng Kéier, wat, wat hei an deem Land leeft, wat déi alles dorëmmer musse bauen. An, an dat ass och, och e Punkt vun deem, wou mer hei am Land net méi nokommen. An ech menge mir si schonn déi, déi ëmmer erëm nohaken. D'Bréck zu Schraasseg hu se erofgeholl, ech hunn se an den Eck gestallt. Mir froen ëmmer erëm no, mir kri keng Äntwert. Mir hu Kollekteren, mir kri keng Äntwert fir näischt. An ech hunn heiansdo d'Gefill, si baue lo nach déi rise Projeten. An fir de Rescht, mengen ech, ass alles an zweet Rei gestallt ginn. Et ass dat Gefill, wat een huet a wat menger Meenung no esou ass. An och wann ee mat den Ingenieuren oder esou schwätzt, déi Leit, déi sinn, déi hunn mega, mega Aarbecht. An dat schéngt mer esou ze sinn, datt mer do, datt, datt si do och net nokomme mat deene Planungen. An wéi gesot, et ass och elo net, datt se géint alles sinn. Ech mengen, mir hunn dee Bockel um Neieis elo gemaat, wou ech virdru gesot hunn, do si se eis entgéint komm mat Zon 30, loosse se iwwer ze schwätzen. Also si si wierklech op fir alles, mee et ass eben einfach déi Ëmsetzung, wou et schwierig ass a wou, wéi éinescht gesot ginn ass, net nëmme si matschwätzen, mee dann och nach dee ganzen Environnement, well ech ka mer virstellen, datt eng Vëlospist duerch d'Zone verte bis op de Sennenger Bierg och net net esou einfach ass. An dat sinn e ganz Koup Saachen, déi nach opstinn. Ech mengen, et ass wéi ëmmer, mir sinn eis all ëm den Dësch hei eens, wat mer gär hätten, dass mer wëllen dohin. Ech mengen, an der Vergaangenheet hu mer immens vill och ëmmer esou erreecht. Dat wäert an Zukunft och esou weidergoen. An ech mengen, mir hu elo e Konzept, mir wäerten dann déi puer Klengegkeeten nach verbesseren, dann probéiere mer all zesummen dat ëmzesetzen an dann da geet dat och. An ech ginn Iech alleguerte Recht, als Schëtter Gemeng muss mer net ophalen, ëmmer erëm ze froen. Wéi gesot ginn ass, mat deem Zucharrêt wäerte mer och derhannert bleiwen. An esou musse mer mat de Vëlosweeër an alles derhannert bleiwen. An da kri mer dat och alles hin. Voilà. Soss nach een eng Fro? Nee, da si mer eis eens. Dann géife mer driwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Progressioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Dann de Claude och dës Kéier. Jo, merci. Liliane Ries? Jo. Voilà, villmools Merci. Merci och, Jacques, fir d'Presentatioun a fir déi ganz Aarbecht. Dir och, Dan, du hues och do sou munches derzou bäigedroen. An voilà. Da ki mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Rue des Jardins. Ech mengen, do sinn d'Leit vun MC. Consulting hei, dat ass den Här Anen, voilà, dee wäert eis dee Projet presentéieren. Ech mengen, mir schwätze scho laang doriwwer. Mir hate lo déi Morcellementer an der Rue des Jardins hate mer hei um Ordre du jour. Mir hunn do d'lescht Kéier d'Morcellement gestëmmt, do hat Der schonn éischt Pläng gesinn. Als Gemeng hu mer do iwwer, an der Zäit hu mer do eng Kéier en Terrain kaaft. Mir haten eng kleng Spëtz, dunn hu mer getosch mat den Noperen, soudass mer elo do am Fong 4 Bauplazen haten. D'Iddi war, fir dann subventionéiert Logementer do ze bauen, déi mer géifen iwwer Bail emphytéotique emol erëm eng Kéier verkafen. Ech mengen, do hu mer jo hei ëm den Dësch oft gesot, dass mer elo scho laang dat net méi gemaat hunn, dass mer dat dann och géinge probéieren ze maachen. Mir haten eis MC als Beroder do mat bäigeholl. Si hunn och an anere Gemenge schonn esou Projeten ëmgesat. An ech mengen, mir hu lo d'Plangen an d'Devisë vun deenen Haiser, déi een do kinnt bauen. An da wollte mer och Kriterien duerno festleeën, wéi, no wat fir eng Kriterien déi Haiser da mer déi géinge verginn. Ech mengen, iwwert déi hate mer och schonn Diskussiounen an do hate mir jo och e Projet vu fir déi Kriterien virgeluet. Voilà, mee ech mengen, ech géif dem Här Anen emol d'Wuert ginn, fir de Projet virzestellen an dann den Devis an dann och wéi mer wëllen dat ëmsetzen, dat ganz Konzept, an dann duerno géife mer dann dat diskutéieren. Ganz genau. Villmools Merci, Här Jost. Ech sinn den Andy Anen vun MC Lëtzebuerg. Ech hunn haut den Owend matbruecht den Architekt, dee mat eis um Projet schafft, den Här Slojk vu Kubus, den Administrateur délégué vun MC, de Fränk Leuschen, deen och hei ass, an ee vun eise Bauingenieuren, de Rolf Spoden, dee mat um Cahier des charges geschafft huet. Wa spezifesch Froe sinn, déi, mir sinn als Ekipp hei an jiddwereen huet meeschtens eng Äntwert op alles, mee dann wiessele mer kuerz d'Plazen, fir datt d'Leit bei de Mikro kënne kommen. Den Här Jost huet et scho gesot, d'Gemeng ass un eis erugetrueden, fir e bezuelbare Wunnraumprojet ëmzesetzen, e bëssen op eng aner Aart a Weis, fir ze kucken, fir och hei an der Gemeng dem Logementsproblem mat ze hëllefen, entgéintzewierken. Mir selwer sinn als strategesche Berodungsbüro vu Gemengen och an deem Domaine täteg. Mir hunn souwuel wat kommunal Infrastrukturen wéi och Wunnengsbau, Bildung oder oder Gemengefinanzen, also eng ganz breet Panoplie vu Servicer. Virun ville Jore si mer an de bezuelbare Wunnraum och involvéiert ginn. Ech sinn och selwer agreéiert am Pacte Logement, wou mer kënnen verschidde Gemengen ënnerstëtzen a mir hu schonn vill där Projete begleet an och vun A bis Z, vum wäisse Blat bis bäi d'Remise des clés ëmgesat a probéieren dat elo och fir d'Gemeng Schëtter ze widderhuelen. Voilà, Contexte objectif. 4 Haiser, déi an der Rue des Jardins zu Uewersiren solle realiséiert ginn, op Terrainen, déi d'Gemeng am Besëtz huet. Dat Ganzt op eng, op der Basis vun enger Procédure ouverte mat engem Cahier des charges fonctionnel et technique, op Basis vun engem Autorisationsplang. Dat heescht, mir ginn herno e bëssen dorobber an. Dir hutt déi Ënnerlage jo och all zougespillt kritt. Et geet hei drëms, fir eng Entreprise générale ze froen, fir dee Projet, fir e e Prix global ze offréieren an dann, datt d'Gemeng da kann eng Attributioun maachen opgrond vun enger vun enger Mise en concurrence vun deenen Dossieren, vun deenen Offeren, déi eben agereecht ginn. An de Cahier des charges fonctionnel et technique gi mer herno gären drop an, fir verschidden Detailer do ervirzehiewen. Et soll prioritär un d'Awunner vun der Gemeng, vun der Gemeng Schëtter adresséiert sinn. Dat gëtt herno iwwert d'Kritären, déi festgeluecht ginn, gesteiert. Mir sinn natierlech ganz staark och un der Nohaltegkeet interesséiert an huelen ëmmer déi Consideratioune mat op, déi d'Gemeng och ausgeschafft huet, an deem heite Sënn Fall d'Leitbild 2030 vum Développement durable, wat d'Gemeng eis ginn huet. A mir kucken natierlech honnertprozenteg konform ze si mam Cahier des charges vum Ministère du Logement, déi am Kader vum Pacte Logement 2.0 och do en detailléiert Dokument erausbruecht hunn, wéi een déi Projeten do muss ugoen. A mir schaffen dagdeeglech domadder a kucken dat och ëmmer zu 100 Prozent ëmzesetzen. Just ganz kuerz, fir dem Gemengerot ze erklären, wéi mir funktionéieren. Mir schaffen ëmmer phaséiert an deene Projeten. Dat heescht, mir schaffen Am Ufank un der Faisabilitéit, kucken, wat méiglech ass, gi mer dann an d'Conceptualisatioun iwwer, wou mer d'Pläng ausschaffen, zesumme mat dem Partnerbüro, an dësem Fall Kubus Architekten. De Cahier des charges gëtt opgestallt. Dat ass dat, wat eben haut, do si mer elo haut, dat heescht Schluss un der Phas zwee, wou den Dossier prett ass, fir votéiert ze ginn. An deem Fall, wou de Vott sollt positiv sinn, kéint een dann an déi nächst Phas iwwergoen vun der Procédure de mise en concurrence, parallel dozou och schonn d'Publikatioun an d'Commercialisatioun starten, fir dem Public dobaussen de Projet matzedeelen an och éischt Interessenten oder Interessenten ze gewannen, fir herno de Projet ze attribuéieren un déi Leit, déi. opgrond vun de Krittären, déi festgehale ginn, de Maximum u Punkten erreechen, fir kënnen en Haus ze kafen. An herno geet et och ëm d'Mise en œuvre, wou mer da selwer, well mer jo och de Cahier des charges ausschaffen, och fir de Baucontrolling suergen, datt deen och ëmgesat gëtt, esou wéi mer am Intérêt vun der Gemeng a mer der Entreprise op d'Fanger kucken, wat se, wat se do realiséieren. Dat Ganzt an enger Organisatiounsform, wou d'Gemeng Schëtter am Fong een Uspriechpartner huet, ee Kapp, dee sech ëm de Projet këmmert an hannendrun probéiert, all déi Voleten zesummenzebréngen, déi dofir néideg sinn. An deem hei Fall gesitt Der de Büro Kubus, dee sech fir d'Architektur um Projet bedeelegt, mir selwer am Volet financier, an der Commercialisatioun an och am Juridique souwéi an der am Volet technique kënne mer selwer ofdecken, an esou datt mer fir d'Gemeng, fir d'Gemeng Schëtter eben den Dialog ëmmer mat mat deenen een, zwee Persounen ass bis zum Schluss vum Projet an enger vereinfachter Form an ouni vill Interaktioune mat mat 20, 30 verschiddenen Intervenanten. Voilà, do ware mer grad. Dat brauch ech net weider anzegoen. De Projet selwer, ganz kuerz Intro, dann ginn ech d'Wuert un den Här Sleuck, deen den Entworf erkläert. Et si 4 Parzellen, wou jeeweils Jumeléen drop erriicht gëtt, erriicht ginn. D'Parzelle sinn knapp 3 bis 3,5 Ar grouss, 4 Stéck. Mir hunn als Surface utile, hei steet elo 140, dat ass de Maximum, deen de Logementsministère autoriséiert fir konventionéierte Wunnengsbau. Do kann ee bis op 160 eropgoen, wann ee verschidde Kritären erfëllt. Dat heescht, mir hunn och den zweeten, ech soe lo mol Layout vun den Haiser virgesinn, datt wann e Kandidat an deem Fall wär, wou mer kéinten d'Surfacen erhéijen, da kann een do déi zweet Variant proposéieren, moyennant Supplément, deen natierlech vun dem Keefer muss gedroe ginn. Mir hunn 8 Stellplazen, jeeweils 4 mol an engem Carport an 4 mol an der Afaart. Dat Ganzt op engem Droit d'emphytéose, wéi dat am konventionéierte Wunnengsbau üblech ass, op 99 Joer. D'Gemeng selwer bleift bleift Proprietär vun den Terrainen a verlount déi souzesoen un déi Leit, déi do hiert Haus drop bauen, fir eng Durée vu knapp 100 Joer. Dat Ganzt an engem Triple A plus, dat heescht Haiser, déi méi Energie produzéieren, wéi se consomméieren, fir datt mer do der Nohaltegkeet nach eng Kéier den Extra, den Extra matginn, fir e maximale Käschtepunkt, gi mer herno nach eng Kéier drop aginn, vu 650.000 Euro TTC, 3 Prozent Verkafspräis. Voilà, dat hei ass elo de Projet. Da géif ech den Här Sleuck bieden, no vir ze komme fir iwwert den Entworf ze goen. Ech sëtze mech kuerz niewendrun an ech maachen. Maja, da waart, ech sëtze mech heihinner. Ech maachen hei de pdf op. Sou. Ass dat un? Jo. Moien. Merci fir d'Wuert. Ech mengen, wéi schonn erkläert ginn ass, de Morcellement ass jo d'leschte Kéier scho gestëmmt ginn, also datt den Terrain a 4 Parzellen opgedeelt ginn ass, dierft dann allen bekannt gewiescht sinn. A gesäit ee jo och, datt mer dann do och probéiert hunn, déi Haiser esou ze implantéieren, datt déi och Sënn maachen, notamment dat, wat dann d'Bautereglement hiergënnt, an deem Fall maximal zwee Jumelen. Neen, méi war do och net méiglech vun deem aktuelle Bautereglement, wéi et am Moment ebe lo ass. Mir gesinn hei a sech lo net esou vill, dofir wär et vläicht flott, einfach mol hei op deen nächste Plang. Voilà. Dat do wier e Grondrëss, wéi mir eis en imaginéiert hunn, a wéi en eben op där relativ beengter Plaz méiglech ass. Ech mengen, am Virfeld, fir virauszeschécken, et géif ee vläicht elo besser an der Coupe gesinn, wat d'Urkonzept war, also a sech ungesicht vun der Topographie, déi mer do virfonnt hunn, an der Orientierung, hu mir eis an dësem Fall fir e Konzept vun engem Split Levels entscheet. Dat heescht, mir hunn déi Haiser op zwee Niveauen gesat. Dat géif een, jo, wéi gesot, kanns de vläicht mol eng Kéier an an d'Coupe goen, da gesäit een dat relativ gutt. Maja, dat ass a sech en Haus, wat gespléckt ass, dat heescht iwwer d'Trapenhaus verbonne gëtt, datt een op engem Niveau erageet an op engem hallwen Niveau erofgeet, fir dann an de Living oder an de Séjour ze kommen. An Der gesitt, wann Der déi rout Linn gesitt, dat ass eist aktuellt Terrain naturel, eis Topographie, déi eben do ass, déi huet eis dozou animéiert, dat esou ze maachen, fir dann och ouni Problem hannen. an de Gaart kënnen ze kommen. Dat Ganzt ass awer och doduerch entstan, datt mer eis gesot hunn, no deene Buedemprouwen, déi mer kruten, wou sech erausgestallt huet, datt e gewëssene Buedemaustausch muss gemaach ginn, hu mer gesot, da giff dat sech ëmsou méi ubidden, op esou e Konzept iwwerzegoen. An nodeems och iergendwann eng Kéier am Laf vun der Planung decidéiert ginn ass, datt mer op e Keller giffe verzichten aus bautechnesche Grënn, fir net mussen déi ganz Strooss och nach mussen opwendeg ofzestäipen, fir do deenen Haiser hei Kelleren ze ginn. Voilà, dat war e bësse lo d'Grondidee vun deenen Haiser. Doraus entstinn natierlech ëmmer nees gedeelte Plateauen, déi dann iwwer eng Mëtteltrap all Kéiers iwwer en hallwe Volet erreechbar sinn an desservéiert ginn. Kënnte mer vläicht eng Kéier zréck op den, op de Grondrëssplang. Do giff een dann, voilà, Grondrëss gesitt Der, bon, d'Entréeën, ech mengen déi Haiser sinn am Moment absolut symmetresch, dofir geet an sech duer wa mer eent erklären. Mir hunn eng Entréessituatioun, wou mer dann e Gank hunn an op der lénker, wa mer elo an deem Haus si genau do, oder um rietsen, dat ass an sech egal, do gesitt Der op der, wann Der erakommt, hu mer eng Zon virge-, oder en Espace virgesi fir all d'Raccordementer. Vue dass mer kee Keller hunn, hu mer missen eng Plaz festleeën, wou all déi Saache kënnen ënnerkommen, wéi de Stroumzähler an alles dat, wat eebe sou an engem Haus muss virgesi ginn. Op deem Plateau befënnt sech eng Kichen. eng Gästetoilette an e klenge Sas, deen eng Verbindung no bausse mécht, wou een dann och eng Méiglechkeet huet, direkt, wann ee mam Auto um Carport ass, vun do aus an d'Haus ze kommen an do e klenge Rangement virzefanne fir eventuell kleng Artikelen oder Saachen do zwëschenzelageren. Dann, wa mer dann zréck an de Gank ginn, da gesitt Der, datt mer een hallwe Volet do erof an de Living ginn. Do fanne mer dann en Espace de séjour mat, mat engem Sëtz, Dësch an Sëtzeck vun ëm déi 35 Meter carré vir, mat engem direkten Accès an de Gaart iwwer eng Terrass. Ech mengen, dat huet sech, wéi gesot, aus geländetechnesche Grënn ganz gutt esou ugebueden. Voilà. Wa mer dann weider op de Stack ginn, do hu mer eng klassesch Opdeelung. Ech menge bei deenen Surfacen, vun deene mer hei schwätzen, kënne mer och elo net allze vill Saachen do erfannen, ausser elo eng klassesch Opdeelung mat de Kummeren, déi dann doraus besteet aus zwou Kannerkummeren, eng Elterenzëmmer, wat iwwert dem Living positionéiert ass, an eng gemeinsam Buedzëmmer, Voilà, gesäit een dat gutt. Jo, dat ass bëssen, vläicht ganz bësse kleng. Voilà, mir haten eis och bewosst duerfir entscheet, nëmmen eng Buedzëmmer an dat Haus ze setzen, well eben aus ekonomesche Grënn mer gesot hunn, et ass scho e grousse Luxus fir méi wéi eng, also ech mengen, et gi vill Famillen, déi mat enger Buedzëmmer ganz gutt zuwee kommen. A vläicht soll dat och net hei an engem Projet vun engem Logement social net och fonctionnéieren. Dat erlaabt eis da bei de bei de Kannerzëmmeren do e klenge Rangementseck nach anzeriiten, respektiv hunn d'Kanner do nach eng Méiglechkeet och iergendwéi nach an deem an deem Espace eppes ze maachen oder dat notzen ze kënnen, sief et als Bibliothéik oder als klenge Sëtzeck. Voilà, dat wier de Stack. Dann hätte mer nach e Späicher, deen, gees de, ech weess, jo, vläicht e bësse méi grouss, genau. Maja, da géife mer op den, op de leschte Stack do kommen, deen dann och nach eng Kéier gesplitt ass an deem, also wéi gesot, hu mer och nach eng Kéier zwee Voleten. Op deem éischten Zwëscheplateau, fir dat mol esou ze nennen, giff een dann wahlweise eng Kéier eng Kummer kënnen installéieren. Op der rietser Säit hu mer eng Variant gemaach, wou een esou eng Kummer, eng drëtt Kummer kéint aménagéieren. Op der lenker Säit ass eben eng Variant, wann déi Leit oder potentiell Clienten net eligibel si fir déi Surfacen, da misst een do e Späicher draus maachen. Dat, vue dass eben déi Clienten elo nach net feststinn, ween dat herno notze wäert, musse mer eben déi Variante esou ubidden, datt se à tout moment kënnen sief et mat Kummer, mat drëtter Kummer, drëtter Kannerkummer oder ouni, kënnen ugebuede ginn. An dann um allerleschte Split-Plateau géife mer dann d'Technik ënnerbrénge kënnen an e gewëssenen Deel un Débarras a Stockageräim. ënnert dem Späicher do. Dat wier an deem Beräich, wou mer dann och bei der Haustechnik och nach d'Buanderie an eng Wäschmaschinn, en Trockner kënnen ënnerkréien. Dat Ganzt huet duerch eis Split Levels Léisung och nach en zousätzleche Virdeel. Dir hutt säit geraumer Zäit an engem Bautereglement stoen, datt déi ganz Haustechniksapparater respektiv déi ganz Lüftungselementer Bestanddeel musse vum Gabarit sinn an net méi däerfe baussen opgestallt ginn, weder an de Säitepassage nach iergendwou hannen an de Gaart. An dësem Fall huet dat eis elo, ass dat eis entgéint komm, andeems mer nämlech elo déi ganz Technik och uewen op de Späicher do gesat hunn, kënne mer an deem versäitenen Deel, dat gesi mer vläicht herno an der Fassad nach besser, kënne mer dee profitéiere fir déi ganz Lüftungsgriller an Zoufuer an Ausläss do ënnerzekréien, datt se dann och den Noperen net Kaméidi an de Gaart blosen an datt se an sech do gutt aus de Féiss sinn. Voilà, wat d'Materialitéiten ugeet, kéint ee vläicht hei ee Wuert soen zu de Pläng. Also mir hunn dat bewosst nëmmen duergestallt als. Also mir hunn eis net festgeluecht op iergendeng Materialitéit oder eng Konstruktiounsweis. Ech mengen, den, d'Idee war hei, fir de Marché esou grouss opzemaachen, wéi et nëmmen méiglech ass, an dat fir all Optiounen oder Konstruktiounsmethoden opzeloossen, soudatt all Entrepreneur eng Méiglechkeet huet, et sief et an enger Massivbauweis oder an enger Holzbauweis, eppes unzebidden, wat hie elo eebe grad als am gënstegste ka maachen. Dofir si mer do guer net restriktiv ginn. Mir hunn ebe just eis eis thermesch an akustesch Kritären definéiert, andeems mer gesot hunn, wou wat muss hikommen a wéi engen Kritären et muss entspriechen. Dat d'selwecht hu mer och gemaach fir d'Baussenhüll. Also mir hunn virginn, aus wéi enge Materialien mer d'Fassade gär hätten, do tout en respectant Äert Leitbild an Är Charte an natierlech och de Cradle-to-Cradle-Prinzip, datt déi Materialien, déi do verschafft ginn, natierlech all en Deel vun der Économie circulaire, souwäit et halt méiglech ass, solle bestoen. Den, jo, viischt Fassad hätte mer, Dir gesitt jo, bon, d'Fassadegestaltung ass halt wéi se ass. Ech mengen, déi Zëmmeren, déi mer do amenagéiert hunn, musse jo och all iergendwou eng Fënster kréien. Dir gesitt, datt mer zum Living hin oder zum Süden hin oder zum Gaart hin probéiert hunn, méi grouss verglaste Fënsteren hierzestellen, datt mer och wierklech do vun där, vun där Vue a vun der, vun der Südsäit kënne maximal profitéieren. An dat gëtt dem ganzen Haus och eng gewësse Liichtduerchflutung, déi dann bis uewen higeet. Wat elo soss nach do ze bemierke wär, Dir gesitt uewen an eisem gesplitten Deel, dat ass ugedeit, eis Lamellenléisung, wou dann déi ganz Haustechnikselementer, déi do an deem Späicher do stinn, eben do hir Plaz fanne fir kënnen raus a ran, Loft ran an Loft raus blosen ze kënnen, ouni datt dat an iergendenger Fassad stattfënnt oder am schlëmmste Fall am Gaart, wat jo an sech jo och net méi erlaabt ass bei an Ärer Gemeng. Dir gesitt op dësem Bild och nach d'Undeitunge vun deene säitleche Carporten, déi mer geplangt hunn. Déi sollten eng ganz transparent Verkleedung kréien, am léifsten nëmmen eng liicht Latenconstructioun, fir och do eng maximal Duerchsicht nach ze gewährleeschten, datt déi Fronten eben net op der ganzer Linn zougebaut wäerte ginn, datt een awer ëmmer nach d'Gefill huet, et wären eenzel Haiser, wou een awer nach e bësse lénks a riets kann derduerch kucken, fir eppes op der anerer Säit ze gesinn. Eng aner Particularitéit op deem Bild wier vläicht eis Gaardenhaisercher, déi mer och probéiert hunn ze integréieren an de ganze Bauprojet. Mir waren eis eens, datt déi Saachen iergendwou eng Kéier an de Gaart opgeriicht ginn. A fir deem Rechnung ze droen oder fir deem virzegräifen, hu mer geduet, da wier et da vläicht méi einfach, mir géife se scho mat plangen a mir géifen se als Trennelementer benotzen, fir tëschent den Haiser de Leit Méiglechkeeten ze ginn, anstatt elo einfach nëmme esou eng Sichttour ze maachen, datt datt een och eppes dohinner setzt, wat een, wat mat deem een eppes kann ufänken. An duerfir sinn déi Abris de jardin op där Plaz entstanen. An dat ass och souwäit, mengen ech, mam Service technique ofgeschwat, datt dat och absolut méiglech ass laut Ärem Bautereglement. Dat selwecht fir fir d'Poubellen, do hu mer och e klengen Espace kreéiert, fir eng Rëtsch Poubellen do propper aus de Féiss ze kréien. Vue dass ee jo elo hei keng Garage a kee Keller huet, war dat och en Uleies, datt ee sech Gedanke mécht, wou déi Saachen all kënne stockéiert ginn. Ech menge mat där Léisung, déi mer do proposéiert hunn, kritt ee bis zu 5 Poubelle stockéiert. déi dann och mol optesch aus de Féiss sinn, ob se elo olfaktesch do onbedéngt, ob mer dat esou dicht zoukréien, datt een do guer näischt méi richt, dat muss ee kucken, dat ass net esou einfach. Mee bon, hei si se mol aus der Vue. Voilà, jo, Säitenansichte gesitt Der jo, d'Fënsteren, wéi mer dat eis virgestallt hunn, mat der Photovoltaik, déi dann op der Südsäit ugeduecht ass. Da ass en eckege Schnëtt duerch de Carport, wou een dann och den Zougang zum Haus erkennt. An aus deem Carport gesitt Der dann, datt mer mat e puer Trëtt och do iwwerdeckt bis an de Gaart kënne kommen an do en direkten Zougang an de Gaart kënne kréien. Voilà, dat zu där Säit. Dat do ass elo eng Fassadenansicht, wou mer elo de Späicher net ausbauen. An deem Fall hätte mer och keng Fënster an deem Espace. Also dat wier dann, voilà, éischter esou eng Geschicht. Där Leit ginn et jo och, déi dann net eligibel sinn, déi misste sech da mat esou enger Variant hei zefridde ginn. Dat ass dann eng Kéier genau dat selwecht Haus, just och mam Schnëtt duerch d'Haus Nummer 20 och. Voilà, da komme mer eng Kéier op de Schnëtt. Do gesitt Der uewen eis Lamellen-Undeitung, wou genau an deem Beräich all déi Saache kënnen installéiert ginn, déi musse Loft zéien oder Loft erausblosen. Dann wier nach unzemierken, jo, ech mengen de Rescht ass éischter technescher Aart, do kann ee vläicht herno nach Wierder doriwwer verléieren. Ech mengen, mir hunn dat Ganzt och zum bessere Verständnis an eng Simulatioun gemaach, an 3D. Ech wollt Iech dat awer och nach weisen, wéi dat dann herno um Site kéint ausgesinn, wann een dat da sou realiséiert. Voilà, dat wier scho mol eng Vue vun ënnen, also eng vun der ënneschter Strooss, also Rue du Jardin, awer dann vun ënnen no uewe gekuckt. Dat ass eng, voilà, eng hënnescht Vue, dat ass d'Rue de, ass dat d'Rue de Beyren? Jo, genau. Do gesitt Der dann déi ominéis Gaardenhaisercher, déi mer geplangt hunn an voilà, do kritt een da bëssen eng Virstellung, wéi dat Ganzt do op deem Site sech implantéiert an wéi en Effet visuell dat Ganzt wäert hunn. Voilà, och nach eng Kéier ugedeit vun uewen d'Photovoltaikanlag, déi vläicht net onbedéngt esou ausgefouert gëtt, dat muss ee elo kucken. A Gréngdiecher op eise Carporten, dat ass och eng Particularitéit, déi ab e gewëssene Meter-carrés Surface musse mer dat jo an der Gemeng souwisou maachen. An ech mengen, dat deet der Saach och gutt, wann een do e bëssen gréngen Aspekt do huet. Voilà. Hu mer nach eng Vue? Ech mengen, mir hätten nach eng vun uewen, déi éischt. Nee, ah, frontal, jo. Voilà. Jo, do gesäit een d'Carporten dann och, also an hirer Transparenz, wéi mer dat dann ugeduet hunn, datt dat eeben net ze vill zou soll wierken. Ech mengen, et gëtt nach eng vun uewen, awer ech mengen, déi Biller sinn souwäit. Nee, déi, dat alleréischt, has dat schonn? Hat mer dat? Jo. Hat mer déi? Dat ass vun uewe erof, jo. Voilà, dat wier esouwäit d'Konzept, wéi mir eis dat elo virgestallt hunn. De Büro MC huet och deementspriechend e Lastenheft virbereet, wou all déi Saachen hei och formuléiert gi sinn an op Pabeier bruet gi sinn. Dat doen ass a sech elo eis 3D ass elo just eng zousätzlech Informatioun, also Bildche wat ee elo fir de Public ka benotzen an och fir datt dobausse besser verstan gëtt, wat mer do wëlles hunn. Ech mengen, et ass jo ëmmer esou, datt ganz vill Leit och 2D-Pläng net esou gutt verstoe kënnen. Dann ass esou e Bild wéi dat doen seet dann oft villes méi aus. Voilà. Ech sinn hei, wann nach herno Froe kommen zur Architektur. Ech géif awer vläicht elo gär iwwerginn op déi nächst Etapp, dat ass d'Kritäre, mengen ech. Wa mer déi da beschwat hunn, kënne mer gär eng Kéier op architektonesch Froen. zréckkommen. Merci. Voilà, ech géif da erëm iwwerhuelen, nach eng Kéier fir dat ze verdäitlechen. Ech siche just mäin pdf do. Déi. Déi. Sou. Wéi gesot, et déi Aart a Weis, wéi mer ausschreiwen, mat engem Cahier des charges fonctionnel et technique, dat heescht, déi Biller, déi mer elo gesinn hunn, déi kënne mer an der Theorie souwuel als massiv Holzbau ugebuede kréien, mir kënnen et als an engem Porotonsteng ugebuede kréien, mir kënnen et och an engem Massivbau ugebuede kréien mat enger, mat enger, mat enger Holzfaser oder mat enger, mat enger Steewoll. Also do hu mer bewosst, wéi ëmmer an deene Projeten, d'Saachen opgelooss. Mir hunn et just funktionell beschriwwen a mir kucken herno, ob mer déi Offeren, déi mer erakréien, ob déi Funktiounen, déi Qualitéiten an déi Kritären, déi mer eis gesat hunn, déi och duerch d'Leitbild vun der Gemeng an duerch d'Bautereglementer vun der Gemeng bestëmmt ginn, agehale ginn, erfëllt ginn. Dat gëtt dann ausgewäert op eng, op eng, jo, op eng mathematesch Aart a Weis mat, mat deene Kritären, déi mer eis ginn hunn, fir dann ënnert dem Stréch den, de beschte Projet, wann, wann en hoffentlech dobäi ass, erauszezéien an dann eben en Zouschlag ze ginn zu engem, zu enger Offre globale. Dat heescht, mir kréie vun der Entreprise générale e Präis genannt, deen ass, deen ass gesat an deen ass revisabel mat den Indexvariatiounen. Dat hu mer an deene leschten zwee Joer leider missten, also mir hunn viru Covid mat Prix maximal non révisable ausgeschriwwen. Dat heescht, mir hunn e Forfaitspräis gefrot an deen huet misste während der ganzer Bauphas bis zu der Remise des clés agehale ginn. Kuerz nodeems dann d'Situatioun dobausse sou war, wéi se war, sinn déi Projeten, konnten se net méi esou ofgeschafft ginn, well eben d'Präisdeierechten, déi mer all materlieft hunn, et war einfach net méi zoumuttbar an et konnt och kee virausgesinn, ass muer de Camion mat den Zillen elo dräimol esou deier, wéi e gëschter war. An dofir hu mer déi Indexdiskussioun mat opgehuel, awer net e pauschalen Index, wou et einfach heescht, eemol iwwert alles, mee mir hätte scho gären d'Salaires-Käschte vun de Materialpräisser getrennt, fir datt mer kënnen en Index op der, um Salaire kënnen applizéieren op deem Volet an e Bauindex op de Materialpräisser, well do muss een och ganz kloer soen, déi ginn net ëmmer just erop, mee déi ginn och erof. An dat heescht, d'Holz kann och muer méi bëlleg sinn oder mäin, mäin Zement, bon, dat ass elo vläicht e schlecht Beispill, Zement, mee iergend e Material ka méi bëlleg sinn, dann gëtt dat och applizéiert. Dat heescht, et geet net ëmmer just an eng Richtung. An do hu mer eis déi néideg Erfahrungswäerter och scho gehuel op, op anere Sujeten an a Projeten an dat wollte mer hei och esou weider bäibehalen. Dann, wéi gesot, eise Cahier des charges, deen Der och zur Verfügung gestallt kritt hutt, dee besteet aus fënnef Deeler. Mir beschreiwen eis Procédure, fir datt och jiddweree weess, wat en hei erwaart. An engem zweeten Deel ass en Dokument, dat sech am Fong un den CRTIB-Dokument uleent, wou déi verschidde generell Konditiounen dran drastinn. A wann do mol eng eng Derogatioun ass, da verweise mer op eisen Deel C, dat si speziell vertraglech Bedingungen. Dat ass am Fong och direkt schonn an der Ausschreiwung de Kontrakt, deen d'Entreprise générale mat der mat der Gemeng schléisst. Dat heescht, si weess schonn d'Kritären, déi générique an déi spezifesch, déi hei d'Applikatioun sinn. De Volet D, dat ass dann deen dee grouse Volet mat der Baubeschreibung, wou mer dann detailléiert de Bau beschreiwe vun de Fënsteren iwwert d'Beleeg an iwwert d'Materialitéiten, ouni elo spezifesch Systemer oder Marke virzeginn, fir datt all Entreprise mat hire Stäerkte kann eng Offer areechen op mat deene mat deene Produiten, wou si am beschte schafft. An et ass dann un eis, fir dat ze departagéieren. An dann am Volet E, do pake mer alleguerten déi Donnéeën dran, déi mer hinne wëllen zur Verfügung stellen, fir datt se kënnen de beschtméigleche Projet ausschaffen iwwert verschidde Reglementatiounen vum bezuelbare Wunnraum, déi net ëmmer jiddwerengem bekannt sinn, den den theoreteschen Energiepass, d'Raumbuch, d'Richtqualitéiten, Richtqualitéitekatalog, dat ass en Dokument, wou mir draschreiwen, wéi eng, elo als einfacht Beispill gesot, mir hätte gären Dräifachverglasung an da gëtt eng Spart niewendrun, wou heen da muss seng, säi Produit asetzen, fir datt mer déi herno kënnen nieftenee leeën an ënnertenee vergläichen an déi dann entsprechend besser oder schlechter ausweisen. D'Bestandspläng, d'Ënnersichungen, déi vum Buedem gemaach gi sinn, wou mer scho gesot hunn, de Buedem ass relativ schlecht vun der Stabilitéit hier, do muss en Deel ausgetosch ginn a verdicht ginn. Dat gi mer alles do mat eran. D'Dokument, wat nach aussteet, wat mer ëmmer noreechen, wann et zum positive Vott kënnt an de Projet gëtt dann ageschéckt, da gi mer eis och d'Flächen zertifizéiere loosse vum Ministère du Logement, well nëmme wa mer déi Zertifikatioun vun deenen ënner 140 Meter carré hunn pro Haus, dann ass et och en Haus, wat herno kann am konventionéierte Wunnengsbau proposéiert ginn an och d'Subventiounen vum Ministère kënnen erugezu ginn. Voilà, dat Hat ech schonn nach eng Kéier bëssen, bëssen detailléiert. Do am, am Dokument B stinn och d'Fristen dran, wéini wat muss ofgi ginn an déi allgemeng Bedingungen. Am Dokument C sti wierklech alleguerten déi kontraktuell Saachen dran, wat ee muss maachen, d'Garantien, déi mer gären hätten, wéi eng Versécherungen e muss bréngen, wéi eng Strofen d'Applikatioun sinn, wann, wann iergend e Verzuch sollt antrieden. Wee fir wat verantwortlech ass, wéini Saachen ofgeännert ginn, well mer och net ufänke mat mat en cours de route Saachen änneren, fir Supplément ze generéieren. Do si mer ganz strikt an do alles, wat net am am Schreiwes vun engem Schäfferot validéiert ass, gëtt net zeréckbehalen. An dee Projet ass esou ausgeschafft, dofir plange mer ëmmer e bësse méi am Virfeld, fir datt mer dat herno wierklech kënnen ausschreiwen a lafe loossen. well mer un alles geduecht hunn an den Diskussiounen mat de Servicer am Virfeld, soudatt do keng keng Mëssverständnisser sollten entstoen. A wann eppes ass, da géife mer gäre schrëftlech vun der Entreprise ugeschriwwe ginn. Den Document D, dat ass eben alles, wat mer gären hätte vun den Alentouren bis op d'Bauwerk, bis op wat mer gäre bannendran hätten, wéi eng Optiounen eventuell dobäi sinn, an deem hei Fall wéi virdru schonn ugeschwat, e méi e grousst Haus mat engem weideren Zëmmer, wann dat dann machbar sollt sinn opgrond vun de Kritäre vun dem Stot, verschidden aner Leeschtungen, déi mer eventuell gären hätten. Hei als Beispill, mir hätte gären eng PV-Anlag, mir schaffe mat Reewaasser, déi Saache ginn dann do spezifesch opgefouert. An alleguerten déi kleng Dokumenter, déi mer dann lénks a riets hunn, fir d'Entreprise d'Schaffe méi einfach ze maachen. Jo, den d'Leitbild 2030 installéiert, implementéiert, dat heescht eng Chargy-Born mat virgesinn, PV um Daach, Vëlosparkplazen pro Haus, wat och am Cahier des charges, also dat hei geet ëmmer alles de pair mam Ministère du Logement, deen och vill där Kritären, déi sech iwwerschneide mat deenen, mat deene Reglementatiounen aus de Gemengen, déi mer dann och eent zu eent wëllen erfëllen, sief et iwwer d'Beliichtung, d'Alentouren mat, mat eenheemeschen Aarten, alles Pavé drainant, fir datt mer net ze vill, datt mer net versigelen. Reewaasser notzen, fir, fir wa mer, wa mer wäschen oder am, bausse wäschen oder am Gaart schaffen. Mir kucken och bannen am Haus mat, mat ze spueren, wa mer kënnen, Waasser a Stroum an dofir schonn de Monitoring virze, virgesinn, datt ee kann herno als, als, als Besëtzer vun deem Haus kann een wëssen, wou ass mäin PV-Stroum drun, wou ass meng Wärmepompel drun, wou ass de Rescht vu mengem Haus drun, datt ech do kann e Suivi maachen a mech esou och selwer schonn e Wee op d'Sensibiliséierung mat implementéieren hei direkt bäim Bau. Wéi mer virdru schonn ugeschwat haten, kucken, datt mer d'Économie circulaire esou wäit et geet mat berécksiichtegen, manner verpechen, méi verschrauwen an Dat ass och herno e Krittär an der Evaluatioun vun den Dossieren, déi mer erakréien, déi op Nohaltegkeet nach ënnersicht ginn. Recycléiert Materialien an och den Thema vun de Poubellen, wat ëmmer erëm en Diskussiounspunkt ass, well d'Leit hautzudaags vill méi Poubellen hunn, well se den Tri ebe konsequent maachen an dofir awer och ëmmer muss Plaz virgehale ginn. An dofir si mer frou, datt mer hei déi Solutioun kënnen ubidden, andeems mer e klengen, klengen Débarras poubelle virun der Dier kënnen aménagéieren. Zu den Zuelen. Ech hunn hei d'TTC-Zuelen opgelëscht. Kënne mer eng Kéier doduerch goen. Also d'Konstruktiounskäschten geschat op 2,9 Milliounen Euro. Do kommen dann nach Honorairen an Etüden dobäi vun 360, knapp 360.000 Euro. Dann hunn ech do Subside estimé geschriwwen. Dir wësst, am bezuelbare Wunnraum gëtt et an der Vente conventionnée, déi mer hei hunn, verschidde Subsiden, notamment op den Etüden, op den Terrainsacquisitiounen an op der Viabilisatiounskäschten. Dat beleeft sech op 50 Prozent. Dat kënne mer bei den Terrainen wësse mer et ganz genau, do gëtt et en Akt. Dat heescht, mir kënnen d'Hallschent vun deem, vun deene Käschte mat erunzéien, déi knapp 185.000 Euro. Mir kënnen d'Honorairen ganz genau ofschätzen, well mer. Do och mat, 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 esou wéi mir et och verlaangen vun der Entreprise générale, gi mir eis selwer déi Kritäre vu Präisser, déi, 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 déi fix sinn. Dat heescht, do kënne mer eis zimlech genau drun halen. Bäi der Viabilisatioun, do hu mer e klenge Montant agesat, well eventuell Trottoiren, en Trottoir gemaach gëtt a Leitunge geluecht ginn. Déi kënne mer undeeleg dann och dorop ventiléieren. Dat hu mer also virsiichteg estiméiert, soudatt mer op e gesamte Montant vun 365.000 Euro Subside kommen, déi kéinten ufalen. Da muss ee wëssen, datt bäi deene Projeten bezuelbare Wunnraum d'Gemeng och am conventionnéierten, an der conventionnéierter Vente muss en Apport leeschten, fir de Projet ze realiséieren. Dat ass den Artikel 21 vun de bezuelbare Wunnraum vum 79 Logementsgesetz. Do muss een een Drëttel vum Subsid, deen de Stat bréngt, muss ee mat an de Projet investéieren. Dat ass awer just een Drëttel op Honorairen a Viabilisatioun. Dat heescht, d'Acquisitioun terrain ass dovunner ausgehuel. Dat heescht, mir kucken, wat, wat gëtt de Stat eis bei den Honorairen an Etüden, wat gëtt en eis bei der Viabilisatioun. Dat si knapp 180.000 Euro. Da weess ech, ech muss als Gemeng 60.000 Euro mat an de Projet bréngen, fir datt fir den Acquéreur nach eng Kéier e Stéck méi bëlleg gëtt. Wat awer och, an dat ass och deen eenzegen Apport, deen hei soll gedroe ginn, well de Projet, deen dréit sech doduerch, datt d'Leit de Prix juste bezuelen, dat heescht de Coût de revient vun deem Haus, dee gëtt refacturéiert. D'Gemeng baut natierlech fir 16 Prozent, D'Acquéreure kafen, souwäit se eligibel sinn, fir 3 Prozent. Well et eng Activité commerciale ass, kann d'Gemeng d'TVA recuperéieren. Dat heescht, si bleift net dorobber sëtzen. Si gëtt iwwer d'Déclaration annuelle kann een dat mat verrechne loossen, soudatt wierklech ënnert dem Stréch just deen Apport vun der Gemeng soll op der Gemengesäit hänke bleiwen, fir eben an hirer Gemeng bezuelbare Wunnraum Hëllefen ze erméiglechen, soudatt mer dann, wa mer e bëssen op an ofronnen, hu mer eis e Präis vu 650.000 Euro elo agesat, wat als Prix maximal ze verstoen ass. An ofhängeg vun den Offeren, déi mer elo erakréien, si mer natierlech gewëllt, datt dee Präis weider erofgeet. Do si mer am Moment an enger Situatioun, wou et wierklech, jo, wou et wierklech déi ganz Evolutioun vun de Präisser déi lescht zwee, dräi Joren net extrem kritesch kënne mer déi, gesi mer déi, well e bezuelbare Wunnraum soll nach ëmmer bezuelbar sinn. Dat ass elo nach e vertrietbare Montant. Iergendwann eng Kéier ass dat och eriwwer an dofir, bon, mir sinn och an den Diskussiounen am Pacte Logement mat de Ministèren ständeg involvéiert, fir ze kucken, wéi, wéi mer dat wierklech kënnen abordabel loossen. Mir brauchen eis net unzeléien, déi, déi do 8 Haiser konnte mer viru 4 Joer nach fir 450.000 Euro verkafen an dass reng duerch d'Präisevolutioun vun 30 bis 50 Prozent, déi mer déi lescht zwee, dräi Jore matgemaach hunn, wou mer elo deen do Präis do mussen affichéieren, fir eis net selwer ze beléien. Wann ech dat do fir 400.000 Euro d'Unitéit géif ausschreiwen, da weess ech genau, datt mer keng Offer wäerte erakréien. Dofir gi mer eis dat do als als Präis. Dat ass och deen, deen dann herno iwwert den de Montant, dee mer fir de Vott ageschriwwen hunn, kënnen erreechen. An da gesi mer, wat mer unhand vun den Offeren, déi mer erakréien, wou mer herno ënnert dem Stréch wäerte landen. Voilà, dat ass déi, déi Fiche, déi mer agereecht haten. Ech weess, datt op där, déi Dir kritt hutt, do waren zwee Feeler dran, well d'Zommen duerch den Excel sech net richteg an den Tabelle erëmgespigelt hunn. Also den Total war richteg, mee dozwëschent war, notamment op der Linn Bauwerk, do hunn einfach déi 1,8 Milliounen op där Säit gefeelt an 't ass net mat verrechent ginn. Mee den Total vun 3,3, deen ass, deen ass dee richtegen an dat ass och deen, deen, deen Der ausgedeelt krut. Dat ass och deen, dee mir zum, mam Dossier an de Vott bréngen, duerch datt mer den, den, an där heite Procédure, déi mer fueren, ass den, de Cahier des charges mam Budget, mat de Kritären, gëtt ee Ganzt an dat gëtt dann, wann dat vum Gemengerot ofgestëmmt ass, gëtt dat an den Intérieur geschéckt an dann kann een, Am Fall vun engem positive Vott kann een dat dann ausschreiwen. Nächst Etappen fir, voilà, wou ech grad erkläert hunn, dee ganze Package, dee mer virgeluecht hunn, gëtt gestëmmt. A wann en dann gestëmmt gëtt an an den Intérieur kënnt, an dann parallel dozou fänken ech un, wéi gesot, mat de Surfaces utiles Zertifikatiounen anzehuelen, datt mer konform sinn, wat d'Metercarréen uginn. De Kontakt mam Logementsministère gëtt verdéift, andeems et net just hei mir maachen eppes, mee elo hu mer hei wierklech e konkrete Projet a mir wäre elo un enger Konventioun interesséiert, kënne mer déi zesummen ausschaffen. Do si mir dann och hannendrunner emgaange fir. de beschtméigleche Subsid mat dem Logementsministère ze erzilen. Mir lafe parallel jo och um Portail mat der Ausschreiwung a kucken, datt do déi Offere erakommen, déi dann op verschiddene Krittäre vun Nohaltegkeet iwwer Technicitéit, iwwer Materialitéit an aner Krittären ausgewäert ginn, fir datt mer dann e beschtméiglechen Dossier kënnen zréckbehalen. Dat ass de Volet vun de Prozeduren. Wat mer awer och maachen, ass de Volet vun der Commercialisatioun, sief et iwwer lokal Medien, iwwer e Buet, iwwer den Internet, iwwer Flyeren, Biergerversammlungen, dat wat d'Gemeng gären hätt, setze mer ëm, fir datt mer sou fréi wéi méiglech sou vill wéi méiglech Leit erreechen, déi Loscht hunn, eng Kandidatur ze stellen. Natierlech iwwerpréiwe se, ob se eligibel sinn fir esou eng Aart vu Projeten. An dann, wann déi Konditiounen erfëllt sinn, kënne se sech gären aschreiwen, fir datt mer dann op de Wee vu Compromisen bäi en Acte de vente kommen, dee baséiert op enger Emphytéose. Wéi ech virdru gesot hunn, d'Gemeng bleift weiderhi Proprietär vun deenen Terrainen a just d'Haus ass herno am Besëtz vun de Leit. Wat de Planning ugeet, mir si lo Abrëll, virausgesat datt dat esou funktionéiert, wéi dat hei elo an der Theorie virgesinn ass, da géife mer d'Validatiounen iwwert de, jo, dat ass am Fong eng Linn, déi déi duerch déi nei Transmissioun, wéi se gemaach gëtt, erheblech verkierzt gëtt. Mir musse keng 3 Méint méi waarde bis den Intérieur sech manifestéiert. Dat heescht, mir kënnen do e bëssen Zäit spueren. D'Procédure de soumission, déi dauert an der Regel, ech soe lo, wat dauert se, dräi, zwee bis dräi Méint maximal. Da wësse mer, wou mer dru sinn mat de Leit, mat den Entreprisen, déi wëllen dee Projet fir eis, fir d'Gemeng realiséieren, kënnen eben och elo iwwert de Summer Commercialisatioun ufänken an kucken, ob wou den Interêt ass an d'Leit erreechen, fir matzemaachen, d'Offere bei der an der Rentrée evaluéieren an dann bis dohin datt d'Konventioun mam Logementsministère och och fix hunn, fir datt mer dann nom Wanter, dat heescht Ufank 24, an d'Constructioun kommen a mir rechnen da mat mat engen 20 Méint Bauphas bis, ups. D'Batterie ass midd. En ass awer ugeschloss. Ech weess elo net wou är Batterie ass. Huet iergendeen e Stecker erausgezunn? En ass dran, et ass alles dran. Dat heescht. Ja, voilà, fir datt mer, mir tabléieren eng Remise des clés am, bei der Rentrée 25. Voilà, Kritären, do wollt ech eng Kéier ganz kuerz op déi generell Kritären agoen, déi d'Logementsgesetz vun 79 bréngt, mat sech bréngt. Dat heescht, ech si kee Besëtzer, wann ech mech bei esou engem Projet umellen, oder ech muss mech innerhalb vu 6 Méint no der Acquisitioun regulariséieren. Dat ass, dat, dat kann ee maachen, an dat ass, wéi d'Gemeng dat gesäit. Mee Initialement heescht et ne pas être propriétaire fir fir sech kënnen ze bewerben. Ech muss 99 Joer Emphytéose akzeptéieren, ech muss mech 10 Joer engagéieren. Wann ech hei ufänke mat bauen an do wunnen, dann ass dat fir e Minimum vun 10 Joer. Wann ech jeemools verkafen, dann ass dat zréck un d'Gemeng an u soss keen, well dat Haus bleift fir 99 Joer am Circuit vum abordabele Wunnengsraum. Ech sinn eligibel fir Prime aide au logement, dat heescht mäi Revenu a meng Situation familiale gi gekuckt, fir datt ech an deenen do Kritäre spillen. Ech kann do ganz graff soen, datt e Revenu vun, wann ech elo fir eng eenzel Persoun schwätzen, well wéi si mat der Situation familiale verrechent ginn, dat ass ëmmer schwéier ze soen, mee bis 70, 75.000 Euro Bruttojahresverdéngscht ass sou den ieweschten, den ieweschte Palier, wou ech nach eligibel sinn, fir esou Projete matzemaachen. Dat ass och eng Limite, déi an den Diskussioune vun de Präisdeierechten déi lescht zwou Seancen um Logementsministère ëmmer erëm diskutéiert gi sinn, fir déi an Zukunft an d'Lut ze setzen, well mer ganz oft dann, jo, mir hunn eng ganz, eng ganz Rëtsch vu Leit, déi just do driwwer leien, bis e Revenu vun zwëschent, ech weess net, 70 an 90.000 Euro, wat eng grouss Mëttelschicht hei am Land ass, déi och Besoin hunn fir bezuelbare Wunnraum an déi awer déi deier Projeten op Atoun net kënne kafen, bei deenen heiten net kënne matmaachen an dann einfach esou dozwëschent hänken a mer déi da mat Locatif probéieren opzefänken. Mee et geet jo och drëms fir. Perspektiven Laangzäit ze schafen. Dofir sollen déi Palieren an d'Lut gesat ginn. Ech mengen, den de Gesetzesprojet ass och ass och schonn déposéiert. Ech weess net all Detailer, mee do rechne mer domadder, datt déi datt déi iewescht Limite an d'Lut gesat gëtt. An dann, jo, den Acte notarié, dee mer mat dem Notaire zesumme schreiwen, wann en wann en do Ënnerstëtzung brauch. Dee gesäit natierlech vir, datt keng Spekulatioun bedriwwe gëtt. Dat heescht, den Dag wou ech dat Haus do bei der Gemeng ofkafen, steet schonn a mengem Akt, fir wéi vill Euro ech dee kann zukünfteg verkafen. Dat ass elo net genau de Montant, mee d'Formel wéi et gerechent gëtt ass festgeschriwwen. Iwwert d'Amortissement an iwwert d'Plus-value, Moins-value weess ech genau, wann ech der Gemeng dat do an x Joer zréckverkafen, Sollt ech dat wëllen, da kann ech mat mat deem an deem Präis rechnen, mee dat reflektéiert ëmmer just, also de Präis geet just mam Bauindex an d'Lut a mat der mat der mat der Dégradation annuelle vun, et sinn 1,5 Prozent erof. Wann ech natierlech Amélioratioune maachen, ech baue verschidde Saachen ëm, dann kann ech déi och geltend maachen, mee ech weess genau, ech kréien herno de Wäert vun deem Haus zu deem Moment zréck, ouni elo eng Plus-value ze generéieren, well dat ass net am Sënn vun der vum vum Erfinder. An dann hu mer Kritären, déi d'Gemeng sech och ka ginn, an dat ass vun bis. Ech mengen, hei si mer ganz, ech wëll net soe klassesch, mee mir sinn hei an enger, an enger, an enger Form, wéi déi meescht Gemengen operéieren. Dat heescht, Kritär Nummer eent ass, mir wëlle gären fir hei an der Regioun lokal eppes maachen an kucke fir elo mol déi Leit unzeschwätzen, déi am längsten domiciliéiert sinn an eiser Gemeng, also an der Gemeng Schëtter. Dat ass dee Krittär, deen och mat deene meeschte Punkte behaft ass. Wann ech hei an deem heite Beispill, wann ech op d'mannst, wann ech schonn méi wéi 20 Joer an der Gemeng wunnen, dann hunn ech e Maximum vu Punkten. Dat natierlech vun Ufank Gebuert bis bis de Moment. Mir kucken ëmmer d'Situatioun la plus favorable, wann mer vun engem, vun enger Koppel schwätzen. Dat heescht, wann ee vun den zwee déi Kritären erfëllt, da gëtt, oder deen déi beschte Kritären erfëllt, gëtt, gëtt dann erugezunn. Als zweet wëlle mer gäre Leit mat Kanner ënnerstëtzen. Do gesi mer, een, zwee oder dräi Kanner ginn dann respektiv méi Punkten. An do ass och dann dozou ze soen, datt de Schäfferot gesot huet, sech dofir ausschwätzt, datt Leit, déi zum Beispill, also e Single ouni Kanner, dee Projet hei, fir deen ass dee Projet net geduecht. Mir bauen hei Haiser vun 140 Meter carré, dat ass fir fir klenger Famillen oder ugoend Famillen geduecht an dat sollt och am Fong de Revenuen da vun de Leit entspriechen, well als als Single ouni Kanner kann ee sech och schwéier virstellen oder sollt een am Fong net dann 650.000 Euro fir en Haus ausginn an klenger ufänken, vläicht mat engem Appartement. Op jidde Fall ass dat den Hannergrond, wisou mer bäi engem Kand ufänke mat der Punktezuel. Dann ass et den Alter, wou mer dann liicht privilegiéiere Leit, déi ënner 30 sinn, par rapport zu Leit, déi ënner 40 oder iwwer 40 sinn, fir och do méi jonke Koppele mat Kanner entgéintzekommen. An dann nach e Plus, wann een an der Gemeng schafft, fir och do d'Weeër méi kleng ze halen an deem, wat wat och an der Landesplanung propagéiert gëtt, Rechnung ze droen, fir lokal ze ze schaffen an ze ze wunnen an ze liewen. Voilà, do si se och nach eng Kéier am am Detail méi grouss, hätt ech och elo direkt kënnen affichéieren. Dat war och ausgeliert ginn am Virfeld. Voilà, dat sinn déi Kritären, déi dann on top zu deene generique Kritäre vum Logementsministère nach giffen dobäikommen, wou mir dann unhand vun där Pondératioun déi Hellewull vun Dossieren, déi mer dann eventuell wäerte erakréien, besser kënnen départagéieren, wéi wa mer just einfach mat engem Kritär fueren, wou mer herno dann vill Leit mat enger gläicher Punktezuel hunn, hunn ech léiwer awer méi, méi Échelonen, wou mer, wou mer variéiert Resultater kréien. An da wa mer Wa mer Égalité des points hunn, da fuere mer an der Regel mat mam Revenu, datt dann do déi Leit, déi bei gläicher Punktezuel wierklech dee mannste Verdéngscht hunn, datt déi dann privilegiéiert ginn. Voilà, nach eng Kéier kuerz iwwerschlägeg d'Demande de subventionnement, déi ech schonn mam Sekretariat preparéiert hunn, déi mer dann géife fortschécken, wann de Projet votéiert gëtt, datt mer do an hiren, ech soe lo an hiren Pluriannuel agesat ginn. Dat ass eng reng Formalitéit. Do geet et dann just drëm, hei zu Schëtter gi 4 abordabel Wunnenge gebaut, dann ass dat bei hinne vermierkt. A wann ech dann hannendrun déi ganz Subsidendiskussioun féieren, dann ass dat alles konform. D'Surfacë ginn zertifizéiert a mam Logement gëtt eben eng Konventioun diskutéiert, déi dann herno ënnerschriwwe gëtt an d'Gemeng ass dann fir 40 Joer gebonnen, déi Parzell do am abordabele Wunnengsraum ze loossen, obwuel mer grad gesinn hunn, d'Emphytiose ass op 99 Joer, mee no 40 Joer. leeft d'Konventioun am Fong mam Logementsministère aus an dann ass d'Gemeng erëm Här a Meeschter fir mat deem Terrain, sollt en eng Kéier un d'Gemeng zeréckfalen, ze maachen, wat se wëll. An der Regel gëtt dat natierlech ëmmer am Circuit gelooss, mee do weess een awer scho mol, datt een spéitstens no 40 Joer erëm net méi gebonnen ass un déi Kritären. An natierlech déi Leit, wann et net sollt zu enger Vente kommen no 40 Joer, dann da leeft et einfach virun. Déi Leit kënnen natierlech déi 99 Joer oder deen hir Folgegeneratioune fäerdeg maachen op deem Terrain. Voilà, dat war elo eng Kéier ganz schnell den den Dossier. A fir Froe si mer zu 4 hei, fir kënnen drop ze äntweren. Voilà, merci Här Anen fir déi ausféierlech Explikatiounen. Ech mengen, dat war e bësse méi laang. Dat do ass e Wee, deen ass d'Schëtter Gemeng nach net gaangen, fir esou ze bauen. Ech mengen, mir hu scho Projete gemat, déi hu mer dann un en Träger ofginn, oft war et d'SNHBM. déi awer och am Moment net u sou klenge Projeten oft interesséiert sinn. A ech mengen, mir hunn eis als Gemeng awer gesot, plutôt fir do Hektaren an en PAG ze huelen an do eng ganz Cité ze bauen, wat net bei äis an d'Duerf passt, wat mer, hu mer jo kloer Décisioune geholl am Kader vum PAG, giff mer dann probéieren, esou ugepasste Projeten ze maachen. Ech mengen, hei ass e flotte Projet, den Terrain gehéiert der Gemeng. Wat fir äis och wichteg ass, an ech mengen, dat hu mer och schonn hei ëm den Dësch geschwat, dass d'Gemeng net onendlech Geld kann an de Logement investéieren, soudass mer der Meenung sinn, dass esou e Projet am Fong, wéi elo just gesot ginn ass, dass dee sech muss droen. Mir kréien d'Subventiounen op den Terrain, um Terrain, dee gi mer jo dann, dee behale mer jo och, mä mir ginn den Terrain mat eran, mir maachen den Apport. Mee fir de Rescht muss dat u sech opgoen. Wat een och muss soen, fréier war dat och vill méi einfach, dunn huet d'Gemeng en Dossier eraginn, hu mer vum Logement en OK kritt. Och déi ganz Modalitéite fir déi ganz Subventiounen ze rechnen, dat ass alles vill, vill méi komplizéiert ginn. An duerfir hu mer och gesot, komm mir huelen eis als Gemeng e Beroder derbäi, MC, déi dat scho gemaach hunn, Well eis Servicer, déi kënnen déi Saachen do net méi ofwéckelen. Ech mengen, den Alain huet dat ëmmer nach esou nieft all deem aner gemat, wat nach esou ze maache war. Mee ech mengen, esou Saache wéi dat dote kann een als Gemeng net méi ofwéckelen. Mir sinn der Meenung, dass et e flotte Projet ass. Mir giffen dann hei deen Devis elo, wann Der d'accord sidd, giffe mer den Owend den Devis stëmmen. Mir giffen och déi Kriterien dann ebe fir spéider d'Vergab arrétéieren an da kéinte mer dee Projet do esou op de Wee ginn. An Zukunft wäerte mer jo iwwerall am Kader vum neie Pacte Logement Terraine kréien, also Meterkareeë kréien, wou mer och musse bauen. An et war elo mol fir hei an engem awer iwwerschaubare Projet an enger éischter Phas da mol ze kucken, fir dann dee Wee hei anzeschloen. Mir hunn hei natierlech elo, et ass gesot ginn, hei ass prioritär fir Familljen an net fir Jonggesellen. Mir sinn eis och bewosst, dass et och wichteg ass, dass Jonggesellen awer och Wunnegte kréien an dass mer esou séier wéi méiglech och muss kucke fir deelweis och där Appartementer ze realiséieren. Mee do hu mer jo och an deene PAPen, déi elo am Lafe sinn, och duerno d'Méiglechkeeten dat ze maachen. Voilà, ech mengen, wa lo nach Froe si wat d'Ëmsetzel ugeet, ech mengen, déi richteg Leit sëtze lo nach hei am Sall an et wier elo de Moment fir ze froen. Jo, Serge? Jo, éischt eng Fro do bei de bei den Honoraren. Dat heescht, do sinn all d'Honorairen dra vun all den Bureaux d'études, déi elo op deem dote Projet geschafft hunn? Ganz genau, dat ass Alles integréiert, wat, wat un Etüden ufält op deem Projet hei. Ok. An dann de Prix d'acquisition, ech mengen, ech hunn elo richteg am Kapp hunn, an der Presentatioun waren elo 150.000 Euro do uginn. Da waart eng Sekonn, ech ginn eng Kéier hei dran. Wéi ass dee Präis? Well ech hat gemengt, déi Terrainen, ass dat en historesche Präis, wéi mer déi Terrainen iergendwann eng Kéier verkaf hunn? Jo, jo, viru Joren hu mer deen Terrain, dat ass deen ale Präis. Dat ass een Deel vun, vun, also et waren Graff waren 3 Sträifen an zwou dovunner hunn der Gemeng gehéiert an eng ass nach. Déi an der Mëtt, déi an der Mëtt huet der Gemeng gehéiert. Déi hu mir kaaft. Déi vir, déi uewe laascht Rue des Jardins war Scherer, déi an der Mëtt hu mer kaaft an déi ënnescht huet ëmmer der Gemeng gehéiert, déi ënnescht. Voilà. Et war jo, et ass jo initial, et ass jo zu engem Morcellement komm mat der, mat der Famill, déi jo och dann. Scherer, jo. Voilà, Scherer, genau. Déi 4 Haiser dann op der, 4 Haiser op där Säit a 4 Haiser op der Säit vun der Gemeng. An dat ass eben den Akt, dee mer erunzéien, an mir kënnen retroaktiv Akten, déi op den Terrain affektéiert sinn, dee mat an de Projet geet, kënnen mer geltend maachen, egal wéi vill Joer deen zréckläit. Wann deen a Luff ass oder wann deen an Euro ass, da kënnen mer deen erëm areechen an de Ministère gëtt eis dann déi 50 Prozent dodrobber. Dofir ass dat, dat ass genau déi Valeur, déi am Akt drasteet, gedeelt duerch zwee. An dann den Deel, wann et elo weidergeet, also mir schreiwe jo elo als Gemeng de Marché public, fir déi, fir déi, deen Entrepreneur ze fannen, deen de ganze Package muss ubidden. An dann herno gëtt dann den Akt awer direkt am September, Oktober mat den jeeweilege Proprietäre gemaach. An déi droen och de Risiko vun der Präishausse oder garantéiert d'Gemeng dee Präis vu 650.000 Euro? Also wien, wien dréit am Fong de Risiko, wou Der gesot hutt, datt de Präis awer indexéiert ass a sou weider a sou fort, wien dréit dee Risiko? Dat gëtt en Akt mat enger, ech nennen et eng Preisgleitklausel. Dat heescht, an deem Akt steet am Fong herno eng Forschett dran. Wa mir de Präis vun der Entreprise générale elo proposéiert kréien a mir soen, deen Dossier do, deen ass honnertprozenteg konform an dee gefält eis, mat dir wëlle mer dee Projet bauen, da wësse mer jo, da, da setze mir dee Präis an an da wësse mer, wat all eenzel Haus kascht, beschtefalls manner wéi dat, wat do do stung. An da rechne mer e potenziellen ech soe lo en Index, mir rechnen eng Präisdeirecht, déi kann antreffen an deenen 18 Méint, wou gebaut gëtt, an déi schreiwe mer mat an den Akt. Dat heescht, déi Persoun, déi keeft, déi weess, datt mäi Präis, dee kann zwëschent X an Y variéieren. An de leschte Präis ass e Präis, wou d'Gemeng muss garantéieren. An dat ass dann un eis, fir deen esou ze rechnen, datt mer net herno do driwwer erausschéissen, datt et nach ëmmer weider abordabel bleift an datt d'Leit déi Assurance hunn, datt se, si musse jo bei der Bank dann déi deier Enn vun der Forschett och froe goen. Dat heescht, wann ech elo soen, dat Haus kascht zwëschent 575 oder 650.000 Euro, da muss ech vun der Bank en Accord hunn op 650.000 Euro an ech weess, méi deier kann et net ginn, well de Risiko, de Reschtrisiko muss vun der Gemeng gedroe ginn. An do läit de Match dann bäi eis, fir datt kee Risiko bäi der Gemeng leie bleift. Also esou maache mer dat an deene Projeten, säit mer elo déi mat där Präisdiskussioun ze dinn hunn. Den Akt, deen den Acquéreur mécht, deen ass am Fong mat der Gemeng, an dat ass net nëmme fir de Bail emphytique, mee dat ass och dann fir d'Vente en futur état d'achèvement. Also d'Vente, D'Gemeng ass de Promoteur, jo. D'Gemeng ass Bauhär a verkeeft dat Haus un de Privaten an hie mécht den Akt. Dat ass en Akt fir, fir mat, mat Haus, also mat der Emphytéose am Haus. Dat ass en Acte d'emphytéose, dat ass een Dokument an do sinn déi zwou, zwee Voleten dran ofgedeckt. D'Emphytéose, déi gëtt jo och, déi kascht och eng Redevance annuelle. Mir ginn do ëmmer op de Minimum vum Gesetz, dat si 50 Euro Index 1948, dat si knapp 500 Euro d'Joer, déi mer do usetzen, wa mer do net nach wëllen zousätzlech Leit belaangen an dat einfach beim Minimum beloossen. Mä ok, also mee de ganze Baurisiko, also wann de Promoteur, den, den Entrepreneur géif faillite goen, dat deen Risiko dréit en fin de compte d'Gemeng. Also d'Gemeng ass engagéiert dat Haus ze liwweren an deem Délai, deen am Akt steet. D'Gemeng ass engagéiert d'Haus ze liwweren, jo. Mee dofir froe mer och eng ganz Rëtsch vu Garantien vun de, vun de Bauentreprisen, datt déi Risiken do ofgefiedert sinn. A mir sinn natierlech dofir zoustänneg, fir datt den Dossier funktionéiert. Ech mengen, dat huet och scho fonctionnéiert bei. Dat huet schonn oft fonctionnéiert. Genau, ech mengen, d'Nopeschgemenge maachen dat och. Projet. Jo, mir si lo net hei déi éischt, déi dat. Mir hunn déi éischt Kéier viru siwe Joer dee, esou e Projet wéi dat hei gemaach a mir hu bis elo nach ëmmer gebaut. Et ass nach kee faillite gaang. Et waren nach ëmmer lëtzebuergesch Entreprisen, déi gebaut hunn. Et sinn ëmmer Leit drakomm. Ech hu lo Mir elo een éischten Dossier vun engem, deen huet missten ofsprange wéinst finanzielle Problemer opgrond vun de vun de Finanzsituatiounen. Do muss mer elo nach eng Kéier hannendru goen, fir een neien ze fannen. Mee fir de Rescht proposéiere mer der Gemeng näischt, wat mer net, wou mer net dohanner stinn, wat funktionéiert. Also ech géif mengen, do ass e bëssen haut net mat viru siwe Joer ze vergläichen. Ech mengen, d'Situatioun um Baumarché ass eng ganz vill méi komplizéiert haut. Ech mengen, dat soen esouguer d'Entrepreneuren an der Constructioun selwer, datt se Problemer gesinn, wéi se iwwert d'Ronne kommen déi nächst Joer. Dofir mengen ech, ass et net ganz ze vergläichen. De Risiko ass haut wesentlech méi héich, datt een an d'Laberente kënnt mat esou engem Projet wéi vläicht viru siwe Joer war. An ech mengen, dat anert ass eben och, den Zënsniveau ass och e ganz aneren. An do komme mer da e bësse bei déi Diskussioun. Ech mengen, hei kréie mer elo en iwwerschaubare Montant. Also, Et sinn iwwer 300.000 Euro, déi mer vum Stat subventionéiert kréien, mee de Montant ass awer dann trotzdem méi kleng, wéi wa mer haut en neie Projet géifen opkafen, wou mer dann vill méi en héije Präis géife bezuelen, also méi Subside géife kréien. Ass et da realistesch, datt mer haut Leit, Acquéreure fannen, déi dann trotzdem an där Forschett bleiwe vun den 70.000 Euro Revenu annuel an déi zu den Zënskonditiounen, déi jo dann nach klammen, effektiv dee dote Präis kënne bezuelen? Jo, et ass effektiv méi schwéier, wéi et soss ëmmer war, well d'Banke vill méi streng gi sinn, vill méi vill méi en niddregen Taux d'endettement de Leit accordéieren, fir sech kënnen ze verschëlden an och vill méi Garantië froen. Mee wéi gesot, mir musse mat deem schaffen, wat mer hunn an Dat ass d'Situatioun, déi elo do ass. A mir sinn, mir schaffen op allen, op alle Fronte fir, fir de Leit och entgéintzekommen an ze hëllefen, wou et nëmme geet. Mee wann et herno. bäi verschiddene finanziell net funktionéiert. Et sinn der ëmmer do, wou et geet. An da muss een einfach kucke fir déi Leit ze fannen. Dofir ass et wichteg, datt de Projet public ass, datt d'Leit Bescheed wëssen driwwer, datt e kommerzialiséiert gëtt an datt d'Leit sech mellen. An et ass awer effektiv esou, an do hutt Der Recht, datt méi Leit wäerten duerch de Filet falen, well d'Konditiounen déi sinn, déi se haut sinn. Mee bon, ech hu lo keng honnertprozenteg Äntwert dorobber, mee. Bah, ech mengen, mir haten och. Du kanns eppes dozou soen. Bah, ech wollt vläicht och e Wuert soen. Mir haten, mir hunn déi Saach, déi Problematik do schonn diskutéiert ënnert äis. An ech mengen, mir hunn och gesot, dass et effektiv, wéi s de elo sees, dass et ëmmer méi schwéier gëtt, fir dass d'Leit iwwerhaapt dat finanzéiert kréien. Dat heescht, mir hunn eis och do gesot, mir schreiwen et elo mol aus fir alleguer déi Leit, déi wierklech ënnert déi Kriterie respektéieren. Wa mer elo wierklech gesinn, dass déi Leit sech net kënne leeschten, da muss mer eng Kéier opmaachen, da muss mer soen, da gi mer liicht driwwer. Ech mengen, et ass éinescht gesot ginn, et ass e Projet de loi ënnerwee, fir déi Plafongen ze héijen, wat d'Saach jo géing vereinfachen. A wann net, dann, mengen ech, ass d'Méiglechkeet och, dass een dann seet, komm, da schreiwe mer elo nach eng Kéier aus an dann huele mir eben Leit mat bäi, déi liicht iwwert deene Plafonge bleiwen, wou d'Gemeng sech dann awer muss dann do erëm. Jo, do kann ech vläicht präziséieren, fir d'Verständnis, dass en, dass e fräiwëllege Logement accommoderies-Projet vu Säite vun der Gemeng, dat heescht, dass keen, deen am Kader vun engem PAP elo mat 10 Prozent oder 15 Prozent baut, dat heescht, wa lo e klenge Fallschirm hu mer nach ëmmer, dat heescht, wann et elo iergendwéi net géif goen a mer fannen der just zwee oder dräi, Et kann een nach ëmmer op, wéi den Här Jost grad seet, op de konventionelle Marché goen an eng Aart, net bezuelbare, mee en anere Präis, e Gestehungspräis vun deem Ganzen ebe proposéieren, fir datt en nach ëmmer ënnert dem Marché ass, awer un Leit, déi eben net eligibel sinn. Jo, awer just nach den Här Leuschen an den Nico, da kënnst. Vläicht elo vu menger Säit aus ganz kuerz eng Remarque. Eng Remarque zu deem Punkt, Also Är Fro ass méi wéi pertinent. A mir hunn déi Fro och, well mir, well mir quasi all Dag elo mëttlerweil, also mir hunn effektiv, wéi den Andy seet, mir hu vill Projeten, mir hunn de Moment 12, méi wéi 12 Projeten aktuell lafen. A mir liewe jo a ganz komeschen Zäiten aktuell, zënter, zënter enger Rei vu Méint. Mir hunn déi. Mir sinn an der ganz schwiereger Situatioun, datt net nëmmen d'Bauindustrie Problemer huet, respektiv Contrainten huet, mee och d'Finanzindustrie an de Bankesektor huet och Contrainten. An déi Contraintë maachen et, datt déi Kritäre vun der Eligibilitéit vun deene Leit, déi mer virdrun ugeschwat hunn, vun deenen eppes méi wéi 70.000 Euro Revenu maximal, datt déi natierlech dozou féieren, datt mer, datt mer e Gap hunn tëschent dem, tëschent dem Revenu maximal an deem, an deem Critère vun 30 Prozent, deen ech, deen ech maximal däerf hunn als, als, fir, fir kënnen iwwerhaapt e Prêt accordéiert ze kréien, vu mengem Revenu disponible. An do falen elo mëttlerweil eng ganz Partie vu Leit, notamment déi Mëttelschicht, déi de, den Andy virdrun ugeschwat huet, déi falen do drënner. An dat mécht, dass mer, dass d'Gemeng am Extremfall, am Worst-Case-Szenario hei e Risiko hätt. Mir hunn en de Moment nach net erlieft, awer mir ginn dervun aus, dass dat an deenen nächste Méint wäert wahrscheinlech méi wéi eng Kéier op deem engen oder aneren Dossier wäert antrieden. An dofir hu mer dee Punkt do aktiv am Schäfferot déi leschte Kéier ugeschwat. A mir hunn och dem Schäfferot proposéiert, fir op de Wee vun engem Plang B ze goen. An de Plang B ass am Intérêt vun der Gemeng an am Intérêt vun der Gestion des risques vun der Gemeng, géif doranner bestoen, fir ze soen, okay, Dann soe mer mat am Kader elo vun där Ausschreiwung, déi mer, déi éischt Ausschreiwung, déi mer hei maachen, hu mer eeben elo vläicht een oder zwee Dossieren, déi sinn effektiv valabel, déi kënne mer akzeptéieren, mee mir kann, mir fanne keng weider Dossieren, mee de Projet leeft awer, de Projet ass en cours, also maache mer den, clôturéiere mer den Dossier a mir maachen eng nei Ausschreiwung, an deem Fall do eeben dann net mat deene selwechte Kritäre vun der Eligibilitéit. All déi aner Kritäre kënne mer bäibehalen, déi den Andy virdru gewisen huet, awer eben dee vun der Eligibilitéit, wann de Projet de loi dann nach net duerch ass, deen den Andy virdrun ugeschwat ass, dann gi mer op dee Wee do. Jo, voilà, ech mengen, den Déngen vu menge Froen ass e bëssen dat, fir ob een net hei bei deem Projet, well de Subsid awer trotzdem méi iwwerschaubar ass wéi vläicht bei anere Projeten, net direkt op dee Wee gaang ass. Mee ech mengen, soss muss ee kloer awer an de Kritären och soen, datt een à discrétion dat seet, datt ee Leit refuséiert, wann ee seet, mir, déi erfëllen net déi Punktzuelen, déi mir eis erwaarden, also ech mengen, do schwätze mer ganz kloer, datt mer jo och wëlle Logement abordable fir eis Leit an eiser Wunneng, an eiser Gemeng maachen, wa mer do net erfällen, datt mer dann och gegebenfalls drop verzichten ze verginn. Geet, do ass ëmmer e bëssen den Nodeel, mir bauen Haiser oder den Déngen an da loosse mer, mir soen, mir brauche Logement, Logement, an da loosse mer se eidel stoen, fir ëmmer erëm nei Ausschreiwungen ze fanne maachen. Dat ass och net den Déngen. Ech mengen, et ass eng schwéier Diskussioun, mee ech fäerte e bëssen, datt mer e bëssen an deem Risiko sinn, datt mer herno keng Leit fannen an dofir wär et hei vläicht d'Iddi gewiescht, fir ze soen, kënnt een net direkt déi kleng Tranche uewendriwwer, déi. wéi Der gesot hutt, tëscht 70.000 an 100.000 Euro vläicht Joresakommes hunn, déi dat do éischter géifen upasse vun de Präisser, direkt mat eranhuelen. Mee jo, da misst een natierlech op d'Subside verzichten d'office. Dat ass schwéier. Jo, Nico, du kanns. Kann ech vläicht eng Prezisioun dozou ginn? Also de Prinzip ass elo deen heien, Mir ginn nëmme Leit en Haus, wa se déi Konditiounen erfëlle vum Stat, fir d'Prime de construction an esou weider ze kréien. Mä am Gesetz vun 79, do steet awer eng Dispositioun, déi erlaabt, e bësse méi flexibel ze sinn, well do steet dran, dass nëmme 60 Prozent vun deene Logementer, déi ee vergëtt, mussen un déi Leit gi ginn, déi déi Primme kréien. Dat heescht, do huet ee 40 Prozent, an dat wier an dësem Fall een Haus, wat mer kënnten allouéieren zu anere Konditiounen wéi déi Konditiounen, bei deene mer esou sinn. A fir mech stellt sech elo déi Fro, ob, nodeem ech dat héieren hu vum Fränk do, vum Fränk Leuschen, ob mer net dat direkt solle mat esou virgesinn hei bei där Ausschreiwung, well dann hu mer mindestens 25 een Haus, wa mer déi aner net genuch fannen, wat mer aneschter kënne verginn. Mer mussen et jo net esou verginn, mä mer kënnten et esou verginn. Jo, bah, ech mengen, dat do hu mir diskutéiert a mir sinn awer der Meenung, datt prioritär ass Kriterie fir déi Leit, déi ënnert déi Dénger falen. Ech mengen, mir hunn dat do gemat, ech mengen, du weess ganz genau, wou mer dat do gemat hu mat deene 40 Prozent, wou bemol dann Haiser och net zu deene Konditioune verkaaft gi sinn, wou dann awer bemol Leit, déi net Kanner haten, déi Haiser kritt hunn. Ech mengen, mir wëllen hei eppes maachen fir Leit, déi Kanner hunn, déi ënnert déi Dénger falen a mir sollen dat probéieren. Well fir elo do ze soen, no uewen opzemaachen, da sinn déi natierlech, déi mat Liichtegkeet herno d'Prêtë kréien, da kréien déi aner kee Fouss op de Buedem. An duerfir war eis Iddi emol ze soen, hei komm mir probéieren dat do, a wann dat net geet, et si 4 Haiser, ech mengen, et kommen nach e ganz Koup Projeten no, wou mer gesinn, et geet net, mee besonnesch wou de Ministère jo awer och wëll elo dann nach eng Kéier déi Kriterien do änneren, wat jo och dann net méi éiweg wäert daueren, si mer awer der Meenung, mir sollen dat heiten awer op dëse Wee probéieren. Vläicht sollte mer emol eng Kéier, also ech mengen, mir hunn dat dote mam Schäfferot geschwat. Engersäits geet et natierlech och, engersäits geet et ëm déi Subsiden, déi Subside sinn iwwerschaubar, mee et ass trotzdem Geld. Et ass nach wie vor Geld, dat ass, wat de Stat zur Verfügung stellt. Dat ass déi eng Saach. Déi aner Saach ass, wat ass, wat ass dann, wat verléiere mer? Mir verléiere maximal 3 Méint. Ah, ja, nee. Also, wat verléiere mer? Mir verléiere maximal 3 Méint Zäit. Dat heescht, wa mer, wa mer mierken, wa mer mierken, all déi Demanden, déi mer erakréien, an do setze mer jo och e gewëssenen Délai dran, mir waarde jo och elo keng 12 Méint laang op, op Demanden, déi vu bausse erakommen. Ech mengen, d'Gemeng annoncéiert iwwert déi verschidde Medien, déi virdrun ugeschwat goufen, eventuell nach eng Biergerversammlung, dat muss ee kucken, wien dat mécht, wien dat organiséiert. Ech mengen, dat ass nach ze décidéieren. An dann hu mer e relativ schnell, kréie mer jo e Retour op déi, op déi, op déi Publikatiounen. An da gesi mer, wat, wat derbäi erauskënnt. An ech mengen, da muss eng Décisioun geholl ginn, relativ schnell, wat een da mécht. An am Worst-Case-Szenario géife mer, géife mer eventuell 3 Méint verléieren, an net méi. Dat eenzegt, mengen ech, wat ee vläicht, ech mengen, wat gesot ginn ass, dass bemol der, déi net hei an der Gemeng wunnen, ech mengen, dat war dem Serge seng Suerg, dass mir elo mat deene Kriterien do dann awer bemol Leit hätten, déi net an der Gemeng géinge wunnen, wou een natierlech kinnt soen, a mir maachen eng éischt Ausschreiwung. Bon, ech mengen, mir hu jo och op anere Plaze gehat, dass ee seet, hei mir maachen emol, während esou vill Méint hunn d'Leit aus der Gemeng e Virrecht. Ech mengen, dass een hei och géing soen, hei d'Leit aus der Gemeng hunn e Virrecht, mir schreiwen elo eng Kéier aus an wann net, da schreiwe mer et, maache mer et eng Kéier no uewen op, dass ee vläicht esou eng Décisioun hei nach géing huelen. Well dat war jo dat, wat s du gemengt hues, Serge, mam, fir ze soen, mir verginn et net, wann. Jo, voilà, also ech mengen elo mam Nico senger Déngen, wann s de elo einfach d'office géifs soen, dat ass just ee vun deene 4 Haiser d'office, an deem Dénge kéint vergi ginn. Dat heescht jo net, datt mer et verginn, well esou Critères de priorité an eis Pondératioun, déi jo virgesinn ass, déi och tiptop ass, déi gesäit jo souwisou vir, datt de Revenu ganz héich ponderéiert ass. Also géif een am Prinzip, misst no de Kritären, misst et scho komesch goen, datt et net déi souwisou géif gi mam niddregste Revenu. Mä dat anert, also ech mengen, de Virdeel ass deen, et geet méi séier, well dann hu mer se direkt, wa mer der nëmmen 3 hunn, déi a Fro kommen, a mir hätten ee véierten, dee just driwwer läit, an am Gesetz wäre mer konform mam Gesetz, dann hätte mer se direkt beieneen, mir wären ofgeschloss a mir missten net nach eng Kéier nei ufänken. Dat huet zwar hei net, hei ass et net wéi bei der Locatioun, dass d'Haiser do stinn a mir sichen. Ech mengen, hei leeft. VEFA, alles VEFA. Voilà. Et gëtt gebaut, wann et verkaf ass. Dofir maache mer d'Ausschreiwung mat der Commercialisatioun parallel. A mir hunn ëmmer déi Leit dann schonn, iert de Bagger rullt, well dat soll jo och de Risiko vun der Gemeng ewechhuelen, wann déi Akten ënnerschriwwe sinn. Dofir loosse mer déi zwou Saachen och parallel lafen, fir dass mer, fir dass mer, fir dass mer u sech d'Actes notariés quasi schonn prett um Dësch leien hunn, ier de Bagger rullt. Well ech hu gesinn am Reglement. Do huet jo och den Acquéreur d'Méiglechkeet, nach Modifikatioune vis-à-vis vun de Pläng ze froen während der Constructioun. An déi Modifikatiounen, déi hu jo och wahrscheinlech e finanziellen Impakt. Hie muss déi droen. An déi muss dee jo dann droen. Suppléments ginn direkt zwëscht dem Acquéreur an der Entreprise. Do musse jo dann och Conventioune gemaach ginn. Mir sinn am Kader vun engem Akt, an deem e Präis steet. Dat ass och e bësse schonn, dat muss da geréiert ginn. Also do schwätze mer konkret, do schwätze mer konkret iwwer Materialitéiten, do schwätze mer iwwer Sanitär. An do ass et dann um Acquéreur, deen dat direkt, en direct dann mat der Entreprise générale dann négociéiert oder diskutéiert an och mat him dann och en Avenant ënnerschreift. Do ass d'Gemeng eraus, do ass d'Gemeng eraus. Dat huet näischt mat der Gemeng ze dinn. Gutt. Claude? Jo, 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 dat ass richteg. Ech wollt mol Merci soe fir déi komplett a flott Presentatioun. Ech mengen, mir hunn hei en Dossier, wou mer all Volet ofgedeckt hunn. Ech mengen, mir hunn d'Architektur dran, mir hunn de Finanzement dran, wou mer elo schonn eng interessant Diskussioun haten. Ech hat scho bal gewaart, Dir wäert zu 4 fir näischt komm. Mee elo hu mer jo awer alt e wéineg Froen. Dat ass jo, dat ass jo gutt esou. Ech mengen och, dass mer mat där Approche, wéi mer se elo uginn, fir d'éischt emol auszeschreiwen fir déi Leit, déi d'Kritären dann eben erfëllen, besser sinn, well et kënnt ee sech och elo virstellen, dass mer 4 Kandidaturen oder mindestens 4 hunn an dann hu mer nach déi aner, déi sech och schonn eng Hoffnung gemaat hunn, da kënnt dann erëm e gewësse Frust op. Ech fannen duerfir awer d'Approche vun engem Plan A mat engem Plan B, wann et dann net géing opgoen, wou ech awer positiv bleiwen an net mengen, dass mer an déi Situatioun kommen, fannen ech déi besser Approche. Wat de Projet elo selwer ugeet, ech mengen, ech wunnen an där Strooss an d'Noperen hu mech och scho gefrot, wat kënnt dann dohinner a wéi geet dat dann an esou weider. An ech sinn elo frou, dee Projet esou ze gesinn, och wann dat elo net am Moment nach net deen typesche Stil vun Haus ass, deen een do an där Strooss fënnt, fannen ech awer, dass déi Haiser sech tiptop integréieren. An och do nach eng Kéier Merci fir déi 3D-Presentatioun, déi dann awer nach eng Kéier e bessert Bild hiergëtt. An ech mengen, dat gëtt ganz, ganz flott, ganz schéin Haiser. An do gëtt et, mengen ech, net vill derno ze reklaméieren. Ech hat mer dunn d'Fro gestallt, wéi geet dat mat där Fënster, fir dass gesot ginn, drëtt Zëmmer, dat ass am Fong scho jo dat véiert Zëmmer, et si jo dräi Zëmmeren dran ënnert dem Daach, ass dat véiert Zëmmer, wéi geet dat mat där Fënster? An ech hunn awer elo verstanen, dass mir jo scho virdrun d'Attributioun maachen, dat heescht, mir wëssen, op wat op eis duerkënnt, an da wësse mer, dass mer déi Fënster bauen oder eben och net bauen. Domat ass déi Fro fir mech dann och gekläert. An do hunn ech awer elo nach eng, eng kleng Dierche gesinn, an zwar déi hannert dem Carport bei der, also wou mer jo net opfëllen, wou jo huel bleift ënnert dem Carport do. Do hunn ech mer awer elo d'Fro gestallt, wat ass dat? Da kënnt dat eng Kéier fir d'Architektur nach eng Kéier Fro vläicht. Ass dat elo just fir do drënner Kontrollen ze maachen oder ass dat och Stauraum oder? Ech kommen aus dem Carport, Trap erof an de Gaart. Do ass am Carport eng Trap. Hannen ginn ech erof. Okay, okay. Ech muss net ëmmer duerch d'Haus lafen, fir an de Gaart ze kommen. Dat hat ech net matkritt. Dat war da scho meng Fro. Merci villmools. Ech hätt nach e Punkt, wann Der erlaabt, vun der Diskussioun mat de Finanzen. Bon, well ech, mir si normalerweis net fir d'Saache schéin ze rechnen, dofir hunn ech dat elo net esou affichéiert, mee dat kann een awer mëndlech soen. Also, wa mer hei manner Unitéite giffen an de konventionéierte Wunnengsraum ginn, da verléiere mer natierlech och proportional, de Subsid gëtt da proratiséiert op 3 Véirels, soe mer elo esou. Dat heescht, dat huet erëm en Impakt op déi aner. A wa mir hei véiermol konventionéiert schaffen, da kréie mer d'nächst Joer 100.000 Euro an d'Keess iwwert de Pacte Logement, pro Unitéit 25.000 Euro. Dat heescht, déi 60.000 Misen, déi mer elo do stoen hunn, déi giffen doduerch am Fong gedeckt ginn. Mä dat ass, dat ass am Moment nach net, net, net real, well mer nach net déi 4 Leit fonnt hunn. An dass, do gëtt et wierklech vill Aspekter pour et contre, déi een an dat Dëppe muss schmäissen, fir, fir e Fazit ze zéien. Also eise Match, eise Match besteet doranner, dat ass dat, wou mer mam Schäfferot och geschwat hunn, eis, d'Gemeng hëlt hei déi politesch, déi politesch Initiativ un sech, fir abordabele Wunnraum ze schafen, mee ënnert dem Stréch däerf et budgetär keen Impakt op d'Gemeng hunn. Ech mengen, verschiddener heibanne kennen och d'Philosophie vun eisem Haus. Mir kucken nom Budget vun der Gemeng. Voilà. Voilà. Jo, Nico. Kënnt Der ons nach eng Kéier erklären, mir hunn zwee Tableau vu Käschten, deen een, deen huet en Total vun 3,3 Milliounen, wann ech dat op 4 opdeelen, da kommen ech op e gewëssene Präis, an deen zweeten, do hu mer e Präis pro Wunneenheet vu 625.000. Dat ass wéinst der 3 Prozent TVA. Ass et just, ass den Ënnerscheed just déi 3 Prozent TVA, déi Der recuperéiert? Well am éischte waren déi komplett dran, déi 16 Prozent, am zweeten hutt Der déi 3 Prozent. Dat mécht den Ënnerscheed, jo. Jo. Voilà, si soss nach Froen dozou? Ech mengen, da géife mer den Devis an där Form hei stëmmen, fir dass mer mam Projet virukommen. Ech mengen, hei sinn, ass wéi gesot e klenge Projet. Mir hunn och nach aner, an Zukunft kréie mer och nach aner Gebaier an, also Terrain fir Gebaier ze bauen. Ech mengen, MC ass och motivéiert hei e gudde Projet ofzeliwweren, fir déi nächst dann zesummen unzegoen, soudass ech awer mengen, hei sinn, Et ass en neie Wee an et ass a villen Nopeschgemenge mengen ech ass et scho gaangen an ech menge mir kréien dat do och hin. Ech géif proposéieren, datt mer dann den Devis vun 3,3 Milliounen als éischt géingen ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Progressioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries. Voilà, an da misste mer nach dann och déi Kriterien ofstëmmen, déi mer elo grad gesinn hunn, no deene mer dann déi eraus, Leit eraussichen, also d'Prioritéite festleeë fir déi Leit, déi dann herno solle Propriétaire da vun deenen Haiser ginn. Ech mengen, déi luchen am Dossier. Sinn do vun Iech nach Umierkungen? Mir hunn probéiert, e bëssen deem Rechnung ze droen, wat mer ëmmer hei diskutéiert hunn. Dir hutt och gesinn, mam Alter ënner 20 hat mer am Ufank och nach do stoen, do hate mer d'Diskussioun jo och hei, dass wann een awer zwee oder dräi Kanner huet, een haut net onbedéngt nach ënner 20 fält. Wann Der domat all kënnt liewen, géife mer dat och ofstëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Mat Progressioun, jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Georges M. Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. Voilà, merci. Dann hätte mer dat doten esou ofgestëmmt. Da kënne mer dann mam Projet dann an deem Sënn weiderfueren. Villmools Merci nach eng Kéier fir d'Presentatioun, fir dee ganze Propos. Voilà, da komme mer zum nächste Punkt. Do geet et ëm déi üblech Konventioun mam ieweschten, mam Office social Ieweschte Syrdall. Giff ech dem Serge kuerz d'Wuert gi fir déi virzestellen. Majo, merci fir dat kuerzt Wuert. D'Konventioun regelt, wéi s scho gesot huet, d'Organisatioun an de Fonctionnement vum Office social vum Ieweschte Syrdall mat de Gemengen Contern, Sandweiler a Weiler-la-Tour an a Schëtter. Fir de Fonctionnement vum Office social ze garantéieren, kommen op déi 4 Gemengen dëst Joer insgesamt 275.000 Euro Fräen duer, déi proportional da baséiert op d'Awunnerzuel opgedeelt ginn. Mä fir d'Gemeng Schëtter, fir eis, wieren dat eppes méi wéi 80.000 Euro, dat wieren 80.756,94 Euro. An dann hu mer nach eng Participatioun um Fonds de roulement nach vun 230 Euro. Dës Participatioun, déi ass par rapport zum leschte Joer ganz liicht eropgaangen. Ech mengen, et sinn eppes 3.300 an e puer zerquetschten Euroen. Dës ass haaptsächlech, well dat aalt Postgebai bei der Éiter Gare komplett renovéiert ginn ass. An op dëser Plaz befënnt sech dann elo zënter geraumer Zäit den neie Siège vum Office social. Et sief bemierkt, dass nach nieft der neier Adress vum Siège den Office social och en neie President am Verwaltungsrot krut, an dëst an der Persoun vun der Madame Philo Günther-Marx. Si huet den Edmond, oder si huet d'Successioun vum Edmond Rollinger iwwerholl, deen no laange, laange Joren dann a seng Pensioun, wat den Office social betrëfft, gaangen ass. Gutt, ech hat virdrun nach e bëssen mam Ali iwwer Telefon geschwat, well hatt jo schliisslech eis Représentant zesumme mam Liliane am Office social ass. An hatt huet mer matgedeelt, dass ee vun den Haaptpunkten, dee se ganz oft am Office social diskutéieren, och de Manktem u Logementer ass, dass dat wierklech ee vun den Haaptsuerge vun hinnen ass. Säi positive Message war awer, dass d'Informatiounen, dass, dass, also säi positive Message war, dass trotz der Energiekris am Fong geholl net méi Leit komm sinn, fir gehollef ze kréien. Voilà, dat war et a sech zu deene kuerzen Erklärungen. An ech wollt da froen, fir eventuell Är Zoustëmmung ze kréien betreffend dës Konventioun. Merci. Merci Serge. Sinn do nach Umierkungen oder Froen? Dat schéngt net de Fall ze sinn. Giff mer dat. Wien? Ah, Liliane, pardon. Jo, ech ka mech do dem Aly sengen Aussoen nëmmen och uschléissen. Also et sinn d'Wunnengen ass sinn d'Haaptsuergen awer vun de Leit. Mer wëssen einfach nit, wou mer d'Leit kënnen ënner Daach bréngen. Do sinn der, déi vun engem Dag zum aner mat der ganzer Famill dobausse sëtzen an déi ginn dann relogéiert an Airbnben. Oder zu Heischent an der Fuussekaul, wat ëmmer nëmmen Iwwergangsléisunge sinn. An do wësse mer beim beschte Wëllen net, wéi een dat alles soll meeschteren. An duerfir wëll ech och soen zu deem Punkt vu virdrun mat deenen Haiser do, dass dat awer ganz gutt ass, dass eis Gemeng do déi Wunnengen esou baut an och zu deene Konditiounen, Fir jonke Leit, déi wierklech manner bemëttelt sinn, datt déi awer dann och do ënner Daach kommen, well do ass dann awer eng gutt Hëllef an Aussicht fir awer verschidden, fir 4 Stéit. Jo, dat ass. Voilà, merci Liliane. E grousse Merci och un dech an un d'Ali fir déi Aarbecht, déi Der do awer d'ganz Joer am Office social maacht. Dir hutt jo regelméisseg awer Är Reuniounen. A Merci och fir Iech, dass Dir Iech do engagéiert. Dat ass och net alles selbstverständlech. Voilà, da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Progressioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. An d'Liliane Ries. Jo. Merci. Da kimme mer um den nächste Punkt. Do geet et ëm en Devis fir am Kader vun der Sécurisatioun vun eise Gebaier. An do géif ech dem Serge nach eng Kéier d'Wuert ginn. Majo, merci nach eng Kéier. Bah, den Devis, deen haut zur Ofstëmmung virläit, dee betrëfft verschidden elektresch Installatiounen oder verschidden technesch Installatiounen, besser gesot. Dat geet vun enger ganz banaler mechanescher Schliissanlag iwwer d'Zoutrëttskontroll, der Erneierung vum Videoiwwerwaachungssystem bis op den Eisbär, deen och vun Zäit zu Zäit emol erëm eng Kéier gefiddert muss ginn. E Schoulcampus ass eppes ganz Lieweges an Dir kënnt Äech liit virstellen, dass iwwert d'Joeren vill Schlässer an den Dieren huet missen ausgewiesselt ginn an hei net ëmmer Zäit war fir dat nämmlecht Schlass nozebestellen, vun deem nach Schlësselen existéiert hunn. Doduerch an doduerch ass engem Concierge seng seng Schlësselkludder ëmmer méi déck an ëmmer méi schwéier ginn an heiansdo huet een dann och eng länger Zäitchen nom passende Schlëssel gesicht, wann ee virun enger zouer Dier stoung. En plus gi jo och vun Zäit zu Zäit Schlëssele verluer, wat dann och e sécherheetstechnesche Problem duerstellt. Duerfir ass a sech deen éischte Punkt am Devis, dee sech op 4.000 Euro beleeft, wier fir eng komplett mechanesch Schliissanlag fir de Campus ze kafen. Mä déi nächst 3 Positioune vum Devis, dat sinn e bësse méi hefteg Präisser. Déi sinn a sech a Relatioun mat der Moderniséierung an der Erweiderung vum Contrôle d'accès um Campus. Déi Aarbechte ginn dann iwwregens praktesch zu 100 Prozent vun eisem Personal um Campus gemaach, wat op Propositioun vun dëser Majoritéit jo gutt agestallt ginn ass op deeër Plaz. Historesch bedéngt benotze mir aktuell zwee Systemer um Campus, eng veraltert Technik, wou et keng Ersatzdeeler méi ginn, an eben deen neie System, wou mer elo schonn a verschidden Infrastrukture vun der Gemeng sécuriséieren. Voilà, dann zu deem Ganze gehéiert natierlech och, wéi gesot, deen drëtte Punkt do dervun ass dann och fir fonctionnel Applikatiounen vun deem neie System kënnen ze benotzen, déi et erméiglechen ebe fir am Fong geholl d'Alarmer, d'Eventer an eben och Funkvernetzunge vun den Dieren ze maachen an eben och den Zoutrëtt kann dann esouguer ouni Badge geschéien, ganz einfach mat engem mat engem Smartphone. Bon, zu deem Ganze gehéiert natierlech och d'Konzepter an d'Prozeduren, déi mussen ausgeschafft ginn. An dat ass e grousse Käschtepunkt mat 62.000 Euro. D'Videoiwwerwaachung, wéi ech virdru gesot hunn, déi leeft och zimlech op der Felg am Moment an déi muss erneiert ginn. Bon, an dann eben, wéi ech virdru gesot hunn, och den Eisbär, dee jo dann vun Zäit zu Zäit muss eben nach mat de leschte Gemengegebaier eben gefiddert ginn, fir déi Visualisatioun kënnen ze kompletéieren. Mä ech mengen, wann Der elo kuckt, Dee ganze Chiffer, schwätze mer vun 215.000 Euro, dat sinn natierlech elo Suen, wann Der am Budget gekuckt huet, sinn eng 150.000 Euro fir dëst Joer virgesinn. An dat dote sinn Aarbechten, déi elo ugefaange ginn a wéi elo zum Beispill d'Zoutrëttskontroll ass Fall gesat, den Devis gëtt vun eis alleguerten ënnerstëtzt an dee gëtt validéiert duerch de Gemengerot, da ginn zum Beispill déi Aarbechten oder en Deel vun den Aarbechten um Campus während der grousser Vakanz gemaach. Well wann een och dat Material elo bestellt, Mëttlerweil hunn déi Komponenten esou vill Liwwerzäit, dass se dann eben zur Zäit fir d'grouss Vakanz wieren, wou een da kinnt ersetzen dat Ganzt. An ech mengen, mam Budget muss een da kucken, wéi ech gesot hunn, déi Aarbechten, Et kënnen Aarbechte jo och am Verlaf vum nächste Joer gemaach ginn, mä et sinn bei verschiddene wou wierklech eng Prioritéit besteet, dat ass eben d'Zoutrëttskontroll, well dat sinn zwee Systemer, déi aktuell do sinn an et gi wierklech keng Ersatzdeeler méi. An duerch déi zwee Systemer hues de dann och zwou Datebanke mat den Identifikatiounen dran, déi dann och musse gepflegt ginn, wat dann och fir eis Service Conciergerie eben dann och duebelen Opwand ass, fir dat ze pflegen. Voilà, an dofir wollt ech da froen, ob Der domat d'accord wiert, fir deen Devis matzestëmme vun 215.000 Euro. Merci. Voilà, merci Serge. Du hues et gesot, dat ass en Devis, deen, dat ass schonn en zimleche Chiffer, mee Mir kommen net derlaascht, a wat awer och ganz wichteg ass, dat do ass en vue och vun enger Extensioun vum Campus, do wäert och all déi Systemer, dat wäert herno alles op den Eisbär kommen, da wäerten déi Schlässer wäerten alleguerten herno an deem gesamten Ensemble wäert dat och dann applizéiert ginn. An ech mengen, e rise Virdeel och vun deene Schlëssele, Schlässer hu mer och elo gemierkt, do si Schlësselen, déi net zeréckkommen, mir kënnen déi Badgë propper spären, wann ee verluer geet, wann ee geklaut gëtt. Mir kënnen, déi ginn automatesch, mengen ech, alleguerten, also wéi nenns de et, dass dass net bei all Schlass muss goe fir dann, dass déi déi verschidden Accèsen do drop sinn. Also ech mengen, dat ass scho richteg. An mir, et steet och do derbäi, wann een da liest mat deene Kaarten do, Feuerwehrlaufkarten an esou, wou och d'Situatioun sech e bësse geännert huet par rapport zu soss, wou fréier koumen d'Pompjeeë vun hei, déi d'Gebai kannt hunn. Mat der neier Organisatioun vum CGDIS komme Pompjeeë vun egal wou. An ech mengen, et sinn e ganz Koup ëmmer erëm Iwwerleeungen, déi mussen afléissen. An dohier, mengen ech, ass dat hei awer en Devis, deen do justifizéiert ass. Ech menge mir hate jo schonn des Ëfteren iwwert déi Zoutrëttskontroll geschwat an et ass elo esou, datt eeben deen drëtten oder de véierte Punkt den Devis, dat sinn déi Funktiounserweiterung vun dem Zoutrëttskontrollsystem, dat sinn elo Méiglechkeeten, déi deen, dee System, dee mer elo, deen neie System, loosse mer emol esou soen, déi déi eeben zënter kuerzer Zäit sinn zousätzlech Funktioune mat derbäi komm, déi eben erméiglechen, fir aner aner Sécherheetsinstallatioune mat drop ze connectéieren op dat Ganzt. Duerfir, et ass, et ass am Fong geholl esou en Engrenage, eent hänkt un deem aneren an dat, deen Engrenage, dee muss dann och richtig iwwersat sinn, fir datt e propper funktionéiert. An et ass och esou, ech mengen, mir schwätzen ëmmer vun deene Chifferen, an et gesäit ee jo net konkret eppes. Mee d'lescht Kéier zum Beispill stoung ech doënnen, do hat de Concierge mir huet een ugeruff, hei kanns de dat an dat do ausschalten, huet dee säin Handy aus der Täsch geholl, huet deen dat ausgeschalt. An ech mengen, dat ass, oh mir spueren och Geld op deene Saachen. Et ass och net nëmmen, datt investéiert gëtt, mee dat gesäit een alles net. Gutt, sinn dozou nach Remarken? Serge? Jo, voilà, et ass e considerabele Budget. Ech mengen, Dir hutt jo schonn eng Rei Erklärunge ginn. Ech mengen, et ass e bëssen déi an der Optik, du sees, et ass och nëtzlech fir herno, et soll een déi Saachen och e bësse plangen an. der Optik vun wat mer elo ëmbauen an ëmbauen, datt dat och alles esou net erëm an 5 Joer net méi en Déngen ass, wann dat dann gewährleistet ass, ass dat och ganz a Rei. Ech mengen och Feuerwehrkarten an esou weider esou fort, ech mengen och do kënnt e rise Chantier op eis zou, well wann déi ganz Chantieren do ginn, ech mengen da ginn vill vun deene Kaarte erëm a Fro gestallt, well da mussen d'Weeër ganz aneschters gezeechent ginn, wéi je nodeem wou den Depot gemaach gëtt a sou weider esou fort. Mee bon, et ass e considerabele Budget, mee mir wäerten deen ënnerstëtzen. Ech wollt just eng Fro zu deene Kameraiwwerwaachung, well mer dat net esou ganz bewosst ass. Wou ass dann aktuell Kameraiwwerwaachung aktiv an wat fir eng Zonen? Well ech hat och net d'Gefill um Campus, datt ech ëmmer direkt géif genau erkennen, wat fir eng Kameraen aktiv sinn an och effektiv filmen, well ech mengen och vis-à-vis vun der Privatsphär vun eise Leit wär an de Kanner sollt ee schonn eng Kéier kloer preziséieren, wat fir eng Beräicher videoiwwerwaacht sinn a wat fir eng net. Mä merci fir d'Fro, Serge. Also am Fong geholl déi Videoiwwerwaachung, déi ass haaptsächlech an der Tiefgarage, wou a sech d'Diere gefilmt ginn, wou s de vu baussen am Fong geholl eran an d'Gebai kënns. An dat ass, bon, dat soll een zwar elo hei net op der, an der Ëffentlechkeet soen, mee den Enregistreur, dee gëtt eis keng Méiglechkeet méi, fir datt nach Biller kënnen opgezeechent ginn. De System leeft nach, e juppelt nach esou weider an, wéi gesot, dat. Dat heescht, et ass en Ersatz vun deene Kameraen, déi do sinn? Et si keng zousätzlech Kameraen? Et ass am Fong geholl geduet, fir elo mol déi wichteg Kameraen, déi am Fong geholl jo am Keller sinn, well een do, jo, well een do eben Zougang huet, fir déi elo mol erëm fit ze maachen. An à fur et à mesure natierlech muss ee kucken, Dat hänkt jo alles zesummen. Fir d'Sécherheet um Site muss ee kucken, wat een dann, wéi eng Méiglechkeeten dass se musse gi ginn, fir dass mer de Site, d'Videoiwwerwaachung um Site ausbauen. An dat sinn, ech mengen, dat si relativ reng Dossieren, déi ee vläicht och net onbedéngt hei an der Ëffentlechkeet soll diskutéieren, vläicht éischter am Huis clos oder esou. Jo, bah, ech mengen, d'Zil ass och net, ech mengen ganz kloer, hei de Schoulcampus ze iwwerwaachen. Ech mengen, dat ass ganz kloer, dat hu mer ni gemaach. Duerfir gi mer op de Wee vu Schlässer, Dieren, dass dat alles zou ass. A fir de Rescht, ech mengen, mir sinn hei net an enger Zon, wou Krimineller ronderëmlafen an esou. Et ass eben einfach ënnen an der Garage, wou een erakënnt. An de Rescht, ech mengen, dat muss awer hei kloer gesot ginn. An ech mengen, do gëtt jo ganz Prozedure fir dat do ze geneemegen. Mir kënnen jo net einfach Kameraen ophänken an wou mir grad Loscht hunn. Also dat ass schonn. Gutt, ech mengen, Claude. Effektiv, dat ass e considerabele Budget. Mir investéieren awer an d'Sécherheet. Ech mengen, dass dat wichteg ass an dass déi Suen och gutt ugeluet sinn. Wann ech dann do liesen, dass Prozedure mussen erstallt ginn an och fir d'Pompjeeën, da sinn ech natierlech ëmsou méi frou. Prozedure sinn och wichteg, wa keng do sinn souwisou, mee och Prozedure muss e lafend à jour halen. Och dat wäert ëmmer erëm Geld kaschten. Dat ass leider esou. Muss awer e bësse méi eng penibel Fro nach stellen, an zwar dat ass déi awer trotzdem vun eisen, vun eise Schlässer, fir et mol einfach esou ze soen. Do hate mer en ale System, dat ass an der Rei, wou mer eng Kéier investéiert haten. Dunn hu mer en ausgebaut, hu mer awer gesot, dee System ass net dee beschten, mä et gëtt awer nach vill méi performante System, elo investéiere mer do dran. An ech weess och net, ob ech dat richteg verstanen hunn, vläicht hunn ech och einfach falsch verstanen, ech war och ee Moment aus. An elo geheie mer dann déi zwee Systemer erëm ganz eraus a mer fänken erëm bei Null un? Nee, ass dat net esou? Hunn ech dat falsch verstanen? Dann mécht meng Fro Sënn, mee dann kanns de mer dat nach eng Kéier mat engem Saz erklären, wann ech gelift. Wat d'Zoutrëttskontroll betrëfft, do ass effektiv esou, deen ale System, ech mengen, dat ass Honeywell, iergendeng esou misst et sinn, An deen ass wierklech veraltet an do kriss de keng Ersatzdeeler méi. Dat ass de Problem. Do kriss de nämlech keng Zylindere méi, keng Online-Zylinderen oder Offline-Zylinderen. An doduerch, well mer jo och elo schonn op eise Siten deen, deen aktuellen, den Numm steet iwwerall, mengen ech, op de Kaartelieser, ech wëll en elo net onbedéngt soen, well dat wierklech elo deen, dee System ass, dee mer wäerten dann ausbauen. Voilà, dat, mir bauen aus, mir kompletéieren a setzen dat, deen éischte System, awer et ass net, datt mer elo erëm bei Null ufänken. Dat ass gutt. Okay, merci. Effektiv, dat ass nämlech wat ville Leit geschitt, wa se vläicht iwwerstierzt eppes auswiesselen a wa se da mierken, hei, dee System gëtt dat awer net hier, wat mer elo genau brauchen, eebe verschidde Equipementer matenee vernetzen an dofir, also et ass hei zimlech Et ass laang gekuckt gi fir, fir gi mer elo op deen dote Wee oder siche mer eis eng aner Léisung. Mee Gott sei Dank ass dee System, wou mer elo benotzen, dee gëtt, e gëtt ewell nei Méiglechkeeten an déi wierklech, déi mer och benotzen dee Moment. Merci och. Jo, Jemp, du has och nach eng Fro. Jo, Jean-Paul, du hues am Fong och d'Äntwert och ginn, wat ech wollt froen. Deen Invest hei, deen ass jo dann och fir déi nei Gebailechkeete geduecht, dass du net, dass da Leit elo investéiert gëtt an wann dat Neit opgeriicht gëtt, kënnt nees en neien Déngen derbäi. Also Jean-Paul, Merci fir deng Äntwert. Dann ass dat dat, wat ech wollt froen, domat an der Rei. Merci. Dat Ganzt si Komponenten, déi kënnen op der Dier ofgebaut ginn an op déi nächst Dier montéiert ginn. Dat ass jo de Virdeel vun deem aktuelle System. Ech muss am Fong zum Jemp soen, Merci fir deng Fro op meng Äntwert. Nee, also du hues scho Recht, dat wier och net gutt, wa mer dat esou géinge maachen. Voilà, da géife mer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procreatioun, jo. Vic Mack? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. De Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Voilà, merci. Dann hätte mer dat och. Ki mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm den Impôt foncier. Do hu mer Iech proposéiert, déi ze loosse wéi en ëmmer war. Ech menge mir hunn do, Dir hutt d'Toen gesinn, den A, dat ass Landwirtschaft, Propriété agricole, 295 Prozent, dann de B1, dat sinn d'Constructions commerciales, déi géife mer op 600 loossen, deen hate mer jo virun e puer Joer eng Kéier gehuewen. Den Impôt foncier B2, dat si Constructions à usage mixte, 295, de B3, Constructions à autre usage, 145, de B4, Maisons unifamiliales, géife mer och op 145 loossen, Immeubles non bâtis, 295 Prozent an dann de B6, Terrain à bâtir à des fins d'habitation, géife mer och op 295 proposéieren ze loossen. Do nach Remarken? Jo, Serge. Jo, voilà, ech mengen, dass, wéi s du gesot hues, viru e puer Joeren ass dat eng Kéier deen, de B1 erhéicht ginn a mir waren deemools net dogéint, dofir behale mer déi Positioun bäi. Dir waart net derfir. Mir waren net derfir, pardon. Jo, ech wollt awer do och soen, wat dat ausmécht. Ech mengen, mir hunn am Joer 2022 hu mer 213.000 Euro B1 erageholl. Dat heescht, do hu mer 100.000 Euro méi vun de Betriber erakritt. Ech muss awer och soen, wat déi ganz Problematik ugeet, och mam ICC, ech sinn d'lescht Kéier duerch eis Zone d'activité gefuer, ech hu geduet, hei muss mer d'Stroosseluute elo erneieren, mir mussen de Belag erneieren. Mir behale vun eisen 17 Milliounen ICC nach zwou an eng hallef Millioun. Am Endeffekt gëtt et ëmmer manner interessant fir eng Gemeng iwwerhaapt nach esou Zone d'activitéen ze geréieren, well wa mir elo kucken, wa mir déi Strooss do eng Kéier mussen nei maachen, dann ass eisen Impôt commercial fort vun zeg Joren. Dat heescht, mir hunn déi ganz Nuisancen, mir hunn praktesch, also dass gëtt wierklech ëmmer méi oninteressant fir eng Gemeng fir iwwerhaapt nach eppes ze maachen. Also et ass gutt. Dat ass a kenger Relatioun. Mee ech mengen, do muss een awer och eng Kéier bei de Ministèren intervenéieren, dass déi awer vläicht kucken, dass een dann awer op och Kilometer Zone d'activité an op deenen Infrastrukturen awer och en Deel Impôt commercial kritt, fir dat awer a Stand ze halen. Gutt, mee do si mer elo net. Stëmme mer iwwert den Impôt foncier of. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Nee. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Nee. Nora Forgiarini? Jo. Georges Jemp Kauffmann? Nee. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Nee. Merci. Den nächste Punkt, dat ass dann den Impôt commercial, vun deem ech elo just rieds hat. Dee géife mer dann och loosse bei 225 Prozent, wéi dee war. Do ass keng Wuertmeldung. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Jo. Merci. An da ki mer duerno op e puer Akten, déi mer nach hei ofzeseenen hunn. Du géif ech dem Nora d'Wuert ginn. Jo, also an dësem Punkt geet et ëm den Acte de vente vun engem Terrain zu Schraasseg. De Compromis de cession, deen hate mer d'lescht Joer am Juli ënnerschriwwen. Et handelt sech ëm d'Kadasternummer 281 iwwer 1701. Dat ass eng Place voirie vu 96 Zentiar an der Éiter Strooss zu Schraasseg. D'Madame Schmit verkeeft der Gemeng den Terrain fir 686 Euro an d'Parzell wäert dann an d'Voirie publique iwwergoen. Wann do keng Froe sinn, da géing ech Iech bieden zouzestëmmen. Merci. Dat schéngt net de Fall ze sinn. Da géife mer doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Georges M. Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Jo. Jo, an dësem Punkt geet et ëm eng Emprise, an zwar ëm den Terrain um Neihaischen mat der Kadasternummer 1550 iwwert 44 51. Dat ass och eng Place voirie mat enger Fläch vun 38 Zentiar an der Haaptstrooss. Hei hu mer de Compromis de cession am Januar dëst Joer gestëmmt. D'Famill Smisloni trieden der Gemeng den Terrain deen och d'utilité publique ass, gratis of, fir datt deen dann an d'Voirie publique integréiert ka ginn. Wann do keng Froe sinn, da géing ech Iech och bieden zouzestëmmen. Merci. Och net de Fall ze sinn. Serge Stein. Jo. Nico Welsch. Jo. Ali Altmeisch. Mat Procuratioun, jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Jo. An dem nächste Punkt, do geet et ëm d'Emprisen, dat sinn der ebe puer méi, an zwar ëm d'Parzelle laangscht d'Rue de Luxembourg zu Schraasseg. All dës Parzelle ginn an d'Voirie publique integréiert. Da fänke mer u mat dem Acte de vente, wou den Här an d'Madame Leistico der Gemeng 3 Places voirië verkafen. An zwar handelt et sech ëm d'Kadasternummeren 395 iwwer 1670 vu 36 Centi Ar, den 396 iwwer 1904 vun 20 Centi Ar an den 396 iwwer 1906 vun 22 Centi Ar an de Verkafspräis ass 567 Euro. Am nächsten Akt verkeeft d'Madame an den Här Hemten der Gemeng eng Place voirie vu 36 Centi Ar. Et handelt sech ëm d'Kadasternummer 395 iwwer 1671 an de Präis, deen ass 252 Euro. Weider geet et ëm d'Kadasternummer 395 iwwer 1674 mat 78 Centi Ar. Hei verkeeft d'Madame Kayser an den Här Serres der Gemeng d'Emprise fir 546 Euro. Dann hu mer nach d'Parzell Nummer 395 iwwer 1675 mat 34 Centi Ar vun de Consorten Klein Ley, déi der Gemeng fir 238 Euro verkaf gëtt. D'Kadasternummer 396 iwwer 1900 vun 21 Centi Ar, déi de Consorten Beckius-Winkel gehéiert, déi gëtt der Gemeng dann fir 157,5 Euro ofgetrueden. An zu gudder Lescht d'Parzell vun der Madame Delaria mat enger Contenance vu 17 Centi a, déi fir 127,5 Euro der Gemeng ofgetruede gëtt. Wann do keng Froe méi sinn, da géing ech Iech bieden. Also ech hu keng Froen zu deenen Akten. Ech wollt just eng froen, do si jo awer nach aner Emprisen an der Rue de Luxembourg am Kader vun dem Réaménagement vun de Schlass gewan. Déi kommen och nach eng Kéier an den, op den Ordre du jour, oder? Uewen an der Kéier? Ja. Jo, déi, do hu mer Ënnerschrëften, déi kommen op den Ordre du jour, wann ausgemooss ass. Mir kënne jo elo, dat gëtt herno definitiv ausgemooss, wann d'Trëttoir gebaut ass, an da ginn déi Emprisë gemat. Do hu mer awer Accorde vun de Leit, fir am Fong do op hir Terrain ze bauen. An dat ass jo uewen, sinn déi puer Haiser do. Wéi? Et sinn der nach zwee, déi feelen och hei, wou mer nach eng Kéier mussen hannert d'Leit goen. Et ass nach een Echange, dee mer musse maachen. Do kri mir, hu mir eng gréisser Parzell, déi mer musse kréien, wou fir, do musse mer awer nach eng Mauer, eng al Mauer ofrappen an an dann ass nach ee Proprietär. Bah, ech mengen, hei sinn natierlech lauter, dat ass Vergangenheitsbewältigung, dat hei, dat hätt alles scho misse gemat ginn deemools, wéi den Trottoir gebaut ginn ass virun 30 Joer. Déi Zäit, éischtens hat keen Notaire, hat keen, hat keen Notaire Interessi firwat déi Akten do ze maachen, well et, well se näischt drop verdéngt hunn. De Kadaster, dee koum dann ëmmer ausmoossen, d'Akte sinn net gemat ginn, sot de Kadaster, hei, et geet elo duer mat Iech, mir kommen, mir setzen d'Pläng net méi konform. An, mee ech mengen, et ass an immens ville Gemengen, wou dat an der Zäit net gemat ginn ass, wou et och jidderengem egal ass. Mee haut mierke mer ëmmer erëm, datt mer Problemer kréien, well mer esou kleng Ecken net hunn. An Dofir, den Alain, si probéieren dat elo awer lues a lues alles opzeschaffen. An hei ass eng éischt Strooss, wou dat leeft. Gutt, da giff ech Iech nach eng Kéier bieden, doriwwer ofzestëmmen. Serge Thein. Jo. Nico Welsch. Jo. Gilles Altmann. Jo. Ali Altmeisch. Mat Procuratioun, jo. Vic Back. Jo. Serge Eicher. Jo. Nora Forgiarini. Jo. Ech och. Jemp Kauffmann. Jo. Claude Marson. Jo. A Liliane Ries. Ech géif zwar dann awer och de Leit awer Merci soen, och déi eis dat do awer elo oftrieden zu deem Präis. Dat ass awer och fein. An ech mengen, de Präis geet, ech hutt Der jo och gesi, just duer, fir eng Kéier gutt iessen ze goen. Dann ass dat et awer. Voilà, da kéime mer op den nächste Punkt. Do geet et ëm d'Ressources humaines. Do ass et u sech esou, Do hate mer 2021 e Fonctionnairesposte geschafen, e Sous-groupe scientifique war dat, also en Technikerposten am A1. Mir hunn och een Fonctionn, een do drop genannt, e Beamten, net e Beamten, e Mann drop genannt, deen an d'Obligatioun eben hat, sech ze fonctionnariséiere bannent zwee Joer. Deen huet awer deen Admissibilitéitsexamen bis elo net gepackt. An de Schäfferot, dee géif awer elo proposéieren, dann, vue que dass dee Mann elo nach net op deem Fonctionnairesposte ka genannt ginn, da elo en Employé privé-Posten, also e Poste salarié à tâche intellectuelle ze schafen, wou dee Mann, wou mer dee Mann dann och géingen drop nennen, bis en dann säin Examen dann eng Kéier gepackt huet. Dat heescht, mir giffen dee Posten do elo schafen, mir giffen deen, dee Mann dann drop nennen, awer och an der Zwëschenzäit géife mer awer och den, dee Fonctionnairesposte géife mer net besetzen. Ech mengen, dat ass ganz kloer, dee bleift op fir dee Mann an net, dass mer elo e Fonctionnaire do astelle ginn. Dat ass elo net de But vun där Saach hei. Et ass just, dass den, eisen, eisen Mataarbechter do, deen ass wierklech gutt, mécht och eng ganz gutt Aarbecht, dass leider déi Tester do, déi, déi do gemat gi fir d'Admissibilitéit, déi huet e bis elo nach net hikritt. Giff, jo. Ech wollt just nofroen, Jean-Paul, du hues gesot, bis dass en den Exame gepackt huet. Ech mengen, et ass jo och eng Déng an eng Limite, wéi dacks een an en Exame ka goen. D'Admissibilitéit kanns de probéieren, esou oft wéi s de wëlls. Ah sou, gutt. Bon, da gëtt gewaart, bis en eng Kéier. Jo, bah nee, mee mir kënnt elo nach e Punkt, an do kënnt nach e bësse Motivatioun dann awer, déi en dann awer elo kritt, fir dann awer sech drun ze ginn. Giffen dann emol de Poste stëmmen, wann Der domat d'accord sidd. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries. Voilà, an da misste mer och dann d'Remuneratioun vun där Persoun festleeën, déi mer da elo op dee Posten nennen. Ech mengen, deen, déi Persoun, déi géif elo dann als Gehalt kréien 360 Punkten, dat ass den éischten Echelon an där Carrière. An dat wier dann elo mol säi Gehalt, wou en elo ufänkt. Wann en elo wierklech Fonctionnaire gëtt, dann huet en awer direkt, an e kritt seng Carrière total ugerechent, dann huet en awer dann d'Chance, direkt mol iwwer 40 Punkten, 40 Punkten oder wéi vill méi ze kréien, iwwer 40 Punkte méi ze kréien. Ech mengen, dat ass awer trotzdem dann nach en Ureiz, fir sech drun ze gi fir dann awer deen Examen elo ze maachen an ze packen. Wann Der domadder d'accord sidd, géife mer och doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. A Liliane Ries? Voilà, da kimme mer zu deem leschten, nee, net zu deem leschten, zu deem siwente Punkt. Do géif ech dem Nora nach eng Kéier d'Wuert ginn. Lieblingspunkt, d'Verkéiersreglement, an dës Kéier ouni agebaute Fal fir mech. An zwar geet et ëm d'CA 185, Rue du Château zu Minsbech. Do ass den Trottoir vis-à-vis vun de Gebaier 41 bis 45 komplett gespaart, well um Terrain hannendrun Buerunge fir d'Äerdwäermt gemaach ginn. Dëst am Zäitraum vum 20. bis den 28. Abrëll. Voilà, wa keng Froe sinn, da géing ech Iech bieden Schéngt net zouzestëmmen. de Fall Merci. ze sinn. Géinge mer och doriwwer ofstëmmen. Serge Thein? Jo. Nico Welsch? Jo. Gilles Altmann? Jo. Ali Altmeisch? Mat Procuratioun, jo. Vic Back? Jo. Serge Eicher? Jo. Nora Forgiarini? Jo. Ech och. Jemp Kauffmann? Jo. Claude Marson? Jo. An d'Liliane Ries? Jo. Just eng kleng Saach, dat ech vergiess hat am Ufank ze soen, D'Assemblée générale vum CIGR, déi ass den drëtte Mee um 5 Auer zu Sandweiler. Wann een interesséiert ass, dat ass jo fir de Public, sidd Der gären invitéiert do deelzehuelen. Merci. Voilà, da merci Nora. Da kéime mer nun d'Fro vun de Conseilleren. Serge, jo. Jo, ech wollt eng Kéier froen, am Héichbau, am Logement, do hate mer genau virun engem Joer Pläng gestëmmt an der Rue du Village vun deenen Haiser. Voilà, säitdeem ass net dat aalt Haus ofgerappt an da soll en ugefaangen. Dofir wollt ech eng Kéier froen, wou mer do am Timing dru sinn. Jo, wat d'Rue du Village ugeet, ech mengen do dat éischt wat elo mol war, mir hunn do mol Buedem fonnt, dee verseucht war, wou Masutt do dra war an deem Schapp. Ech mengen, do war fréier, hunn do, waren do Leit, déi haten Fernlasterbetrib an do hu mer emol missen e ganz Koup Buedem, dee muss propper entsuergt ginn. Dann ass och nach e Problem, wou virdru jiddereen dat méi easy gesinn huet, fir do op där enger Säit do bäizebauen. Do sti mer nieft dem Giewel vun engem Haus, wat net méi esou top an der Rei ass. Do ass den Trëttoir jo och gespuert. Gespoart, net gespuert, an dass mer do amgaang sinn ze kucken, wéi mer elo do. dat hikréie fir do propper dat auszebaggeren, ouni dass do iergend e Schued un dee Giewel kënnt, well mam Noper do ass, meng ech, keen Arrangement ze fannen. An, mee mir si mat deem Projet amgaangen, mir kucken och fir eng Léisung do ze fannen. Also dat misst och machbar sinn. Noutfalls muss mer d'Gebai e bëssen eriwwerréckelen, dat, also mir hu jo do nach Sputt fir dann no riets ze réckelen. Mir sinn, also et ass jo esou, dass do hannendrun op deem Plateau do, dat ass jo nach am PAG, do war jo Schéma directeur, do si mer och amgaangen, fir do och e klenge Projet ze maache mat de, mat de Proprietären, déi ronderëm sinn, e Wunnengsbauprojet. Do muss mer och eng Kéier an de Gemengerot kommen. Do misst de PAP, de PAG geännert ginn, e Stéck vun deem doten Stéck ewechgeholl ginn, wat mer net bei där Résidence brauchen. An dann hätte mer, do hu mer déi laang Sträif kaaft, déi geet scho bis uewen an déi Strooss. Dass een dann dee Projet och entwéckelt, do hutt Der gesinn, deen Terrain ass total zerwullt. Do war elo vum Musée Dénger gemat ginn, déi hu gesicht do an anscheinend hu se och do Saache fonnt. Dat heescht, dat läit elo bei der CNRA, déi sollen dat elo mol auswäerten. An dat ass alles e bëssen, wéi mer éinescht gesot hunn, dat kann een net vun haut op muar de Bagger komme loossen. Mee dat leeft nach. Wéi gesot, d'Pläng sinn do, déi si fäerdeg a mir wäerten dann och kucke fir dat eng Kéier esou séier wéi méiglech, bah mir soen ech ëmmer, de Gemengerot muss dann och kucke fir dat esou séier wéi méiglech ëmzesetzen, wa mer do Kloerheet. Et ass kee méi eng Fro. Question du public, de Roby konnt haut net kommen, dann hu mer där och keng. E war net hei. Gutt, da géif ech Iech villmools Merci soen. Schéinen Owend nach. Da bis.